Hey yo, what's up guys? Welcome back ပါ sorry ခဏဟိုကပဲဖွင့်လိုက်ပါမယ်ဒီစကော desktop audio ပဲဖွင့်လိုက်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် background share ကိုဟိုကပြောင်းပေးတယ်လေးစော့လိုက်ရင် They going for the King Galio again? That would be Galio mid. Raz, do you like this first three from T1 better or worse than the last game? I like this a little bit more. I like it more as well. Yeah, I like it a little bit more. I do like that. I think that in the hands of Keria, generally. เอาprivate อันก็เอ้ยโอ้ยก็ ပဲရောက်နေပြီလားခဏလေးပြေးဝင် มีหลายคนนะคะถามอยู่ว่าทำไม I wonder if I'd actually be very surprised if they go for something like the Nin Elite, but let's see what direction that BOG now go because they're going to need a little bit more damage to come through from the ဘူး jungle. တော့ They နေ do တော့ of ခ course ဏလေး have နေတော့ခဏ comment ဖတ်ဖို့ပြန်လုပ်လိုက်အောင်မယ် threats with the Sejuani နော်ဆောက်လို့ရုပ် why ပြန် why ပြန်စတရီမနဲ့ why ပြန်တိုင်း sorry ကောင်းပြန်ဖတ်ပြန် See if T1 decide to ban that away. Alongside that, you have the Graves. အဲ့ဝက်တို့ကြီးက caster လက်ကြားလာငါ desktop audio ဖွင့်လာပြီ I mean, Poppy into Silas and Callista, both pretty good things to shut down here. Couple of options to hide. Yeah, I think the beautiful thing Don't about the Poppy is they flex it as well, but Shun. ညမင်းကဒီစကားနဲ့ပါပြောလေမှာမင်းလည်းကြားနေ It's တာ going to be locked in for Xin Zhao. လက်ကိုပြောတာ I think getting plus Xin is a great combo. ချက်တဲ့လူတောင်းဆိုတယ် Carry threat for Xin Zhao. ဇင်းရှောင်းကြီးဝါ Each tool to follow up on any Ashe. ဇင်းရှောင်းရဲ့ဟိုင်းကြီးအုံးကြီးလား Oh my god For those team fights as well, they have a lot Really? Here that they Oh really yeah. T1. တကယ်တော့တာ အော်အုံးကြီးတကယ်ပြစ်သွားရင် The Ornn อ่ะဝမ်းအစပဲကွာ ဟဲ့ဟိုင်း ပြန်စား Responding with some team. Nestra It's also very long range. ဟုတ်တယ် I have surfing Turn global wait here Galio mate into surfing semi-global himself, hello trying to combat some of the global power of hello ပြင်ပါလား hello range stuff. There's always the threat. ဒါပေမဲ့တခုရှိတယ်ဆိုင်းလက်ပါတယ်သူစားပြီးပြလို့မရှိဘူးလား But you have Rakan left on Rakanကောင်းနေ Rakan line. That support pick wasn't locked in. ဟိုအဲ့ဒါပြောပါသေးတယ်ဆိုင်းလက်ပါတဲ့ဟာ This is his best champion. ဟုတ်တယ်မဟုတ်ပြီးတော့အခုနောက်တစ်ခု he's battling တော့ against ဟိုရှိကဘယ်ပွဲမှာလဲမသိဖြစ်သွားတယ်ဆိုင်းလက်နဲ့ကလီကိုနဲ့ဟိုကဒီပြနှစ်ခုကြိုင်ကြတယ်ကွာပြီး his team is incredibly exciting. Routed out as well. What do ဟုတ် we တယ် think? ဟုတ်တယ်နော်အဲ့အကွက်ကိုပြန်သုံးတော့မှာ Delivery for the Galio as well. And I just think it's ဆိုတော့ hilarious. ဟုတ်တယ်ဟိုလုံးတယ်လေ These ဒီ players ဒရမ်က it's a lot of champions, right? ဘယ်လိုလဲကြောပါဆိုလို့ရှိ And ရင် it's fantastic to see. Game 1. ဝမ်းဝမ်းကွာခုလုံးစT1 ကဝမ်းဝမ်းဖြစ်မယ်ကွာ T1 နဲ့ဝမ်းနဲ့ဝမ်းဖြစ်မယ် Level 1. တတိယကတပွဲမှာနိုင်မဲ့တင်းက Their draft is very different. Their bot side T1 ထပ်နိုင်လို့ is များ more confident. ဒီလိုလို့ရှိရင် AP damage threat. And it's going to have aဒီ lot လို of ရပြန် to နိုင် do with the Silas to ဒီ see ပြန်နိုင်တယ်ကအမှတက်ပြီးတော့ cross ထက်ဆန်း along အဆန်းတော့ with ထပ်နိုင် Rob, ရမှာ It's going to be an interesting matchup for sure. That it is, and it's going to be the 50th World's Final ဒါ game. လက်ရှိ estimate ပေါ့ကွာတည်ရမှာ In the O2 arena, we've been Yes. blessed to be able to diversify between these two teams. ပြော A lot of people in the audience, even if they're not T1 fans, are hoping that T1 can fight back. အစင်လိုက်ရပြန်တက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Bilibili T1 Bilibili T1 Came out ဒါကတော့ clobbered. အဲ့လက်ရှိ expectation ဟိုအထိ estimation ပေါ့ This year for them. အဲ့လိုပုံစံသွားဖို့တော့မရဘူး Strong. ဟိုခုနကငါပြောတာသလိုပဲ To the lineup. ဒီ First in spring, ဒီ second တော့လေသုံးပွဲဟိုတပွဲပဲပြတ်နိုင်တယ်သုံးပွဲလုံးမှပဲ ရသွားလား Oh my god first in summer in the LPL, and here in finals. တင်မလား T1 ကလေ3ကစတိုက်အပေါက်ပြီးတော့တပွဲလောက်ပဲနိုင်တယ်ဒီမှာလည်းမပေါ့ ဟို32อ่ะကွာငါပြောပြမယ်32อ่ะသွားကိုသွားမှာကွာဒီနှစ်သိန်းကမေကြောက်စရာကြီးနှစ်သိန်းလုံးอ่ะ Went all the way back. BLG နှစ်သိန်းကကြောက်စရာ team. They were looking for this Even though quality incredible wow, five wow. superstars, but the addition of Bin, ထိုင်းဝမ်နေတဲ့ဟောလိုင်းကြနေတယ်ငါဒီမှာပြတ်တော့နဲ့စတွင်းနေတယ်ဟော into ရမဟုတ် exactly what they've done. အဲ့ဒီလိုရှိရဝမ်းဟိုလိုရှိရ With the addition of Night Vision. အဲ့လိုရှိသေးတယ် Have onto the big ဟုတ်တယ်ရောင်ကြီးကဲ ချိန် ချိန် တော့ တော့ ကောင်းလိုက်တာဟဲ့ကယ်ရီပြေတော့မယ် ဘယ်တော့ရခိုင်ရော ဖြီးရွာရောင်ကြီး Oh my god ဒီမှာယူစီပြေတော့မယ်ဈေးချောင်းတန်းတူတန်းတူအိုးမရဘူးဘူးမယူစီကိုဖျက်ချက်ပဲရောင်ကြီး What the fuck BLG. ဟဲ့ရောင်ကြီးနှစ်ပွဲနှစ်ခေါက် Oh my god ငါတွေးတော့ Oh my god In the exact same ဟဲ့ဘိုးဘက်ကယ်ရီဖျက်ချက်ပဲရောင်ကြီးဘူးမယူစီဒီညကားတိုက်ပြီးရောင်ကြီး motivation မရှိဘူးဟိုမရှိဘူးရောင်ကြီးဗါလေ new ချင်းမရှိဘူး and T1 they were ညူးချင်းမရှိလို့ new ချင်းမရှိလို့ဘူးမယူစီကားတိုက်နေပြီလုံးကြအောင် Oh my into god BLG
G's bot side jungle, but the collapse from On and Elk, the chase down of the Ash means that BLG draw first. Oh wait အဲ့ဒါ7နဲ့ပြန်ရေးလိုက်မယ်အဲ့တီးဟိုတစ်ခေါက်ဖြစ်တယ်လို့ဖြစ်တာနေမှာ Summoner spells. I mean, a lot of summoner ငါ spells. ဒီဘက် quality တအားမြင်ရတာဗောတဲ့မှာမင်းတို့ဘက်မှာဟိုဖြစ်တယ်ထစ်ချင်လို့ဖြစ်7နဲ့ပြန်ဆင်းလိုက် It is still going to be the lane swap. ကူမနဲ့နှစ်ထင်ထိပါသေးလား First blood here. T1 will go top. ဟုတ်တယ်ဟုတ်ပြီးတော့ကွာတိလားဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ကူမာဝီချီကပြောလို့ရှိရင်သူတို့တင်းရဲ့တကယ်အထီးကကိုးကဲပြီပေါ့ ဘာတုံးလဲဟိုဟာအဲဝဲဖိုင်ဝေါ်လီ As Ace can get the timing there. He's trying to get in range for experience on those minions. ကိုးကဲပြီ Takes a lot of damage. ကိုးကဲပြီဖြစ်နေတဲ့အလျောက် He's going mid to soak experience and do ဟိုမင်းဖိတ်က Oh my god မင်းမလည်းညားလိုက်တာလို့ About 50% HP. အေးဒါမှပြောဆိုင်လက်ကပြော့တယ်လို့တိလား Passing towards his bot side. Typically, you'd see this. ဟိုကောင်ရင်မထဲမှာလှန်3ချောင်းလဲ Both junglers have had access to their side. and actually ရင်ထဲမှာပါရှိတယ်လှန်နေရှိတယ် Please, I think, for the extra pressure on him to teleport it in, but it doesn't look အ like တေ it. ကန်နီခရီ3កောင်တေကန်နီတေကန်နီခရီပေါ့အဲ့ခရီမှာသူ့ရဲ့ study ရှိရဲ့ It's about 1 million away from the ဒီမှာ ice should be enough to take him ဟို over. မြားကြီးပါသွားတယ်နောက်မှထိတဲ့ champion ရောက်အဲ့မြားသွားဆိုင် ဟိုမှာဇူ Players underneath the tower. Able to နောက် flash ဆုံး ဟိုကောင်းသွားပြီကောင်းပေါ့ပါဒီ dragon အော်မြောက်ဦး dragon ပေးသွားတယ်1v1 trade ဝိုင်းတော့ဘာမှမလုပ်ပါဘူး Trades, but I think BLG is happy with this. Look at all the farm that's being lost. Zayas Nah, needs nah, to quality take thing, nah. quickly Oh, to sorry. soak up as much XP as he can. The good news is the threat of a redive isn't possible for BLG. Meanwhile, on the opposite Why side, yes. Bin had a smart work Frank Saiga, earlier Nene over Ali. that wall to see when owner would come to pressure him off ပရိ that သတ်ပြန် wave. ချင်းရမယ် Bin stuck around to soak up the Oh my 2.5 Ah, bon, tam na this ko level na. now on the rumble. Era before getting era. chased out. ဝါမဝါပါ Here as well. On just trying to shepherd Oh, him ah, towards ah, the Dina, point. Dina. Obviously, Knight using the TP here. အေးဟိုကတီးနေကြတော့ ဟိုကတီဗီကြလာ The နော် knock up, Knight flashes across the wall. Oh my god ရောင်းနေအောင်နေတားကြပါဦးအဲ့နောက်ကောင် ဟိုမှာတီးပြန်ပြီဟိုမှာတီးပြန်ပြီ ဘူမာယာအေးလိုက်ပြလိုက်ပြ ဘာလုပ်တာလဲဘာ အော်ယောအဲ့လောက်ကြီးအဲ့လောက်ကြီး Oh my god တော့ကုန်ရောင်း အော် Not one to take. အိုးရော what the fuck ကောင်းကြရရောင်းကြီး nice one T1 ဟိုရိုးရဇူဇူကဟိုပါလေဆိုလိုလိန်ဘဲတော့လိန်တာ To punish the flash. သူအဲ့လိန်ကများတော့အပြည့်အမာကောင်ကန်ရတာများတယ်အမာကောင်ဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးရှိဗရေကနေဗရေဖွင့်မဲ့ကောင်ကန်ရတာ T1 to find the turnaround. front line Look front at line this. အဲ့ကောင် Initially, carry up heals Bin even Oh, further Dima. back. That handshake will be ဘယ်ဘလို့စားပြတာလဲဆိုကလီကြောင်အိမ်နဲ့ကွာတောင်း ဒီ တ မှာ ယ် စီ ကွာ စီမန်တမက်တီးတယ် into နော် the ဟုတ်တယ် almost combo there. Guma onto te Dima. yola nga But ti then jen. they stop because, like you said, Ragan they ka. put the bailout on him, and then Oh, Owner ai mà goes hoa up withပြန် a ပေးလိုက်ရတာ massive auto from Nocturne, gets the kill. ကိုနာဝင်ဖြတ်တယ်အဲ့မှာဖေးကတက်လာပြီးတော့အမှလောကပြန်ပြီးတော့ဝိုင်းဖြစ်သွားတာဟုတ်တယ်ကွာ 1-1ပါပဲ1-1 trade ပဲ1-2 trade လား1-2 Beautifully played by him. ဟိုကသူကတွဲပြတော့ 1 trade ဖြစ်သွား The kill lead here in game 2. This is what we wanted to see. အဲ့မှာတကောင်ပြန်ပြေးသွားပြီ Gumiyushi not able to secure those early kills, but Faker and Owner in a prime position to carry. ဒါမဲ့ Why we talk ဒါရဒီပွဲကလေးသလား carry ကအဲ့စပိုးကကိုနဲ့ကဒီကောင်းနဲ့ထုတ်ပေးထားသလိုပဲသလားအဲ့ဟွာ doing so much work when you have အပေါ်မှာကြည့်လိုက်ဘီလီဟိုကဘင်းကတိုင်ပတ်တယ် level 2ရှိဟိုကအောင်းရတယ် ဟုတ် ဟုတ် တယ် တယ် able to dive you as the gameဟုတ်တယ် goes on. Carrier ဟောအမကေးလိုက်ရတာလေ absolutely sublime on ဒီ this. ဘက်ဘင်းတိုင်ဘက်လေ Got 35 seconds until the grub spawn. ဘာလို့လဲအုံးကဟိုဖြစ်တယ်လေ Losing a reset, making his way back out. Where On is ဒီ already တက် there. လိုက်သလိုကွာသိတယ်မလားသူတို့ offlane ကိုဖြတ်ချမှရတော့မှာအဲ့ဒါတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲပုံမှန်တိုင်းလို့ရှိရင်တော်လိမ့်မှာက offlane နှစ်ကောင်တွေ့မဲ့နေရာမှာ offlane ကိုသူကဒီ dragon နှစ်ကောင်လှုပ်ပေးလိုက်ဂျိုးနှစ်ကောင်လှုပ် သူဘက်ကချမဲ့အထာအစား AD နှစ်ကောင် TT AD support နှစ်ကောင်ကွန်ဘိုကိုသူပြန်ထင်းရတာကွာ ဟုတ်တယ် ထင်းရတာဆိုတဲ့အချိန်မှာ play ဆိုင်တောင်မင်းတို့သိရတဲ့အတိုင်းပဲသူကသူများကြီးကြိုက်တယ်ကွာ Order to the objective ဟို should ကဟိုကမာ အော်ရောဇင်းချောင်းသွားထိုးနေဇင်းချောင်းသွားကလော်နေ
very close level အော် six ဆိုတော့ for တည့်ရ both တယ်မယ် matches. စတန်ကလည်း Those are gonna be ကောင်းတယ် crucial SK levels လည်း for the ကောင်းတယ် upcoming fight. Tick now for Knight and Elk as well. Yep, soaks it in mid. သူတို့အကျန်နဲ့ထုတ်လိုက်တယ် ဟုတ်တယ်ဘင်းကလည်းဘင်းအောက်မှာချောင်ပြောက် ဟုတ်တယ်ဘင်းကတော်တော် fit ဟာယောပါဝါလား what the fuck ပါဝါတာပါဝါတာ Oblivion here managed to get to the relative safety. ဟုတ်တယ်ပြေးလိုက်ရပြီ ပြေးလိုက်ရပြီဟိုချက်တွေကပြေးရပြီ They forced BLG away. ညာကားတာပါဝါတာဟိုဘက်သွားလိုက်တော့ level 6 on that Ornn, so big Ornn ultimate coming through. BLG ပါ don't ဝါ want ပြီ any ပါ part ဝါ of that. objective ကို plain ဆိုင်ပါ One ဦး of the kind of hangover effects of ငါပြရတဲ့သူကလာပြီး item ပေးသွားရနော် is going to be an experience. Item လာ The 1v1 if ဟော item step လာပါကူမာဝီချီကို item step လာပြီး အဲ့ သွား စကင်တော်တော်လာအေးဒီဘုံရောက်တက်သွားပြီအိုးရောဖေးစင်ကပေါင်းလိုက်တယ်အဲ့အုံကြီးက what the fuck ဒူးရဲ့အုံကြီးကြောက်စရာကြီးအောင်ကြီး Knight hovering around the top side. တကုတ်ကြီးကငါအော်တကုတ်ကြီးတော့ရတယ်ဟုတ်တယ် No TP available, but then bear in mind he's still only level 4. အဲ့ဒါ crap လေ အဲ့တန်ခရက်နေဟိုတူတူ Having the ultimate available, the threat of a dive is a real possibility. ဟို item ဝယ်ပေးနေတယ်သူ item ဝယ်ပေးနေတယ် Over to level 7. Team 1 will be able to get the ကိုနားပဲကျွန်တော်ဆွင်ဝါနေတာ They're second in the top lane. ဟောဒီလို Bin is level 2ပဲ catching ရှိ the တယ် wave in အဲ့ mid, နည်း not န yet ည်းဝါတ level ယ် 6. Yeah, I think it's a good ဝါရ defense လာ there တော့ဒီ from မှာပါဝါ BLG. They မ make ထ the စ်ထစ်တဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်နေ ဟော တော့ ကဒီပွဲပြီးမှပြန်ဟောဖြစ်လိုက်တော့မယ်ခမန်းကတိုင်းထားလိုက်ရတော့တရားဘာမှမပြန်ပြန်ဘူး safely get some experience while the rest of BLG is trying to defend on the top tower. Oh, The big oh, wave oh, on the Jesus. bottom side's going to crash on bot soon though. Ben has to go. Yeah, Carry Bin out has to go, level but that 5 leaves ဟော room ဘာ for က they can ပို roam ကောင်း up တယ် top. Now they can guarantee numbers 4 advantage and they can set the side. အဲ့ဒါပြတယ်မှာသူတို့ရဲ့ dress တိုင်ကတမင်တကာတော့လုံးပြင်းလိုက်လုံးလိုက်လို့တော့ပြရတယ်မလား ဟုတ်တယ် ဒီကောင်းလေးကို Trying to hold the wave. They ဟုတ်နေမှာပြောရင် ဘာမှမလုပ် to force him ရော away. ရောအပေါ်မှာအပေါ်မှာဗရေတက်တော့မှာ But not much else. Unlocked Just up night, for the night, moment as young. Baker looks for that absconded. Hey, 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 Land yo. the chains. ဟိုကောင်နဲ့တိုင်ရိုင်းမှာညက်တော့မှာ Pushing through the wave now. တကုတ်ကြီး Coming out, calling တကုတ်ကြီးလွဲသွားတယ် what the fuck အေးတိုက်ပြီတိုက်ပြီ တကုတ်ကြီးလွဲသွားတယ်တကုတ်ကြီးလွဲသွားတယ် oh my god ဘာဆက်ပြမှာဒေဘောတက်သွားပြီအဲ့မှာကားလီကိုပြေးဝင်လာတယ်ဘာလီပြေးဝင်တာယာတိုင်းမိတ်နေတယ်နှစ်ယောက်ဒါပေမဲ့၃ကောင်တော့ပြန်သေးသွားတယ် oh my god are walking away wounded. တော့မနှစ်ကောင်ပြန်သေးသွားတယ် oh my god T1, there were a few seconds left Yeah, on baby. Bin's teleport. Jaga. He Hey. joined T1. and forced the Oh dive. my Look ဒီ at ဘက် that. T1 ပွဲဒီဘက် T1 ပဲဖြစ်သွားတယ် T1 is sticking around. TP နဲ့ထပ်ထင်းလာတယ် will come through. ဒီကြောင့်ဘာလို့မှလည်းတူတူအောင်လည်းမရဘူးဟို4 v 1ဟိုမှာဗာလဲ rumble ဆင်းလာတယ်တကောင်တော့ကောက်လိုက်တယ်ကျွန် ကျွန် တော် တော်ကိုကူမတိုက် In the end, T1 At the is lab. able to get that extra plate, but they do Oh, find yeah, kills in go the on, top yeah. side. never I mind. do feel that this game, BLG is just running Come on, around Rambo, you- and oh my trying God, to dude, keep up free with family down, T1. no? The pressure that Faker kept ဒါပေမဲ့ဒီဘက်ကရတာရောက်လဲတန်တယ်ဒီပြတည်မလား ticked over to level Yeah, 6 well, and they that- were yeah, leadingအဲ့မှာတကုတ်ကြီးလွဲသွားရအောင်ကြည့်တကုတ်ကြီးရဲ့စတန် He can't follow up with his ulti, but he gets a Oh, flash. theကိုကြီးစမ်းသွားတာကိုကြီးစမ်းသွား တကုတ်ကြီးစတန်သွားတာစိတ်ကြီးရဲ့လွတ်သွား Crucial, allowing Gume to just free ဟိုအဲ့နားမှာပေါင်းလို့သွားတာမိုက်တယ်ကွာတိလားတယောက်ချင်းစီတာဝါတိုင်းမိစားတာကွာတိလား Power shots while trying to walk အကုန်လုံး through the အကုန်လုံးတိုင်း rest မြ of the သွား field. လိုက်တာ Then မ goes သိဘူး Bin's မသိသလိုဖြစ် able to သွား flash, follow, and အဲ့မှာ then TV နဲ့ဆင်းလာနောက်ကြ repeat သွား on တယ် the dive here. Should trying to do something. And it's အော် only ကူမာ gonna ဝီချီကဟိုမှာကြံခဲ့တာကွာ ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ငွာယူကြီးကြံခဲ့တာကလီစားတည့်ရတိုင်းပဲကွာခုံတော့ကွာတိရမလားရောက်ချင်တဲ့နေရာရောက်နေမှာ the experience and the levels that people find themselves at, because အဲ့ဒါ silent item တွေ right ကိုး now ရ I တ feel ယ် like ကို T1 have a big advantage. Level 7 on the top side. So ကိုရအောင်ခုနဘာစပယ်မှမရလိုက် Knight has also been able to close that gap. Elk though with Idan you win tight. level lead Ah, over sabay namin kura. Gumayushi, while Carrier has now You know what, taken di mas seven ni- So di tama BLG have done a miyaw. good job being able to close that Hey. experience gap. But in terms of the gold, you can see Ano yan? big Ah, advantages sa on the kura side of level, T1 thanks to these early kills. Wait, they've wait, been yeah, able to wait, no, They've come on. posted in a lot of spots, but On is level 4 to level 6. True. He Oh, yeah, needs yeah, that yeah, quickness. He yeah, needs yeah. that ultimate. Oh, It's man. actually going to have No, Knight no, no. following up with Yeah, it. yeah. He's No, no, actually no. locked Imagine- in I check there. that top down So on that cameo landing knocks the Wait, ball wait. up. Oh, We'll see my if God, he can get Raka, some of the level XP. four He's just bad. shadowing Elk in the mid lane. And it's Blame showing it. that Hello, the blame moment it. they Blame it. start Blame winning, it. it's not Blame gonna it. rub. Blame it. BLG, they ကိုနာပဲတလားကျွန်တော်ခံမိုင်းလွဲခဲ့တယ်ဒီမလား They're trying to pick နော် up Dragon right ဘီ now. ပြန်နိုင်မယ်ပြီးရင် T1 နှစ်ပွဲပြန်နိုင်ပြီးလို့ရှိရင်ဘီလီဘီလီပြန်နိုင်မှာဗျာဒီလား See if Knight, how Okay. quickly Knight Bibi can so use hama- this bottom wave Ayun. though for the 3-2 Galio. His teleport is ready. Ultimate will come up အဲ့ soon. ကဖြစ်နိုင်အမြင့်ဆုံးပဲကွာဒီကောင်ကြီး Trump ကပြန်ဆန်းလို့ဆန်းမှာ To join တ the ပွဲလောက်ပဲပြန်နိုင်ပြီးတဲ့အချိန်မှာ Trump ပြန်ဆန်းမဲ့အထဲမှာတော့ T1 မပါဘူးကွာသိရမလား
the fight around the top. သူတို့ဆိုင်မဲ့ချိန်ကဘယ်ချိန်ရှိမလဲပြောချင်းနှစ်ပွဲနိုင်သွားပြီးတော့သူတို့ chance ချမ်းပုံများပြီလို့ထင်နေ များသွားပြီပဲချိန်ရမှာသူတွက်ပြန်ဆန်း Finn uses the Rumble ultimate for the wave. အောက်မှာခါဒီရိုးကျုံးရ ကာလီယောမှာတာရိုင်းနဲ့နေတယ်တဲ့ Play Oh money my here god onto the side of Knight. ဒါပေမဲ့ဗျာမဝါကြီးကြရလေဗျာမစ်တာဝါချိုးလိုက်လို့ရှိရင် fashion ဟိုဗာမက်ကွန်ထရိုကြီးကအကျယ်ကြီးဖြစ်သွားမှာ Again, going back to champion. အပေါ်ဆောင်ဖြစ်ရရတာဘင်းလိမ့်ကိုဆောင်ဖြစ်ကိုကောင်းတယ် With the Ornn အေး plus ဖြစ်ဖြစ်တယောက်ဖြစ်ဂူမာပဲသိပြန်ပြီခင်ဗျာဟုတ်ပါတယ်ဂူမာတဲ့ Kuma once again, he does have friends, but he holds on to it for now. He burns it. အပတ်ကိုနာမေ was about to start to ကိုနာပဲစဝိုင်းနေဗျာ T1 get another plate on the top side. 3 အော် minutes before the ဂူမာတီးတယ်လို့ငါတီးတယ် what the hell This top line ဂူတိုးရဂူအယိုဟို Right ကော now, င်းတီ T1 is playing a very heavy Hey. style. Sing it. Forcing BLG to အေးလေလိမ့်ပါလေပဲကြည့်ပေါ့ငါခုနဖြစ်နေ dragging တစ် BLG တစ်တစ် up တစ်ဖြစ် there. နေလို့ And every time they do, BLG is losing a little bit တီးခံပြီးကြည့်လိုက်မယ်ဗျာတီးခံပြီးကြည့်လိုက်တော့မယ် Gets another plate in ဟို the mid ဗဒဲ lane. မဖြစ်တယ်ခဏ just got my To alleviate that pressure. Look at the positioning of Carrier here. Something he often does on this Renata is he just walks in your face. He is not afraid. Wait, He wait. has the mechanics to be able to. gonna do Ano jump with nangyari? him. He just Oh. handshakes you out of your jump, and you can never Let's go, really Martin. find Hold on, the you do, man. engaged. You do, You man. have Let's to go, find Martin. flanks, obviously. BLG But will look struggle here, to yeah. fight in the top side. T1 take the first tower, have a Yeah, he's 3,000 gold Yeah, yeah. tower, and are ခုန well ရွက်ကြည့်ကြည့်မှာဖြစ် of this matchup. အခုအချိန်နေပြီ Calm down a little bit. BLG Come on, going so for I their just got my team resets now. at the moment. The outer think tower yeah. on top ယူ side ယူရပါလို့ရှိရ would be problematic if T1 Hey, get the T1 early is push what, there you- and transition ဘလို့နေလဲငါဟိုဖြစ်ထားတယ် window မဟုတ်ဘဲနဲ့ငါ What display they've ပြန် actually ချိန်ထားတယ် sent ဘလို့ Guman နေ and ရော Carrier back down bottom. Try and get their push there first. 然后古马ယူစီက6ထောင် T1, I think, to Oh my unlock that god. mid tower. ဦးနာ I think that this 4တောင် can be a little difficult to see. Oh, Carrier. ဖတ်သွားတာဟို But again, the ကျုံ handshake နေပြီကျုံ stops နေ Knight ပြီ from being Hey, in hey, range for Carrier, that shield hey. with Duran taunt. Carrier နော်အဲ့ဒီ champion နဲ့ဒီကောင် He'll look to see ဆောင်းရမ်းရွားရတယ်မှာပါတယ်ဒါပေမဲ့ပြောတာကသူ့ signature champion လို့ပြောလို့ရပါ ကသူမနေ့ကနိုင်သွားအဲ့ကောင်ခဏခဏကနိုင်သွားတယ် Happy to face check. Run in down, this run down, situation. ဟုတ်တယ်မပြီးတော့ ဘာသာလုံးမလဲဘာသာလုံးမလဲအော်ရေးဆွဲတာမထိပါဘူးရောင် What now? Not level 6, by the way. ဟို carry ဖင် ပါ ရ ပြီ တယ် ပြန်ပြီ damage တွေက carry damage တွေစား ဒီ face နေရတာ They're going to get the early push on top side for Zay. တွေးလည်းမရောသလိုပဲအဲ့ carrier အဲ့တွေးအဲ့တွေးလောက် Tempo here for T1. အဆုံးနော်ဒီတူတူနဲ့ဒီ ရမအတီဗီကြီးမလာတဲ့ So ပိန် it is တာ a little awkward, and he's not even going for the recall. အတီဗီကြီးနဲ့ Doesn't look like they're going to force quite yet, but you always have to look at these hovers from Owner. The Nocturne kind of shadowed there with Nanti Baker's ada Silas sendiri making juga, the I don't roams, threatening down to the side. And the hawk shot cooldown is very important for BLG. Oh, Every mo. time they're trying Dilo, to dilo. find that play before it Vale. happens. Certainly is. မင်းစတွင်းနဲ့ဟာက YouTube မှာတော့ okay လိမ့်မယ် Discord မှာမ okay ဘူးလားငါတို့နဲ့မင်းနဲ့စာမတူဘူး Carrier already making his way back out onto the map. Owners ရကြလည်းပါမယ်ဟိုတနေ့ကငါတစ်ခါ share သေးရမသိဘူးမင်းတို့ဒီမှာကြည့်ရတိုင်ပတ်တယ်လို့ by အဲ့ Bin, တစ်ခါ spotted any vision, but တိ none လိုက် has actually been laid Ah, down just yet. Carrier's just replenished his stock of wards. Meanwhile, BLG အာတူရပဲစင်ကာပူစာပါပါနှစ်ယောက်တော့နှစ်နိုင်ငံလုံးနဲ့တည်းနီးပါ reclaim control over that area of the map. ဟုတ်တယ် But this is where T1 want Like to focus. that. ဟုတ်မနက်ကလို့ဖြစ်တာနေပါလားဟဲ့အောင်တိုက်ရငါ line ဝါနေအေးမင်း line ဝါနေလားမသိငါ line စိမ့်နေတော့ဇလန့်အဲ့ကစား T1 have just had cryo in basically every single lane. 9 plates to 3 in this Yeah. game. Owner It's still pin, yeah. her patience is Yeah, going to look run here. out. Reserve She's that. on her way back towards the pit. အဲ့ဒါမှမရတာတမင်းလုံးမရှိသေးဘူးလေ Zeus is able to again push အေးဟုတ်တာပဲမဟုတ် top ဂုံ away. ဟာဦးရှိခလီစတာပစ်တာလည်းမစိုးဘူးကွာဟိုဘက်က fishing control နဲ့အဲ့လိုခန်းကင်းနေအရန်လုတ်တဲ့တင်းလို့နေရာမျိုးမှာ ခလီစတာရဲ့ Game 1. အကောင်လေးက face check တဲ့နေရာမှာဆောင်ရမှာ ရရရ ပုံမှုတွေပါလေးတော့ပြစ်လိုက် မတ်ကြည့်လို့အောင်လေ On there now. မြောင်းရှင်းလို့မြောင်းကြည့်လို့ Let's be lance. Apart from Okay, being here, silence, go, me, fake silence, training go. here, fake it down to half HP. ဟောတွေးမြောက်ရောက်ကြီး That handshake and Carrier going wide. On does have the အရီရိုင်းလည်းမစိုးဘူးကွာအရီရိုင်းဒီဘောလမ်းခုန်နိုင်အောင်ပဲ Side. Knight goes in with the justice punch. Carrier down at half HP. BLG gonna get Oh, two blades oh, through oh, the mid hold lane. on, hold on. Faker and Knight အဲ့ညပါအဲ့တော့ wouldn't do much more than just slap each other around. No one Me- is me- going me- to me- fall me- in me- that me- bot me- lane for now. The side အေးဆိုရနဲ့မင်းမလာရှုပ်တဲ့ကောင်နဲ့ညလာအောက်လေးကမင်းက1 4ဝင်တော့ခေါ်ပါတယ်မှာ အေးဆွဲခေါ်ပါ ဟိုကမရှိကိုပြိမလား Handshake's gonna have to အဲ grab မင်းတို့ကောင်နေ Hey, hey, ရက်ကွက်နဲ့မိုက်နေရတယ်မင်း manages to escape for now. For a second, I thought he might fall. အောက်မှာဂါလီလေးဘိုင်းကျော်နေဆိုင်နေ Oh my အောက် god မှာလည်းစိတ်တယ် Slow his Go on, advance in go on, that go bot on. side, but with wave push. အဲ့ဘလို့လေးကြည့်ရမှာတော့ညလုံးနှလုံးပဲပါတာလေ ဘယ်လုံးညာတုံးကြည့်လေစိတ်ဆောင်ဖြစ်တော့ အေးတက်လီပေါ့တက်လီပေါ့ ဟုတ်တယ်တယ်လီဘောပြီးအာဒီပါလာလားပါမလာသေးဘူးပေါ့အော် ရက်ကအာဒီ ဘက်ကအားလုံးပဲ looks like they're going to go for the recall. engage ပါ Because of the extended Let's trade go, that like. Baker was able to get on him. ဂါလီကိုရောက်လာတယ်မင်းမဆုံးသွားပြီ တင်းတော့လိုက်မှာ
I mean, the important thing here is That will lay out reset Yeah, before don'tပေါ် need, နေ don't need, don't need. ဝင်လာပြီအုံး does ပေါ် have ဝင် the လာပြီ finger stolen away. အေးငါအောင်ကြဖန်ဝိုက်ဟို HAD ထိသွားတယ် Oh my god ဆောင်းရမ်းကောင်းတယ်ဘေးပေါ်မြောက်သွားပြီဘာသက်ပြစ်မှလဲအဲ့မှာငါးအောင်ပူသွားပြီဟဲ့ဘာလီဖြစ်သွားမှမသိတော့ဘူးအဲ့မှာနှစ်ကောင်ပြတ်သွားပြီအဲ့မှာတောက်ချောင်းနေပဲထိုင်မိတယ်ခါလီကိုလေးပေါ်တက်သွားတယ် escape ဖို့လုပ်တယ်လွတ်မှလာမလွတ်သွားဘူးကလေးကလှန်ဆွဲလုပ်လိုက်တယ်ဆက်ပြောက်တယ်အဲ့မှာ တော်တီးပဲ Oh my god It's just ကောင်းနေရောက်ကြီး isn't it from T1? ဘူမာဝီပြစ်ဖို့စပိတ်ရသွားပြီဘူမာဝီပြစ်ဖို့ possession ရသွား အဲ့ ပြီ မှာဟိုဘကအင်္ဂလိပ်ရောက်တဲ့ချိန်မှာဟိုသွားလဲနက်ခရိုလာအဲ့ကောင်အဲ့မှာဟိုလုပ်ပါလေနိုင်ပြောင်း T1 find the Ew. fight they've been looking for. Oh, that was so ငါအောင်ဘူကကြီးအုံးကြီးဖြတ်တိုက်သွားတာကြီးစရသွားပြီတကုံကြီးဖြတ်တိုက်သွားတာကြီး locked နက် them ခရိုလာ up. အဲ့ T1 ကောင်တင်ပဲဟောဟိုဘာနေကြမှာဖက်ကတင်ပဲ မီးဖြတ်သွားတာ the initiation. So on Hey, is biết rồi. originally going on to Ini- carry အဲ့မှာထိသွားတယ်ကွာနှစ်ကောင်ထိသွားတယ်နှစ်ကောင်ထိသွားရင်အုံးရဲ့ဒီဖြတ်တိုက်တယ်အဲ့မှာပြန်မြောက်သွားတယ်ကွာအဲ့မှာသုံးကောင်အဲ့မှာဝိုင်းအုပ်တယ် ဟိုကတင်မှာတော့ဇလိုက်စမ်းသွားတာ Faker coming ဟို Faker ယူလိုက်ရစပယ်ရတယ် Bracken ရဲ့ ultimate ပေါ့ Bracken ultimate ကြီး able to chase them out. ဒီနောက်လိုက်မှာတော့လိုက်တာဖြစ်သွားတာဟောတရားမလား ဟိုအဲ့မှာပါဂါလီရော့ပြေးတာပြန်လှည့်နေလို့ဖြစ်သွားတာပါလေအဲ့မှာလန်ဆွဲနှုတ်တာခံလိုက်ရသေးတယ် ဟုတ်တယ်ကိုတော့တီဝါအပေးနေကြတယ်ဟုတ်ပါလေ ဟုတ်တယ်ဟိုဒီဝက်ဒီဝမ်းဝဲကွာဒီ But in game 2, ဟိုသူတို့လက်သေးလုံးရဲ့ fan တော့မဟုတ်ဘူးကွာဒါပေမဲ့ကိုရနည်းနည်းလေးအက ကြို ကြို က် က် တယ်ကွာအဲ့ကြိုက်ကျွန်တော်ကြည့်ရအောင်ကွာ intense ဖြစ်တယ်ကွာ Like BLG Vẫn are được just chạy bouncing này. into Index it. It's like, okay, we got ဟို Faker, but you're so ပုံ far မှန် behind. ကြည့်မယ်လို့ရှိရင်တော့မှန်တယ် T1 အရင်တာတယ်ကွာသူတို့ရဲ့ဒီ team ကြာ And ကြာ then T1 just team coordination တွေပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ team ရဲ့ champion pool တွေပါတယ်ပုံတာဒါပေမဲ့တည်ရလားဟိုနှစ်သိန်းလုံးကကျိတ်နေပြန်ကြည့်တယ်ကွာအရင်တာနေလေဘူးမဆိုင်ဘူးတီးနေတယ်တဲ့ပါတော့တယ်ပြီးတာအဲ့ဒီမှာ swing ရက် BLG managed to do. Becomes pretty problematic Kunai for, Miana. BLG on Em the bảo là- sides. bảo rằng So là- Ê, ngắm nhá. they're just going to force À, down Billy the Billy dragon, chứ là- immediately rotate ဘောတ everybody ကြည့်လား over ဘောတ to ကိုလို့ this နောက်မှထားတာ outer tower. အဲ့ဟိုဘက်ကအဲ့သူတို့ရဲ့ဘင်းကိုပေးစင်းမှုတော့ အော် အဲ့လိုမျိုးထား BLG တာ steps up, ဟုတ်တ have ယ် to be a little bit careful there. So နိုင်ဖို့ sacrifice the tower Eh, because initially, it's and yeah, then as you said, they have the Rift အ Herald ဘယ် still ဆိုင် in အဲ့ဘူးရှာ pocket ဖင်း that ရှာ they ဖင်း can ပြောင်း then use for the mid ဘယ် tower. တယ်လီဖုန်းနဲ့တော့လောက် Gonna ကိုစင်းတာ push out this Yeah, bot yeah, wave to kind အော် of keep အော်တီးပြီးပါလေဗဒယ်ဖြစ်လောက်မဲ့နေရာလောက်ကိုဟိုးနောက်ကနေပြီးဝတ်သွားတာလေဟိုကောင် TV နဲ့ဟိုအဲ့ဝက်ကိုဆင်းနေပြီးနောက်ကနေပြီးပြန်နိုင်တယ် initiate ပြီး အေးဟုတ်တယ် ADC တောင်းနိုင်မှာအဖို့တောင်းနိုင်မှာ ခုနကလည်းပြောရလို့ရှိရင်ဟိုကောင်အဖြတ်ခံရတော်တော်များအဲ့လိုမျိုးဖြတ်သွားတယ်များတယ်နောက်ကပတ်နိုင်တယ်ပုံမှန် ဟို ရှိ ကျော ဘူး င်းလာပြီနော်ဝဲကမ်းမှာဟိုအဲ့ဒါဆိုဟိုငါတို့ဟိုလိုဖြစ်နေရကွာသိရမလားငါတို့ထားပါတော့ကွာဟိုဇင်ချောင်းတို့ဖြစ်ပါတယ် J4 တို့သိလားဟိုဟာတို့လိုမျိုး From downtown. အေးဒီဝါပြီကောင်းလိုက်တာ ဘာဆက်ဖြစ်လဲဘာဆက်မဖြစ်ဘူးမကြောက်တိုင်းဘူးလုံးနေပလေတင်နေကြိုးပြီမတောင်ကကြိုးသွားပြီ အဲ့ကပြတ်တယ် Just use the fact they've stuck ငါလည်းပြတ်တယ်ကွာ that mid ဟိုအဲ့ဒါဟိုလိုဖြစ်နေတာတည်မလားငါတို့ဗာလေဟို J4 တို့တည်မလားအာမူမှုတို့လိုမျိုးတည်မလားတန်းဝင်တန်းပြအဲ့လိုမျိုးကြီးတို့တည်မလားအနောက်ကနေပတ်ဝင်တို့တည်ဟုတ်တယ်အရှိရလိုမျိုးမဟုတ်ဘူးကွာ ဟုတ်တယ်ကွာဆိုင်လက် ဆိုင်းတမေးနေဒုံးကြီးနေအဲ့လိုလွဲသွားပြန်ပြီ here to back him up. The arrow going wide. ရုံးမှာပဲစီတော့ပြုံးမှာ ထင်းအသေးအောင်မှဆိုင်တာကိုတင်းနောက်ကြရတော့ဟုတ်တယ်တကယ်ကကျွန်တော်ပေါ်တာဆင်းလို့ကျွန်တော်မဆွင်းတာအဲ့ကောင်ဘီပြတ်သွားလို့ကျွန်တော်ဒီဘက်ပြန်လှည့်လာအဲ့ကောင် game 1ဆွင်းလိုက်သေးတယ် game 1ရဲ့ opening ceremony ကျွန်တော်ဒီမှာ game 2ကနေနောက်ပိုင်းဆက်ဆွင်းမှုရှိတယ် T1 in game number 2 with 6 grubs. Remember how quickly they can take these towers. They're just going to siege up Đấy, còn at T this đú đầu ở turret, đây finish nhỉ, on nhỉ? those grubs, and they rotate Faker down. Thật ra là- Upside. Again, area ရဲ့အကွက်တွေရော those minion carry waves ရဲ့ဖမ်းကြပဲတော့ဒီကောင်ကြီးနဲ့ချုပ်ကြပဲ rule ကြပဲ T1. Again, the power of not Ai bảo là tú champion. in the သူ jungle ချန်ပီယံဆိုရင်မြင်မှာသမောလိုက်ပြီ constantly have to defend at towers. That's the thing you've got to be careful of. ဘူးမှာဘူးမှာကြရဝင်သွားလား တကုံကြီးခေါ်ပြီးအောင်ကြီး Portugal coming out as well. ဟိုကမမြောက်တက်သွားတယ် Top side, the Rift Herald did charge in. အကောင်အခါအကောင်တင်းတည်ပါ Lost, but BLG able to hold on to the rest of it. ဒါပဲတွေးတော့ရတယ်တွေးတော့ရ ရ တယ် ရတာဝန်တစ်ဝက်ရလိုက်တယ် အာလီ မ ကို ထပ်ပေါ် ဒီ ဘူး တိုင်းနဲ့နေရှင်လာမြင် I got a bit ahead of myself, expecting that ပြ to လာ be အ a မကြီး full-on dive. အဲ့နောက်မှာ It's going to show a lot more respect. ရရတွေ့ရတွေ့ရ But what I was trying to say earlier is that အဲ့လိုမျိုးတွေ it's not ဆိုးတယ် four-man stack you've got to keep an eye on when it comes to T1. It's actually just the individual sitting on a မဟုတ် side ပါ lane. ပြောလို့ပြောမှာဘင်းရဲ့ချက်ကိုတော့တပွဲတွေ့ရင်တော့ကွာမပန်းပါနဲ့ They'll just push out that extra wave. Helicopter, Force helicopter. BLG to both respond to the two Yeah, push but- waves, and then that extra member Machine, comes and machine, pushes man. in that third အ one. င်း ပြန်မှာမဟုတ်ဘူး ဟုတ်ပါကိုနာဘေးပြောသလိုမျိုးဆိုသိရမလားနောက်ကနေဝင်လာပြီး helicopter လှည့်ပြီးဝိုင်းနဲ့ခုံပြီးတော့နောက်ကနေပြီးတော့ငါးကောင်ဖြတ်သွားတယ် They're ဆိုပြီး constantly rotating between these towers. Even though T1 have a very short range composition, How come they right just on there, kinda like- go up Follow in the my range, spawn their little grub mites, and get little အဲ့ bits ကလီစတာဝါ အဲ့လား အမေကြီး ထောက်ပြန်ပြီနောက် on မှာ trying
desperately to get the first လည်း step ပြော of တာ a T1 plan လည်းသတိထားမိတယ်ဗျဒီကောင်လေးရဲ့အဲ့အကွက်ကို warning, the extra information for BLG တတ်နိုင်တယ်လို့ဝိုင်းရှင်းတယ်ကွာ T1 ငါကြည့်ရင် Yeah, I လား mean, ချိုး crucially, ကြတယ် BLG have potentials to find pick. Ash Arrow is famous for catching you off guard, and that's ultimately what they're looking for, and why that highlight was so good, Kobe, because all his vision is going to be crucial. ဘာမှဖြစ်တော့မဟုတ်အပေါ်မှာလိုက် အမကျော်ကလစ်စာရဲ့အကောင် အေးလူကလေးတိုင်းအကောင်ဗီရှင်ပြ They're putting as much darkness on this map as they can for အဲ BLG. ခုနအဲ့ arrow တွေးလိုက် The တယ် only ဗီ way ရှင်ချက် BLG တာ really get back into this game is by finding a few of those picks, a few of those team fights where they have a numbers advantage, and by stopping them having vision anywhere, they're stopping them having that advantage. It is something that T1 have shown so much success at this tournament. Just denying your မင်း opponent တို့ငါတို့လေးစောလေးချင်းရဲ့ on ရဲ့ passive item stuff က ငါတို့ mobile နဲ့မတူဘူးတဲ့သူကဘာလို့ hashtag လာပါအဲ့အရင် crap ပြီးရလားမသိဘူး on Step number 2 now. ဟုတ်တယ်မတူဘူးအဲ့ item ဝယ်တာတက်ပိုတယ် To the dangerous open သူက area. item upgrade ပုံစံမျိုးတော့လုပ်ပြီးတာ Shortly. ငါဘောဘော black labor နေပြီးတော့တင်မလား #black labor တို့စုံး radar နေပြီးတော့ #စုံး radar တို့တင်မလားအဲ့လိုမျိုး And they have their ပြောင်း အဲ့လိုမျိုးသူက upgrade version plus Nocturne Ultimate. yeah great version လုပ်ပြီး The sideways are so annoying for BLG now. It's အဲ့ဒါမိုက်လဲမိုက်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့မတိတာမတင်မလား T1 upgrade ရော always ည get ပါ that push out onto mid. Holding this mid tier 1 is so valuable as well. Dragon. ဒီကတက် Of course, the threat of assault not quite there yet for either side. T1 ဂျန်ငယ် invade ချက်ပဲ vision ဟောဖြစ်တော့ပြန်တာတော့ They're looking to suffocate BLG out from more. ဘုန်းကြီးရဘာကြီးထည့်တာမကြည့်ရှိဘူး Oh, the flank. ဘော They are သူပြောင်းတယ်သူပြောင်းရောက်ခေါ်ပြီးရောက်ရေး ကောင်းပါပြီအောင်ကြီး S ပါပါပြီ အဲ့ပါဝါ Oh my god တကယ် rocket အမှန်ကန်ကာလာပေးနေတယ် ဒီဝင်နေဒီဝင်နေချမ်းမီဝါဘာဖြစ်တယ်ဘာဖြစ် his support Oh, T1 yeah. though, EDD forပေးလိုက်ရ now. တာ They'll turn their eyes towards Yeah. Drake. Ornn and Nocturne. It is just too ပိ dangerous တ် to က step out ရက onto အ the ဒီဝိတ် map, တင်နေဝင်း out နေ in တ front of ယ် any of your towers. And as ဘု soon ဘယ်လို as ကောင်းတယ်လေကတည်ရမ ဟု လား တ်တယ် the trench shut, they get their ဟိုဒီပွဲက fake ကရွာတယ်ပွဲဖြစ်သွားပြီသိလား And I understand why. Like, what's the ဘာ point? လို့ right? ဂါလီယိုဟာယူပြီးတော့ကွာသူဒိုင်းမလားကွာဒိုင်းလို့ရတယ် Dragon ဟာလည်းသူဒိုင်းယူလို့ရတယ်ကွာဒိုင်း အား လို့ ရှိ ရ ဘာ တယ် လဲလို့ကောင်းတယ်ဘာလဲဟိုဟာလူလဲရမယ်လေးလို့ကောင်းတယ် Remedy လို့ကောင်းတယ်ဒီပွဲတူပဲ It all comes back to I mean, what the main again, light. we were talking about earlier. Ramble တဲ့ဆိုင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ personally အရဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့အဲ့ Dragon ဝဲမှာဟောသူမ play နေပါတယ် stand နေပါတယ်ပြီးခဲ့တဲ့ spell တွေအများကြီးပါ kind of have to ဘက်ကပြုတ်နေတဲ့နေရာမျိုးတွေနှစ်ကောင်ရောက်ကို အဲ့ဒါ ပြီးချမ်းလိုက် ထားပါဆို try and create at Rakan least Bade. some Rakan Rakan Bade. fight Team fight. here, hopefully for Knight to get his second, and then try and rely ဒီဝမ်းပါစ on someအေး magnificent ဂူမာ team fighting. ဂူမာ It's နား gonna မှာ be တရား so မရှိနော် difficult versus T1 though. Again, Faker here, hide on bush. အဲ့တော့ပါလေကိုကြီး Just gonna chip away at Knight. ဟုတ်တယ် အဲ့ဒါ Knight, as Say you that say, again, they're change not your very leg. tanky. He has that Bramble Vest as well to try and reduce a ပြီး little တော့ bit. ကျောင်းမသွားလို့ပါလို့ Coming out from T1, the ammo comes down. အေး အော်ဗမာလူတွေွားတယ် Still on the chase here. အေးထပ်လွဲတယ် Oh my အဲ god ဒီပြန်44ပြီအဲ့အောင်လည်းအဲ့အောင်လည်းမင်းတို့လည်းအဲ့လိုစကီးလွဲနေရတယ်ငါတို့ဗဒဲဘလူးဆိုင်မှာတကယ် themselves. I mean, Faker Eh, doesn't ဘာ have သက်ဖြစ်လဲဘာဖြစ်လို့ပါလဲ the global ဘာသာဖြစ်ဘာသာမဖြစ်ဘူးဒီမှာ AD တခုကုန် that သွား we've all known him to have. Him and Timo, the two. Yeah, BLG not going to be ဟုတ်တယ် baited နော် in all. တီ1ကဝတ်တွေချိုးတယ် တီယို Been trading with Zaya. Hey, hey, Oh my god ဖိတ်ကဝင်ကြုံပြီးဆိုတဲ့ကားသားမှာဖိတ်ကသွေးပင်ကနေဘာသာပြစ်မှလည်းအလဲမှာအိုးနာဝင်သွားတယ်အဲ့မှာဖိတ်ကသိမ်းလာတာမကလေးစားလိုက်ပြစ်နေပြီအဲ့မှာတီးနေကြလာတယ်ဟုတ်တယ်ကလေးစားတောင်းလျှောက်လိုက်နေတယ်နောက်မှာတကောင်ရှိနေတယ်ကလေးစားလိုက်ပြစ်နေပြီဆိုတဲ့ကားသားမှာဆိုရင်တော့ပြတပည့်ကြီး perfect နောက်မှာကားဒီကိုအဆိုင်လက်သေးတော့မှလားဖိတ်ကဆိုင်လက်ဖိတ်ကဆိုင်လက်လွတ်သွားသေးတယ်ကလေးစားလိုက်ထုနေတယ် perfect let's go ရောက်တော့ရအောင် ဟုတ်တယ်ကလေးက ဖိတ်ကမသေးွားတာအကောင်မသေးလား အဲ့ကောင်မသေးတာအဲ့ကောင်မသေးတာအဲ့ဖိတ်ကမသေးတာ His team is quick to react. အန်ခေရပါဒီမို ဟိုကလီစာကြီးကကောင်းသွားပြီလား movement speed နဲ့ဆိုလိုက်လို့ကောင်းအောင် T1 will secure the Baron. ဟုတ်တယ်ခဲရီကလေရောက်လာလိုက်တာမြန်သွားလေကွတိကြွားတည်တယ်ခဲရီကဝင်းတော့ပတ်ပေးနေတဲ့ဟာကိုဖိတ်ကောင်ဖမ်းခံရတဲ့အချိန်မှာ ဖိတ်ကဖမ်းလိုက်ချာဟိုဟိုကားလေ အဲ့မှာဆရာကြီးတိုင်ထိုးတယ် Just the one player that is Oh, no, so I think hard to catch, and that is not because he is an ဟုတ် individual. ဘယ်လိုလဲပြည့်ရပုံမှန်တိုင်းဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့ရဲ့ connection ရတော့တော်တော်မိရလို့ပြောလို့ရတယ်ဟိုကောင်ဖိတ်ကစဖမ်းခံလိုက်ရပြီဆိုတာနဲ့ချင်းတိုင်းပြီးလုံးလာပြသိတာစပယ်တွေကို တဲ့တယ်တမ်းပြေကတော့ပြစ်ကြည့်ရ ဟုတ်ငါတို့ air လေး free သွားပြန်ပြီ Crazy outplay because his team is so quick to respond. Yeah, Look, they Owners, they're starting off the Baron with him. Immediate ultimate into the back.
backline. He steals away the Xin ultimate to create a bit ဘော of ကောင်မီးဖြတ်လိုက်တာဘောကောင်မီးဖြတ်လိုက်တာ The carriers on the way. The heal ကို comes နာမီးဖြတ်လိုက်တယ် Yushi, Oh, damn, and he then felt the like turnaround and Faker Oh. actually sticks around. He applies the slow on Oh, tonight. he gets carry the a jar, kill lad. as well. အဲ့မှာ အဲ့ အဲ့ ရစီ မှာ ရွာအချိန်မှာ carry ပြန် The play around. မသိ ဟို ရ မှာလူကြီးလိုက်ထုတ် A triple kill over to Gumayushi. All right, back to live. You can already see the ramifications of that play. တူတည်မရှင်းရှင်းတူတည် Hands of T1 walking up these towers, they just fall over in front of them. This series here, very likely to get evened up. ဘယ်တော့ဘာဖြစ်ရတာ Response ဟိုကောင် in နဲ့တိုက် game ပြီး number တိုင်းပြီး two တော့ for T1 taking back the Silas. ရာဘောမဖြစ်ဘူးကျွန်တော်ဟိုဖြစ်ဖြစ်ပြန်ပြီလေကျွန်တော်တို့ဟိုအပမန်ဟို radius စာပါကြီးမငြိမ်ဘူး ရပွဲပြီးအောင်မှာထားလိုက်တော့ used it toပြီး great တော့ effect soပြန် far ညှိ this လိုက် game. တော့ Gumayushi has a masterworked blade of the Ruin King alongside a Terminus and a ဟုတ် Ginsu. ငါဒီဝက်ဂေးကဲဂေးဖိုက်ဒီသွားမှာ Item ခင်းနေမှာကောင်းရင်မို့ငါမီးပြန်လိုက်ပြန်စရွေးပေးမယ် to pile the pressure on looks ဒီပြန်နိုင်တော့မီးဒီပြန်လွှဲ မီးပြန်လာလို့ရှိရင်ကွာလာတဲ့အချိန်ရဲ့အနေထားကိုမူတည်ပြီးတော့ဂိမ်းပွဲဆော့နေလို့ရှိရင်အဲ့ပွဲပြီးရတယ်ငါပြန်ဆွင်းမယ် through the armor of T1 right now with the ဒီကတော့စက်ဖင်းနဲ့ဟိုသုံးလို့ရပါပြီကွာနီးလာလို့ရှိရင် onto Shun. Half HP now on the အော်ရောက်ပြီပလေးယူလိုက်ရိုက်တာရောက်ရင်စင်းရှောင်း အဲ့ကမှလက်ကိုမရဘူးရတာမှလားဆိုရ Baron ဒီပြန်ပြန်လာ ဒီတော့အဲ့ဒါပြဿနာ solve so Maybe many I of could these have, yeah. problems. သူမလာပြန်လာမှာနော်မြပြန်လာကျွန်တော်ပြန်လာပါနော် Ash was lost there for carrier. အဲ့တော့ထိရင်ဘယ်တဲ့ဆိုင်လို့ရလောက်လဲ PLG's Okay, picked right, it right, up. right. Witness, paranoia coming Ay, out. mau lại, tôi yo what the fuck Just going as well. Where should be in there? But already he Oh, needs အပြည့်အပြည့်အပြည့်အကုန်လုံးမကုန်ရှေ့အကုန်လုံး to shreds by T1. အော် ဘော သွား မို မှာ င် ရော ကိုသွားပြီးပြက်ပြီးအောင်ရေးရဲ့ဒီဘက်ဟိုဘက် ပြီးသွားပြီ T1 ပြီးပါပြီ ဒီကွဲတော့ back in game ည number အော်ယူကြည့်အော်ဇိုးကြည့်အော်လို့ ဟိုကောင်တိုင်းဆူချိုးနေတာဟိုကောင်ဓမောလေးရင်းလာပြီတိုင်းဆူချိုးနေတာ on home turf. ဒီကြီး ဘရိုချေဘရိုချေ Lethal efficiency from T1 as they What the change up fuck? the Yo, draft. ဖောင်ဒေးရှင်းမှာသွားပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးတူထူးရတာကြီးကွာဒီလိုဆိုတာ ဂိုင်းပါလေကွာအိုက်တမ်သွားဝယ်ဗျာ Both teams have been so good at ပါ snowballing. လေတဲ့ငါ့ဟိုတဲ့ So ရမ်ဘယ်တို့ good when ရ they မ်ဘယ် get တို့ it. ဗာလဲဟိုဟာတွေပဲကင်တတ်တယ်ဖြစ် Really နေတာ have. It's been ကျန်းစစ်ပဲကင်တတ်တယ်ဖြစ် a နေတာ seesaw Okay, so far. yeah. BLG had game one. ဟိုတော့ on ကန်ကြပြီးတော့နော် dragon လေးကိုနှစ်ကောင်ပေးထိန်သွားတာ Solidly in game two. The question is, will that seesaw continue? နှစ်ကောင်ပေးထိန်တယ် the way it တော့ကောင်းတော့မဟုတ် has? တော့ Will တော့ we see တော့ BLG ခေါင်း maybe ရောက် go ပေါ် to the သွား blue side ဒီမို့ for the ပြီး first ခေါ်ရတဲ့ကောင် time ADC here in the world's finals? ကျန်းတာ Everybody's been looking at Yone as this pick all tournament long, but really Silas. ရုပ်တွေကို show နော်နှစ်ကောင်တော့စီးပြီးရုပ်တွေ They may very well be Hey, hey, down. You oh, could I mean, dominate I the don't rift really with Opera GX and have a chance to secure a Masterwork chest and key to Celebrate Finals. Get your official league mods for your browser, access a dedicated Riot Corner for tournament news, and enjoy a brand new co-streaming hub. We'll be back after this. ကဲကလိလိုက်ဒီအခုတော့ ကျ ဗာ န်းတယ် တော့ ကိုလိုက်ကလေးပဲညောင်းပါဝဲတိုက်မြန်ခေါ်လိုက် ပေါ်လာတယ်တော့ဗာတော့အရင်ပိတ်လိုက်မယ်အရင်ပိတ်ပြီးဟိုဘက်မှာလည်းသွားပိတ်တယ်ပြီးပိတ်မယ်ပြီးတက်ကိုပိတ်လိုက်မယ်ပြီးရတာမှာအဲဒီ refresh လေး186ခေါက်လောက်လုပ်လိုက်မယ် Firefox ကဟိုကွာအကောင်းဆုံးမပြေဘူးဟောဒါကြတော့ Firefox ကမြန်သွားပြန်ပြီဒီခေါက်ကြတော့ Firefox မကောင်းလို့ဟိုတော့တော့ Firefox ကပြန်ကောင်းမြန်ပေးစီစိတ်ညစ် ဟုတ်ပါဒီကောင်လေး composition နဲ့သူတို့ရဲ့ battle combination ကြီးတွေကတကယ်လှလှပပကြီးလုံးပြသွားတော့ကွာ fake ကိုဖမ်းခံရတဲ့နေရာကြီးအရန်တိတာတယ် ပြန်ပဲနဲ့ကျန်ပြန်ပြီးကယ်လာရတော့ကျန်းနေရရ အဲ့ဒါဟုတ်ကောက်ဖမ်းလိုက်တယ်ကွာမိရွာတယ် तू ညက်သွားပြီကွာ3ဘာလို့လဲဟိုကတော့ ဟာတကားမီးဖြတ် vision disable လောက်ချအဲ့ချိန်မှာ carrier ဝင်ပြီးတော့လုံးဝရှိလိမ့်မယ်အကို random bullshit ကိုပြစ်ထည့်ပေးလိုက်တာ speed ကိုမြန်မြန် create လုပ်ပေးတယ်အဲ့ဒီဟာနောက်မှာ owner နဲ့ဟွာနဲ့လိုက်လာခုမရှင်နဲ့ဝင်ထုတ် တယ်လီဘော့တွေပါဆင်းချလာ TV နဲ့ဆင်းချတာ ဟုတ်ပြီးတော့တိတာတယ်ကွာတိလားဘာလို့ဆိုတော့ချောင်းနေတာကွာအစကနေသူတို့ချောင်းနေတာကိုဟိုနဲ့မြင်လာပြီးသားကွာတိရမလားရှိနေမှတိတယ်ကွာအဲ့ဒါကို fake ကတိတိကိုတိုးပြနေတာကွာကွာပြောဖိတ်နေတာကွာတိလား
ဟုတ်တယ်လာမချချအောင်လုပ်နေတာကွာသိရမလားတမင်ဟိုပြည့်ခေါ်နေတာဒါအဲ့လာခဲ့လို့ ဖိတ်နေတဲ့ဟာဟိုနေရတာ တော်သေးရဲ့အဲ့ရ hero အဲ့ဆက် အဲ့ချက်အဲ့တို့ရလွဲလို့ရင်ပူရဲဟာ သူလည်းတွက်လာပဲ အမေအဲ့မှာ faker က spell တော့မရလိုက်ဘူးထင်တယ် မရလိုက်ဘူးမရလိုက် သူ ဘူး spell ခိုးလို့ရသွား ရတော့ပြန်တော့လိုက်တာပြန်တော့ ဒီအများဆုံး reckon spell ဖြုတ်ကိုများသူ space ရသွားတယ်ထွက်ပြီးဖို့တော့ကို reckon ရဲ့ chance နဲ့သူပြန်ထွက်ရင်ထွက်သွားဖို့ပဲရှိမယ် ဟွာဒီကသူ rumble ဒီကသူရှိရင်တော့အဲ့လောက်ကြီးသူလွတ်မှာမဟုတ်ကျွန်တော်အထင် reckon ဒီကသူရှိုးလိုက်တော့ဟိုကနေ3ခုလုံးဝင်လုံးနေချိန်မှာသိရမလားအဲ့ chance တစ်ကွက်နဲ့အကုန်လုံးပတ်ပြီးတော့ခက်ထွက်သွားရတော့ဘာလို့ ဘာလူနေရလဲ လုံးဖြစ်သွားမှတော့မသိလဲပဲအရန်မြန်တယ် အဖြစ်ပြက်တွေကမြန်ဆန်တော့တယ်ဆိုဒါမျိုးပြောတယ်အဲ့ဟိုဟာနားမှာ objective ရှိရပါတယ်ကြီးမှာဆိုတော့ဝုန်းနိုင်သိမလားအကုန်လုံးပူပြီးတော့သိရမလားမြေပေါ်မြောက်တဲ့မောင်တွေကကောင်းတယ်အဲဘုံဖြစ်တဲ့ကောင်တွေဖြစ်ဝယ်မှာစတမ်းမီးရကောင်တွေမိရင်ဒီစကောကိုအရင် share ရေးလိုက်မယ်ဒီ screen အော်ဇင်းရှောင်းအနိမေတောင်းလိုက်တာယူလိုက်တာ အော်အဲ့ကြောင့်အာမရသွားတယ် အနိမေဟောနောက်ဆောက်သွားတာနောက်ရောက်သွားတာဒါကမတူနောက်ရောက်သွားတယ်ကြည့်လိုက်ပါဟဲ့ someone ဒီရှောင်း automate ယူပြီးတော့အာမဖြစ်သွားတယ်ဆိုပါလို့ အဲ့မှာ S ကဟိုနောက်ကနေလွင့်သွားနောက်ကပဲသွား ဟုတ်တယ် S ကနောက်ကဖြစ်ပြီး S ကဟာနေမသိရော ပေးရအောင်ရသွားတယ်ဗျသိလား သူကလည်းကောင်းအောင်ပါ အခုကဘယ်လိုနေလဲ โอเคတယ်တငယ် နော်အမြင်လာကြည့်ပါတော့ပဲဖိုင်လောက်ကန်တော့ဆောက်လာမနေ့ကလည်းဒီကစောကြီးပဲသွားဟာစီ ဟိုနားပြီ silently be can ပိုက်လို့ ဟုတ်ပါဘူးဆိုင်နဲ့ဒီကန်တော့မဟုတ်ပါဘူးငယ်ချင်းကောင်းပါရပဲဆိုတော့ ဟိုမှာ ဘယ်လိုမေးတာ မင်းဘာယူ ဟောဘယ်လိုမေးလိုက်ပါ မမေးပါ ဟောမေးလိုက်တယ် ဟိုရပါပေါ့ငါတို့ AS ကနေကြော်ညာမကြည့်ရလို့ ခုနတက်သွားသေးရငါဖုန်းဝင်ကြီးဂျားချင်းကိုကြော်ညာလာဟိုဂျန်ကြီးပွဲကြည့်နေတော့လည်းလို့ပဲအဲ့ဒါကြော်ညာဝင်ဂျားချင်းကိုဒီရင်တော့ဝင်တော့မသိ ဒီလိုအဝင် ဘယ်ကောဖမ်းမယ်ထင်တယ် ဒီတော့ဆိုင်းလက်ဖန်လောက်တယ် silence ဇူးစီအောက်ဆိုဇူးမော်ဆော်ရဟိုဟာဖမ်းမယ်ထင်တယ်အုံနာရဲ့ကောင်းဖမ်းမယ်ထင်တယ်ဒီတော့လည်းမင်းနော်ဒီကောင်က ပါလေအဲ့ကောင် ဒီဖက်တော့ဒီ PC က ဒီကောင်မှမ်းမိရ နော်မော်လက်ကလစ်စတာဖမ်းလောက်တယ် ADC ရဲ့ဘန်မဲကောင်တွေပြောပါဆိုရင် Clistar ဘန်ရင်ဘန်မယ်မဘန်ရင်လို့ရှိရင်စာရွက်ကိုဘန်ရင်ဘန်လိုက်မယ်ဘာလို့ဆိုတော့ခါကူမန်ဦးရှိကအဲ့နှစ်ကောင်ရလို့ရှိရင်သူလိုက်ဖမ်းရခတ်တယ်လေကိန်းမှာဒီလိုမျိုးဘာလို့ဖမ်းရတာရန်လွယ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့နှစ်ကောင်ဖမ်းခတ်တယ်ဒီကွာ Clistar တိတ်ကိုကန်ကိန်းတယ်ကိန်းနဲ့လည်းတယောက်ကအိမ်ရလို့ဖြစ်တယ်ဘာလဲ ဒီလီစင်ကစားခဲ့ဒီစင်ကစားတာဖြစ်တော့ တယောက်အိမ်လေးနဲ့ဟာ S ဘာဖြစ်လို့ရပါမယ် S ကမရှင်ပြတ်နိုင်ပါတယ်သူတပူပြီးလို့ရတယ်ကိန်းလေးကကျတော့ ဟုတ်တယ် သူ့ကိုယ်သူပဲ safe ရအောင်မထွက်တယ်ပဲဆောင်နေတာ Clistar ကတော့မဆိုသူလုံးလုံးဆယ်ရလို့ရှိရင်အဲ့ဟိုကောင်ပြင်နေမဆိုဒါလည်းဆိုတော့ရလိုက်လို့ရှိရင်ကူမန်ရှိအသေးထုတ်တယ် ဒီမှာ
ဟိုဒီကကေတလင်းကတခုတော့ရှိတယ်တင်မလားပြင်းရင်လေဒိုင်းမီထွက်မှာမထွက်တော့ဘဲစီဖြစ်သွားရင်လည်းဒိုင်းပတ်မှာ ဟုတ်တယ် အဲ့ပဲကွာဒီ ခုနက ဒီ game 1မှာတည်ရမှာဂူမန်ဦးရှိကိုဝိုင်းဖြစ်တာခံလိုက်ရပြီဆိုတော့ねသူတို့ရဲ့အဲ့ဂူမန်ဦးရှိရဲ့ကေတလင်းကဘာမှလုပ်လို့ရမှာမဟုတ်တော့ဘူး အခုလည်းမနာပြခုနကမှလည်းခုမှကြီးစောစောလေးပြတ်ခံလိုက်ရတယ်အဲ့သူပြန်ပြီးတော့အခုတော့အစင်ပြေသွားတာခုမှဒင်းကိုဆော့လိုက်တယ် ။အော်အေးဒီကောင်လေးငါ့ကိုလည်းနှစ်ကောင်တစ်ကောင်ထိန်းခိုင်းပြတာအေးတွေ့ပဲ စိတ်ညစ်နေလေစိတ်ညစ်နေမျက်နှာခွက်မျက်ခွက်နေတယ်ဘူကတည် ဖ ရ င်းလားဖင်းလား ။ညာပူကတီထား ကြောသားကြောသားရဲ့အသိဥပါရှင် Two very lopsided games, and we have a great series already. And what they do with their lead is punch your face in repeatedly, right? And it's such a sharp contrast to some of the other teams that we've seen this tournament. They just keep fighting. Absolutely. I mean, it's two of the teams that have the highest kills per game of any team in the world. They're both early aggressive teams. They know how to snowball. It's both through fighting, so you just guarantee you're going to get action. Yeah, it's that theory of if we keep punching hard and we make the right decisions, we can balloon this gold lead. We see. ဘယ်လိုပဲမြင်လိုက်ရနေညာလေကွာ They played a macro game a little bit more. အေးထုံးကြီးထွက်လာမယ်ထင်တာကွာတည်ရမှာအဟောင်းကြီး As we see. Both teams subscribe to the theory when you're ahead. You အကြီးကြီးပြပြီးတော့မပေါ်လာဘူးဆိုရင်လည်းစားရတယ်ကွာ the only way to come back is Oh, also. God. Excellent. We love it. ကောင်းတယ်အဲ့က fight တန်းမှုတဲ့နဲ့ fight စား3အောင်ကြာတာ Same story ဒီ as game မှာ one. ဒါကြွားတာ Sure, I speak for everyone that is on the side of ဒီအဲ့မှာစားတာအဲ့ကဇလန်အဲ့ကစားတာအဲ့မှာ back to game number ဖလက်ရှိတယ်မသုံးတယ် This purify ရှိရမတော့ဘူးမနောက်ကြမှာတုံးနေကီရော credit to BLG for the amount of prep that they do and how confident they are on these level ones. They clearly have done a really good job of ဒီပေါ်မြောက်သွားတယ် what the movements for T1R. ဒီနာတောင်းလိုက်တယ် But if you're T1, how do ဟိုမှာ flag ကြီးနဲ့ခေါ်ပြီးတောင်းလိုက်တယ် I don't know, and I do hope they don't fall for it the first time. I imagine they had a expectation that BLG was going to အာရှိရလိုက်ထူတာကွာအဲ့နေရာကြီးမှာတကယ်စားတော့တယ် deny ဟိုပွဲကြတော့ဗာလေဒုတိယပွဲကြတော့တည်ရမလားလေကင်းကြတော့ဟိုကဘက်ပြန် T1 ဘက်ပြန်ပါသွား Why don't we do a lane swap telestrator? Because they're too boring. they can't stop But they're you. not going to keep me down. So T1 lane swap, just as I wanted them to. Yeah. ဟုတ်ပါပြီးတော့ဟိုရှော့သွားရဲဆိုပေမဲ့လည်းဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ကလီစတာကအာရှိတက်ဆိုင်ခရစ်ရှင်နဲ့ပုံမြန်တော့ fan မင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကပုံမြန်တာဟုတ် Level 1 that we just did, but look at this. ဟိုကအမှန်နဲ့ပတ်ကပ်ပန်ကြမှာက fan မင်းရ အောက်မှာအုံးသူဟိုဘက်ကတော့ဖြစ်နေတာအုံးသူတိတ်ဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးမလုပ်နိုင်တဲ့အချိန်မှာဘူမာတို့ကဟို ဒီ ကောင် မှာ ရှယ် တော့ ပြီး pressure ပေးနေဘင်း pressure ပေးသွားနိုင်တယ်ဗောကျွန်တော်အဲ့မှာ trader အဲ့မှာ trader ဖေးသွားတယ်ပြော အဲ့မှာထွက်လာရန် 13-18. That's သူ special. လိန်ဆက်ပြီးဟိုဘက်ကဖေးပြီးဒီဘက်ကအဆင်ပြေသွား Got level 6. He was so လိန်ဆွတ်တာအဲ့ဒါဟိုကဆွတ်ပလိုက်တာလေ and it really T1 swap လိုက်တာလေ T1 swap လိုက်တာလေ သူမှဟိုကူမာတေးလို့ particularly well in certain situations in this lane swap, so credit to T1. အဲ့ဒါလည်းမဆွတ်လို့မရတော့ဘူးကတိတာမဟုတ်လို့ရှိရင်ကူမာထပ်ဖေးဖို့ပဲရှိရတယ် For basically the entirety of the year, and it wasn't really, I'd argue, until Worlds that ကူမာကူမာဘေဘီစစ်ပေးလိုက်တာမှာဖတ်သွား Yeah, thanks to the reliable Cisco network around the ဆိုပဲကိစ္စရရင်စားရစား they တယ် weren't as they Exactly. And I actually thought this was going to go really bad for T1. Yeah, I know, I know. Base. He arrives to this fight at low health. အဲ့ချောင်းဝင်တယ်ကွာအဲ့တော့မြောက်သွားတယ်ကွာအဲ့တော့ချက်ဝင်ခိုင်းတယ်ကွာ Knocked over the wall. သူကဒီဘက်ကနှစ်ကောင်တော့ဖက်တာဖက်ပြီးအဆင်ပြေသွား Absolutely destroys BLG. မသေးရပြီပဲလား အဲ့ တော့ ဒါမှဂါလီကပြန်ဝင်မလို့ပြည့်သွားတာ Was immense. And to me, this was the ဟိုကောင်လှန်ဆွဲနှုတ်လိုက်တယ်ပြီး Yeah, ရော and it's kind of like we talked about Azale with what do we want Carrier on, right? Like this Renata is such a signature pick for him because of how aggressive he plays it. All three of us wanted him on something with more agency, and we absolutely, all four of us. Well, more agency, and he absolutely delivered. And I also want to put our attention to that top lane because Oh, even who though going Bin back now? did What the more fuck? damage, I think Zeus has actually gotten the better of Bin in ဟောအေး both ဘော of ဘင်း these ကိုင်းမှာဆို And တူ a lot of that to me comes down to that rumble, and it's not like Bin doesn't know how to play the champion, ဟို but ကောင်ချန် we ကားတော့ all ဖက်နေ know မယ် what ဆင် champions he ဟို excels on, right? It kind of goes back to the point we made about ဟို Carrier. ကောင်ပြောလို့ပြောမှာဗောအဲ့တည်ရမလား best damage ဆော့လို့စောင်းနေတာတည်ရမလား wine on ကြောင်းနေတဲ့ချက်လို့တည်ရမလား Is so ဟို much ပင်ကလောက်ဝယ် better. I ရ do think as we go to blue side, ဟုတ်ဒီလိုပဲဟိုအော် what the fuck ရှာပူရဲ့ has to ban that Yone, ရှာကူဖန်ဒီပေါ်လိုက်တာ which really limits him ဟို in ကမ shooting. လားခလောင်းလို့ပါလို့လို့ပေါ့မလား I mean, it's going to make it စာ so ကိုက interesting အဲ့လား because we သူက have န that ည်းနည်း now ကလစ်ထုတ်လို့ကောင်းတယ်ကောင်ကြီး expectations coming into this third game. Do they identify that, hey, PI we're နဲ့ဗျ ကလစ်ထုတ်လို့ the ကောင်းတယ် 1v1, or are they ကို confident ပြော that င်း they မယ် execute in 5v5? ဟိုဗာလဲ PI It's စမော still ထုတ်မယ် going to be all right. I Yeah, really well, think Chubal. this game is going to set the tone for the rest of the series. That's a Brilliant, great brilliant. note. Let's hit it back Yeah, over yeah, yeah. to our casters to get ပြီးလို့ရှိရင် glow three.
Let's get into it. 1-1, both slaughters. ငါဘာဖြစ်လဲငါတပွဲပဲရှုံးနေရပါအစ်စေတိုင်းတော့ Gonna be honest. Easy way It's, We deserve one. You know, I but- feel. yeah, The audience. ဒါပေမဲ့ငါခုနခံမန်းတိုင်းတကယ်ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်တော့ now ကွာ just တ give က us ယ် a close one. We ဘာလို့မပေးနိုင်ပါဘူး Fair is fair. Each got to stop once. Now we get to see a close couple. ဘာလို့မပေးနိုင်ဘူးဒါပေမဲ့ Let's အဲ့ get into 3D ရှင်းရင်ဖြစ်နိုင်ရဆောင်းဝမ်းမြင့်တယ်အခုလောတယ် have resulted in first bloods both times. အဓိကအဲ့ကူမန်းရှိတဲ့ကောင်ပဲလို့ပဲဒီကောင်ဂျိုကာမလုပ်ရင်ရဘူး Play on that as well. We have အခုပွဲလို့အခုပွဲလို့ပြန်ပြီးကမ်းပတ်နိုင်တော့မဆိုဘူးဒီမှာရည်ရည်တည်းရ series. Do you guys think there's much that အဲ့ changes ကိုတင်း with တူလို့ that? မျိုး Well, this time round, we know that Yeah, Team yeah, Liquid Molin on, first yeah, both yeah, banned Jindy. Aurora and Yone, which means that BLG kind of like free up a ban. I'm interested. Hey, to well, see fine, what yeah, they the pressure are. and the ball machine, you Based know. on the sound effects, that does sound like a They different were- first ban, and it Oh, is. Farah, It's gonna be banned on the side of Aurora. BLG. I wonder if they're going to look to implement a similar. Aurora တော့ရှူရပန်အားရ what the fuck themselves. Huh? This is What? definitely screaming a Callista Go. first pick for Yeah. BLG. Yeah, ဥမာဟုတ်တယ်ဗန်းနေပြီနော် Skyline Brown လား Skyline Brown လား red side, so they don't want to do the same thing. ကူမဟုတ်တယ်ဗန်းနေပြီနော် ဟိုကအေးနှစ်ကောင် I ဘူ think မ the အောင်တယ် real ပါ question here for T1 is, in addition to Yone and Aurora bans, is Jax still going to be like your target ban third? Are you still keeping that out of Bin's hands? Or Scana do you ban. feel Oh. confident to let Just them the ban out, no? get Just the it ban out, and no? Just the ban play, out. the Just Gragas look or like the the Gnar way. into it for Zeus, or even the Mao. Oh, no. Because by Just leaving got the no. Jax Still open, look you're no? forcing Boy, BLG to make a choice between Callista and Jax. And I think How come T1 Chu တက်ပေးလိုက် is လို့ပဲနော် likely considering ကင်မရာအန်ဂယ်ကြီးတဲ့တဲ့ကြည့်ပေးနေတာကြီးလွန်လာပေါ့ကွာကျန်ကတော့ဗန်းပေးလို့ဆိုရ အဲ့ကောင် ဒီကရေလုံးလာ ဟောတန်းတယ်တန်းတယ် first for BLG. I အင်းငယ် think that နေပြန်အိတ်လိုက်တာကြီးလို့ဟောမစောနဲ့တော့ပြန်အိတ်လိုက်တော့ နေကိုကြီးပဲ Oh, Lily. Ben Leo. Jeff. Jeff hello Oh. Ben Jeff hello Also really Jeff Ben high hello here, so Ben Jeff မလား Just Jeff guy Ben မလား hello Just guy me Just guy me hello Ben hello ဟောကောင် Just guy me ဟိုပေးကြိုင်တာလားမသိဘူးနော် Spring to mind for Alicia. T1 as well. The Vi has got its way through. BLG have banned that out in both games so far. Looks like it is going to be Callista first for BLG. And I think the response will be a Jax from Zeus. ပြတ်ပါလား Even though we know Bin for the တကယ်ကြီးပြ champion, တ်သွားမှာကလစ်တာ Zeus ဟုတ် is တယ် no stranger to it himself. And I wouldn't be surprised to see the Jax plus the အော်ဂျက်ကိုပြန်ယူသွားတာ ဟုတ်တယ်ငါနေမကိုင်းငါကိုင်းပဲ ပေးတာပေး trade လိုက်တာနေမကိုင်ငါကိုင်မယ်လို့တကယ်ကိုင်သွားတာ The pairing is terrifying. ငါနေပေးကြိုင်တာနော်နေမကိုင်းတာနော် Pretty good response, honestly. I Echo, echo, would echo. say from T1. yeah အေးနှစ်ကောင်သွားမလားမသိဘူး Such a fearsome bottom lane. We'll see what they can မဲမဲ end up pairing Really? with. အဲ့ဒါမျိုးဘယ်ရ On ပြတ်မှာ lane. ပေါ့ Try and get a pick here before this next round of bans come in. Rambe Ben Rambe He's gonna play the same thing he's played in every game so far. ဒါမှရန်ပဲပေးပစ်ပြီးတော့ကွာအဲ့ရန်ပဲပြီးလို့ရှိရင်မတိုင်ပတ်နေတာသူ့မှာ Because he's put so Yeah. much work in. ပြောလို့ရှိရင် Rumble. He နှစ်ပွဲလုံးလဲအဲ့လို performance တခြားတော့မထုတ်လိုက်ရပါဘူး on his solo queue account here and was ဟိုကတပွဲ ဟုတ် ကြီး ပြီ saw him on it in ဘာလဲဟိုကတပွဲရှိပါလေအော်ဟာBlitzcrank for ဘလေးက အဲ့တကယ်ပြတ် အော်ရဘလေးကြီးတကယ်ပြတ်သွားရအောင် Could be a Oh my great god pick, and the ban rate on will. the map, he's going to be lethal. အခုမှဖတ်ပန်လာမသိဘူးအဲ့ဘလေးကြီး This is one of the most Oh, funny that's things it. we Ako na, possibly have for the main 0-0တွေ့လိုက်တယ် This would be such a big step up though. So much playmaking pressure. အဲ့ on a ကိုမနဲ့စဉ်းစားပါရဲ့ဘာလို့ရတော့မှလည်းရောက်တယ် be effective and ကြာတာကြီးဆိုင်လိုက်ပဲပြစ်ပေးမယ် So Again? reliant on having good vision control through the game because Blitzcrank is basically ဆိုင်းလက်ကစပယ်ကိုတာဘာလို့လဲအော်တိုမိတ်ပဲကိုတာ all you're doing is running I at them didn't and know that. hoping they don't manage ဟောအဲ့ဒါ VA ကိုပြောင်းနေတယ် VA ကအော်တိုမိတ်တွေ less of ပို့ those ပို့ like cryo picks that we were talking about. ပြီးတော့ तू ကနောက်တစ်ခုပါလဲဆိုတော့ ultimate ကိုမှ तू က skill point ဝါ point ကလေးမဟုတ် तू skill shot အဲ့ skill shot ထိသွားမှ तू က ultimate ရတာလွယ်သွားလို့ရှိရင် ultimate မရတော့ Also, the juiced Oh, up no, I see the- AP scaling, blitz ult, can do a lot of damage. ဟိုကြိုးကြီးလန်းဆွဲလိုက်တဲ့ဟာပဲကွာ तू က animation နဲ့အဲ့ဒီ spell cast ပုံစံမျိုးနည်းနည်းလေးပဲပါသွားတာအဲ့လိုကြိုးဆွဲပြီးရှေ့ကိုဝင်တာသိရမလားအဲ့လိုမျိုးဝင် သူဟိုကလည်းလှမ်းပြီးတော့လှမ်းပြက်ရတာအဲ့သူကျိုးနဲ့လှမ်းချိတ်ပြီးတော့မှလင့်ပြီးလို့ရှိရင် तू ကစွတ်ဆွဲယူလိုက်တာဟိုကကျတော့သူ့ရဲ့ကျူမှာလားမသိကျူကကျတော့အဲ့ကျူကျူတိုးရတာကွာရှေ့ကိုတိုးတာရှိတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ကျူနဲ့လှမ်းရိုက်တာရှိတယ်ကွာအဒီမေကကျတော့အဲ့ကျိုးကြီးနဲ့လှမ်းပြက်လဲပြီးတော့ enemy ကိုချိတ်သွားပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဟိုသူ့ဝင်းကြီးနဲ့ဆုပ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးသိရမလား Earlier as well. That's all. So it's a- That is something that Owner has played a lot at this tournament. Really? Kali, you have fan one. Tournament, What the heck? Raven those picks. I think the Huh? value opening up to 09 ပြီးရ pick from BLG Oh, nine gives you fine. a lot of power. There's already ဟိုနိုင်ဖိုင်ရဲ့ဇူးရဲ့ချက် into the jungle.
Shun could ဟို look နော် to ဘိုင်ဇူးကျဲ fake ကဟိုကောင် carry ကခုန runner တာပဲ Standard to me was that Draven ban from PLG, Hey, Kendra. recognizing that what's a Oh. good pairing with the Renata. Gali, but- you can run Yeah, that. Gali. It was banned out in the second round of ban. Yeah. Last ဇရက် oh my ဆရာ god ဆရာ Kindred and Galio combination. Let's fucking go. Shun is one ည of these ဘာရဦးနိုင်တာအေးမနောက်ရှုံးတယ် ဇရက်ဟိုတော့ရှုံး Oh နေ no ပါ Italy. It was such a big pick. အော်ဂျိုးက ဆရာဆရာဦးနိုင်လား as well. And Eh, very, very excited. to ဆရာ see ဦးနိုင်လားဆိုကြောက်သွား double eight solo laners as well. It's with playmakers in a blitzcrank and a Silas Galioနဲ့ for you Gali on the front lines. ဟိုဘက်က T1 ဘက်က initiate မဲ့ကောင်တွေကကောင်းတော့ strong တယ်ပေါ့ပြီးလို့ရှိရင်ဒီဘက်ဟိုဘက်ကကြတော့ BLG ဘက်ကကျတော့ ADC နဲ့ကောင် damage ကောင်း Different. ကြည့်ရမှာပဲ And I mean, a lot of faith is being လေ put ကင်း into ဆွဲ Shun လို့မ and ရဘူး Elkin, လေကင်းဆွဲတယ်ဘက်က especially when you စိတ် think မှာ of the လေကင်းဆွဲလို့ရှိရင် ဒါပေမဲ့ ADC နဲ့ကောင်အားရှိတယ် and been the players that ကြည့်ရမှာပဲပြောလို့ အဲ့ဒီ3 time the individual T1 ဘက်က4ကောင်သူတို့ရဲ့ signature နော် fake ကလွင် is a stranger to it, How but do- those how two do- are the historical players that are expected T1 ဘက်က4ကောင် signature fake ကလွင် international finals. fake ကဆိုင်လက်ကတော့အဲ့လိုကြီး Responsibility. Gonna be ဘယ်လိုပြောရမလဲ gonna be ဟိုကျန်တဲ့အကာလီတို့ဘာလို့အသေးကြီးဖြဲတဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘူးသူရဲ့ဆိုင်လက်ကသူ story as well. You know, splitting Snowball time Snowball ဆိုင် တက် တ တယ် ယ် tournament. It's a very Look at difficult you. Snowball ဆိုင်လက် fake ကရဲ့ဆိုင် as a စနို professional. လုံးဆက်ကြီးရလို့ ကျန်တဲ့4ကောင် Fair practice ကျန် time လေးကောင်တကယ် and ကောင်လေတို့ကောင်းပါလေတို့ကောင်း go in and out of the roster, but coming in အဲ့ on ဒါ this ဆို level တော့ today, နှစ်ချက်တည်း BLG are Legit, saying we have legit. confidence in you to not only be in here and play with Yeah, us, but that's also absolutely. carry, play off of our picks. It's incredibly important. ဟိုကလို့မရတော့ဘူး Strong lanes to play off of. တော့ပြောရလို့ရှိရင်ဒီပွဲကြီးอ่ะအေးကျွန်တော်ထင်တယ်တော့ပရမဆန်းဦးကအဲ့ဒါပြောတာတိဟိုနေသူတို့ signature ကြီးပြစ်ပြီးကြိတ်မှာ And the Galio ဟို ultimate ဒီပွဲနိုင်သွားလို့ရှိရင်အဲ့ကောင်ပြန်ဆန်းလိုက်ပြီလား on top of Kindred ultimates here. ဟုတ်တယ်ဒီတပွဲနိုင်သူတို့ trap ပြန်ဆန်းမှာဟောတေချာဘုတ်ပြန်ဆန်းတော့ဟောဒီကောင်တွေဘယ်လိုနေထားလာနိုင်သေးလဲပါညာ3 win တော့ဖြစ်သွားပြီကျွန် ဘူ တော် မာဘူမာနော်နင်းနော်ဒီတစ်ခါ ဟိုမှာ ထပ်ပြီးတော့ ဟိုမှာ ပတ် နေ သက် ဖ တက် င် ပြမဟုတ် နေ တော့ ဖင်ထပ်မြင်ရတယ်ဆိုတာပါညာ teams both rise to the occasion, but also ညော by their opposition. ဟိုကိုမသွားနဲ့လဲဟိုပေါ့ One-sided in the win. မုံ sorry အဲ့ဒါဟိုကြီး At home, gotta remember အဆုံးမပါလဲဟိုကြီးပါ to your ရမ်ဘယ်ကြီးပါ account on lollysports.com. Hey, hey, Watch hey. Worlds live to earn အေးတော့မြင်နေရတယ်နော်အေး icons and capsules. Hey, They've done it already. လီယာချိတ်ကတော့ Do it, because we're gonna have 3 more games of this. ချိတ်ပါဝင်တိုင်းမှာအားရ Hope so. All the way target to တင်လာပြီးသားဟိုအောင် on ဖိုင်း team ကို side for the first ဘယ်နာမှရှိနေမလဲတော့သိတယ် time. ဟုတ်တယ်နောက်ဆုံးတော့ကိုမန်းရောက်ရင်အနေတိုင်းတက်သွားပြီတကယ်ချင်းဒီကောင်အနေတိုင်းတက်သွားပြီ မင်းလည်းတက်အောင်ပါပဲမှာဘေးနားမှာ3အောင်လောက်ကားပြီးမင်းကိထားရတယ် Coach, you are looking for something. And I နှစ်ပွဲတဲ့အချိန်ခံရတာ done here, getting the ward in there. ဟုတ်တယ်ဘာမှဆက်မဖြစ်သွားတော့ဘူးရောက်ရင်မီနီယန်ထွက်တာနဲ့ရောက်ဟိုအေးစီစားကြမယ်ပဲဖြစ်သွားပြီ Starting off. ဒါပေမဲ့စောင့်ကြည့်ရမှာနော် play string play supply ဆိုကြမှာ fake ကြီးကောက်ဆွဲသွားကောင်မနေကောင်း No, is going to just start on the top အဲ့ side. လိုလည်းမပြော ပ ဘူး ရိုက် Even နံ to ပါတ် five, က is such a fun matchup there. ဟောငါတို့ဟိုပိုင်းပြင်းတို့ဘာလို့မဖြစ်နေချအကွက်တည်းရမလားသူများဘက်ကိုသွားပြီးချိန်ဆွဲရတယ် အေး To the top side here. ဘက်ကိုသွားပြီးချိန်ဆွဲတယ်ဘာလို့ဒီလိုတော့ယူရမထင်ဘူးလား And it looks like အာသူတို့ race on view လောက်ဒီပွဲ Kindred ညအပေါ်မှာ actually ဘယ်ကောင်မှ fishing မရှိ their ဘူး weak side. And just path up to အဲ play string အနေထားကို show ရတဲ့ဘယ်ကိုသွားမှာဘယ်ကိုသွားမှာလဲ play string do 4 players. We didn't see that. အော်သွားတော့ You do see အမို့လိန်ဆွတ်ပြန်ပြီတွေ့လား the wave. He immediately goes back. ဟုတ်တယ်ဆွတ်သွားတယ် လိန် ဆွတ် ဆွတ်သွားပြီဟိုမှာ Umayushi. Now this wave, Knight going in already hit the level 2. ဟော Takes a ဟိုက chunk level of 2တော့ကြိတ်နေ HP. ဒါလီက Pleasure of stepping up in the ဘာလဲပြောနေခုပတ်ထားလိုက် Been in the bot lane. He is hiding just off in the fog Just of war, hiding. but close enough to actually ကြက်လေဂျန်ကမောစားကူစားပေးနေ towards that level 2. ဘာတော့ lane free ထားတာဗျာသိလား lane free ထားမဲ့တူတူကမထူးတော့ဘူးဆိုပြီး fine သွားကူ And try Long to si mitigate kami it as si much as Sola. possible. This is Yeah. different Yeah. from typical lane swaps we've seen a lot at the ဒီကပို့ဆိုတာက we saw in the previous game. ဒီပွဲဇူးကအချိန်ကြီးကောင်းမှာမဟုတ် Highlighting it is ဟုတ် going တယ် to be these just က jungle ခုနလို full မျိုးဘာဖြစ်လို့ရမှာ pathing away from their weak အဲ side. ပြီးတော့မဟုတ်ပို့ရတယ်မှာ early game မှာ Jazz ကဘာမှလုံးမရဘူးအဲ့ချိန်မှာဟိုဘက်ကလိန်ဆွတ်သွားတဲ့အနေထားမှာ play string မှာပါလာတော့ဇူးကနည်းနည်းလေးမှမှားလို့မရဘူး Owner is မဟုတ် like- ဇူးမှားတယ်ဇူးတေးဖို့များတယ် The pressure the knight has in mid lane, it becomes Man, hard I for think Fate even. to be able to roam down to join in a potential early game dive. BLG also pushed their wave quickly. Oh, all the quick shot, watch out. While T1 actually just ဘလစ်ကတော့ပြော getting နေ just ခွေးချောင်းနွားချောင်း the ချောင်းကြီးရပဲမင်း building, pushing wave. And မီး so မီးရ this ကောင် one မီး crashed မီးရနေ over. မှာကြိတ် ဟို မှာ က just က level 2ရောက်နေ He's ပြီ still going to be able to get ဟို his က level ဖွင့် 2 တယ် though, and owner still being on ဟိုက Rock,လိမ့်ပြ not ဆိုလိမ့်ပြဆိုပြီ under the extra pressure just yet. Plenty of time for the Believe squad it, back yeah. here. Elkin on. They Oh, go who three want- after who wants pushing that, the yeah. wave like we သူက just စားတယ် said, ဘယ်စားတယ်မဟုတ်သူတို့ into the rotation oak.
ပြန်လင်းပြန်ဆောက်မယ်ပြန်လင်းဆောက်မယ်တော့မသိ coin flip that happens with the Okay. first Scuttle Crabs when you're playing on this Kindred. You can see all time ဆောက်ပါ 30, အာ 15 on this တူ pick. တိုင်းပြန်မယ်တော့ It is a lot of weight. လိန်ဆွတ်တယ်လိန်မဆော့ဘဲနဲ့ဒီအိမ်ပြန်နေပလိုက်တယ်လို့ပါ LPL Summer Playoffs, it was Wei who was the first pick jungler for BLG. Coming into Mike. Worlds, it was Wei Okay. who was the first pick jungler. Ever since Shun came in, the team seems to have that little bit more coordination, but it's still a lot of weight of expectation when you get given a pick like this. And since ကင်မရာအဲ့ဒါစကင်ကြီးလား what the fuck မီးတော့ကြီးတယ်အကောင်ကြီးမြူပင်းနဲ့မြူ just ဝေး on Scuttle Crabs, you can just ဝဲ wait. ဟိုယူ no no ဟိုယူ today The other Scuttle Crab already taken there. You just wait ကင် and မရာကဘယ်လိုဘောကောင်းဘယ်လိုဘောတင်တာလဲ fine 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 ဘောကောင်း fine ဘောမှာကတင်တာ just don't rush it down. But Zeus goes down for a little အိုး while. ဆွဲတယ်မိသွားပြီဘာသာပြမှာလဲကောင်းလိုက်တဲ့ချိန်ကြီး Down into him, Gumi usually putting the feathers out. They- area ပါသွားလို့ကွာ owner ဖုံးကောခုံးရှိပိုင်းဒီကောင်လေးအလုပ်ပေးမှမထင်ဘူးထုတ်တော့တယ် ကြီးသွားမှာဂူမပိုင်းကြီးဖို့များတယ် Ward was placed by Zeus to spot it out. ဘူးမပိုင်းတကယ်ထုတ်တော့လေသလား Making his way towards it. Faker has the base though, has no mana. carrier ရတော့တည်ရမှာ carrier ကိုတကောင်အတွက်ကိုဝရှိထုတ်တာတော့သူတို့ခံနိုင်မှာမထင် Here we ဘူး go. The mark is there. Can he burst it down here? He has smite. He does. Eh. Just Oh, yeah, stop it yeah. from အေး happening. အတင်းကြီးလိုက်ရင် Flash. Just looking for more. He flashes forward. Knight on the Flash flank. be He's there. gonna flash away. Counter strike out from အေး Zeus. ရမ်မမှုတ်ပြီးဂါဒီကိုစတန်သွားတယ်အဲ့မှာအိုနာရှော့ပြီ The stun is burst ဟုတ်တယ်သူအဲ့ကအုံနာအဲ့ဘက်ကိုပြေးမှာဟောကောင်းဂါလီကတိတယ်နောက်ကနေလိုက်တာ A nice punish from BLG. Shun Yeah, said, didn't you like "How China, can you yeah, get away yeah. with that?" And he's able to secure the first Raptors respawn. And I love this trick for Yeah, Kindred but that's players kind of because like yeah, you're like, oh no, you Kaya just go technically on, stole Chang'e away Taro. my first mark. Guess what? You were marked. Yeah, brilliant. Kill on you. So Arrow he go- still got go for Harry his Gaming. mark. တဲ့ Beautiful start for Shun. First Ah. blood. Third game in a row now. Ju- for yeah, BLG. This time You're like a Queen Ju- Shield avoid. Next thing, Advantage Ari ရဲ့ for RDP ပုံစံ BLG. မျိုးပဲခုံလိုက်လို့ရှိရင် But aညမှာရှိတယ် small enemy lead now. I guess you could say unfortunately it doesn't go onto the Kindred, but Bin ပြောတယ် putting that kill onto him Right, would be a yeah. good place to အဲ get that. 4 step မှာလို့ရှိရင်ဟိုလောက်ပဲရှိမယ် To see that too, because you know, Look at that, playing yeah. solo queue when you're playing against Kindred, you always focus so much on denying them their marks and stealing them their marks. But Faker တာဝါလေးကမထွက်ရသေးသလို you ပဲ actually give over even Yeah. more. than if you Well, had just Kali, let him Oh, grab for the sure. scuttle. Mid lane prio. That's what it really comes back to. Knight there on the Galio, enabling his jungler again. I will say, BLG burnt 3 flashes to Yeah, do so that. that'd be- Owner only burnt 1. Oh, Obviously, yeah. to Yeah, give so the that's rest what first we blood, do, but there yeah. are some windows now where perhaps C1 can punish the fact that this Rumble in the top lane doesn't have a flash anymore, and you have a Jax with a flash and a Vi who can come in for the follow-up. Well, it's funny that you mentioned that, Medic, because the bot lane of Tier 1 have moved to the top side, knowing that the Grub's spawning right now. The bot lane of BLG is also on their way. The wave is being pushed in ဟုတ် mid. တော့ဂါဒီယိုရဲ့လိန်နဲ့ဆောင်းနေ Fake ဘ up လစ် စိတ်ကပိုင်း မြောက်တက်သွားပြီကန်ရဖြစ်တယ်သွားပြီ On secures the kill. We get to see some blitz. โอ้ my ဘလစ်ကြီးကတော့ရောရှစ်ပြေးလို့ပြီးပြီလားဖမ်းဟိုပြဖမ်းလိုက်ရတယ် One of the တောက် grubs မလိုက်တာ ကောင်းမလိုက်ရ clearly ရ made out of စာ the လိုက်တာ first အဲ့ match ရ to at least put the threat of 4. ပုံသွားပြီဆိုတာမှသိရမလားဂျေလန်ဆွဲတဲ့ပုံစံ From Faker's perspective, is the kill went down to On. Bit of a mistiming on the rend. Execution from Elk, meaning that he didn't quite have the damage to get the kills for the ignite. Ended up finishing it Yeah. off. And Faker also didn't burn any summoners in that trade. He's now going to အောက်မှာရိုက်ရင်အောက်မှာရိုက်ရင်ဂါလီယိုနဲ့ဟိုမှာလည်းဆရာတော်ရိုက်နေအောင်ပါ transitions over to mid lane to match that of Elk. and ဆရာတော် On. ဖမ်းအောင်လို့ Two marks here for အောက်မှာ Shun အောက်မှာဟဲ့ and အောက်လိမ့်ကိုပြအောက်လိမ့်ကိုပြအောက်လိမ့်မှာရိုက်နေတာမင်းကိစ္စဂျန်ဂလာကိုပြရတယ်ဟိုမှာ fully operational. ဟဲ့ as your အောက်လိမ့် big မှာ goal. ဟဲ့ The ဒီနီမ Kindred ခါနေရဟောမင်း very ကိစ္စ good starts in this လေးတဲ့ centric. ဖလက်ကြီးဝင်ထားလိုက်တာဖလက်နဲ့ဝင်ဖမ်းပြီးတော့ဒီကောင်မြောက်ပေးလိုက်တယ်ပြစ်ချက် Because it really negates the ability for Faker to flash away. If you flash outside of the auto range, it's still going to connect. You still get knocked What out, did and then the them grab comes out afterwards. ဒီဝမ်းမရှိ There was very little that Faker could do. He burnt everything. ဟိုကောင်နေ point နေအောက်လေးနေမှာကြည့်ပဲ So I guess the good news as well is that အောက်က BLG didn't အောက်က have to point actually ထောက်ရ push ပဲ the mid tower. ကြည့်ပါလား So they ခုနကလည်းအောက်မှာတီးရင်ဆရာကြီး which နှစ် is ပေါင်း definitely still an advantage. ဘယ်လိုလဲကိုက1K ပဲကတာခွာသေးတယ် อืมမပြတ်သေးဘူးအဲ့လိုကြီး Grubs for yourself, bringing you up to potentially 4. In any case, လိုက်လို့ရတယ်ရောဒီလား towards the dragon as the ပြတ် next သေး major ဟုတ်တယ် AD carries have moved towards the mid lane. You can see လိုက်တာ that တော့ရ once ပါ again သေးတယ် finds push အဓိက alongside 2000 Oliver လောက်ပိုင်းတော့ဘယ်တဲ့ဘယ်တဲ့လောက်မဖြစ်ရင်ချင်းမြတ်တာပဲ Yeah, should be them finishing it off as ငါ play တယ်မယူ what the fuck လောက်တော့လား yeah free ကားတယ်မ အေးဟုတ်လောက်မယ်ညငါမီနီမိုက်စောက်နေတယ်ဘလို့တော့ဝက်ကြီးဖြစ်သွား
ဝေကားစားပါရက်သွားအော်ဟုတ်တယ်ဆောက်ဟိုက ပြတယ်မရတော့ဘူး ဟိုရက်သွားပါ Firefox ရေ for ဖြစ်သွား store သွား Well, I think Oh, it would be look, ridiculous yeah, for well, T1 to try and go contest that. So ပြန် transfer ပြောအဲ့ဟို Firefox ရေစောင်းရင်ကျင်းနေဟွာအဲ့ကြီး Eden run လေ run စား run စားနေတာဒါမှ16 game မလို့နေတာထိုင်ရရှိရဟောဒီမှာမြန်ဟိုဘက်ပြန်သွားမှာကွာ ငါရဖြစ်လာဘာပဲဒီမှာအကြီးဖြစ်တယ် ဟိုဒီဘယ်တည်းမဖြစ်သေးလို့ပဲ ဒီနေ့သာ8နာရီမီးစားလာတဲ့ရက်ပြီးသွားပြီကွာဒီပဲ อยากสั่งช้อปปี้ฟู้ดให้คุ้มต้องมองหาร้านซุปเปอร์คุ้มไง Property สั่งเลยที่ช้อปปี้ Property ฟู้ด ရည် ယူနေရတယ်လည်းတော့ဖြစ်တယ်နော်ဟောယူနေရတယ်ပြောတာဒီလိုမှာအားလို့ရှိတယ် ဟာဒါတော့ဒီလိုပါပဲ those first items getting towards the next neutral objective that's spawning. So although it looks like it's in action, it's just these small microcosms of action happening in each lane to try and find those minute. ကျွန်တော်မှတွားလေးရတောက်တဲ့ကဲ့သို့ဖြစ်နေ now you got to check those reset timers actually just before the second pack of အေး grubs. ချိန်လွဲသွားတယ်ချိန်လွဲသွားတယ်မမြင်လိုက်ဘူးခုန Baker cancels his recall on the bomb side, so he's not going for his base တဲ့ယူရ preemptively. It goes back to ဟုတ်တယ် deal with the လွဲမှာ wave. မလွဲလ and ည်းသိ back ဘူး is pushing up. အေး Nice push here. Yeah. ငါမဖိုင်ဆိုင်နေဖိုင်မမေးအောင်ပါ Short လား of 1,000 gold right now. He has the Rumble ultimate as well. He's going to use it. Ah, but, Looking for a dive. Be coming in, Okay, might just be looking for just a another thing, plate just a here thing. as well. Knight going in with the taunt bin, doesn't really have much left. အေး But ချက် the တူ damage ကိုတော့ now ကြာ shown သွား on the way across them and we'll have that Camera man first winning, plate. Zeus already down to 300 ဘာလို့မလဲ HP. Looking to elite strike away, but ဟို Zeus အပေါ်မှာကောင်ရတယ်အောက်မှာကလီဆောင်လိုက်ပြန် ညဒီပဲအောက်မှာ just short of Elk as he flashes. အော် to ရောက် save ရေး the LGA အောက်ကဘက်တည်းလွတ်သွားတယ်အောက်ကဘက်တည်းလွတ် Beautiful သွားတယ် reward there for BLG getting their first. Flash hook from on, they look for more. Faker Oh, goes yeah, backပြန် in မြောက်လေ there. ရောက်ရေး His entrance will bring Knight coming JJ through. JJ JJ Faker down to ငါတော့နိုင် JJ Bin now has look that look flank look position and Leandri's complete. Oh, yeah. Owner jumps onto him. Ramsey Wins went onto wide, Bob yeah. Breaker and is able to keep him away from Faker Got for it, the take moment. out, got Faker it. dashes across the wall. Carriers JJ like အော်မိကိစ္စ JJ ဘာမှလွတ်ခဲ့တယ်ကွာ brings out the bailout but falls immediately after. တယောက်ပေးဆက်လိုက် နှစ်ယောက်ပေး တ လိုက်ရ ယောက် တာ ပေးခဲ့မှရမှာအဲ့ဒါ Beautifully Bon, done Diao. there from BLG. As you နှစ် say, တယောက်ဝင်းပေးလိုက်ပြောမှာဒီပတ်တယ်မှာကြတော့ still see အော်အော် Oh, but he didn't spot Oh, it. He yeah, didn't you- actually know if he interrupted him or not. အေးမမြင်သေးဟောမမြင်သေးဘူး just me အဲ့ဒါ for ဝါလို့ခေါ်တယ် We've seen him. for what the fuck? Go Faker. Already absconded, already abducted. စိတ်ကပတိရကောင်းသွားရော Accept this kill Yeah, as a got it. tribute to him. Knight comes in from the side. Second sound here. We'll make sure that Faker မ doesn't. ထီရောအော်ထီသွားတယ် ထိသွားတယ်ထိသွားတယ်ကေးရလိုက်တယ်ထိသွားထိသွားတယ် Kills ကေးရ now လိုက်တယ် for BLG. 11 and a half minutes in. သူ second sound နေတာအဟိုဟာတိုင်ဝင်ပြမလား And it was Execute such a time well sound. executed dive on the top side, converted Ah, into mà a ra mistake này, from the sao Grubs. Cali có sao bé But ít BLG nhiều à? are once again outplaying T1. And I want to highlight how BLG did it. They Oh, took fight the even maybe. jungle first. They're positioning first towards the objective, see, and yeah. then Yeah. with the early Yeah. round Yeah. through Yeah. your Yeah. jungle with the extra wards. ဒါပေမဲ့ there, ဒါပေမဲ့နောက်ဘောအဲ့လောက်မ pull ကွာ off that ငါ dive ကြည့် with the နောက်ဘောကာ teleport. မိ Nicely done. I have to say though, fellas, are we in store for a third? ဘုံတော့ဆိုတာတော့မင်း game? အဲ့ကန်တော့လာတော့ This ရှိ is why you don't talk until ရှိရရှိရဒါပေမဲ့ 12 minutes in. It is a massive lead now. အရင်ကအပြတ်တက်ကြီးမဟုတ်သေးဘူးမိပြန်မိလို့ရသေးတယ် objective တစ်ခုနဲ့ Opportunity first for Elk. Faker has managed to get himself a rocket belt, so he is kind of equivalent with Knight, but Knight has 1,000 gold lead and is starting to ဟို go ကောင် on တော့ towards ပွဲ those စားတယ်ဘိုင်ဝဲထောက်တာအဲ့ဒီ Fascinating နေ is it's again it's a quiet game for Knight, but his impact has been instrumental. Yeah. Vision, vision, You'll yeah, see it in vision a low. lot of the trades that he has against Faker, but he's just out pushing Faker in the ကျုပ် side ကျုပ် lane, ကလီစရာအကောင်းနေ building ကြည့် a အောင် CS မင်း lead, building လိမ့် an ပန် experience lead that we didn't get to see in game 2, but then that converted pressure is working wonders on the map. And that battle in the mid lane is one that has been raging for years. Knight, domestically a Titan, has the tied I'll go most comparison domestic here, titles of Sarah, any wow. mid laner in the LPL. Obviously, Faker stands above all.
stands atop the mountain, but Knight has yet to have that international success at Worlds. He's won an MSI with JDG. နောက်ဒီကန်တွေကဝင်ဖြတ်ခံနေရရင်မဟုတ်သေးဘူးလေကွာ Worlds is yet to become his playground as BLG look for a play on the top side. Equalizer down, Hoda able to dodge away with the bomb breaker. အဲ့ချိန်မြသေဦးမှာ တောင်ဝါလေ From ဆိုင်ဆက် Will they look Peña, for what? Peña. Still have the Lamb's respite. Remember from the Kindred. ကိုဒီထီရတယ် Vulnerability field as Zeus is down to about half HP. He gets the leap strike out and BLG မမိသေး will ဘူး just ဟို force ချင်း T1 ချင်း away for ပြ now. ，Yeah. ပညာရှောင်းတယ်ကွ Have to leave Yeah. because Knight is in mid lane threatening Yeah. that Galio ultimate. This mid laner you're talking about. ဒီ ultimate ပြလို့ဒီပညာရှောင်းတာပါအဲ့လိုဟိုကဒီရုံထိသွားတယ်ကွာ Their game versusဒီမှာတော့အဲ့လိုမထိရဘူးအဲ့လိုရှောင်းထိပြီးတော့ Elk, oh my god, insane play. အောက်မှာ play နေပြေးခွန်နေ That actually created so much space for him. Carrier How actually do you brought get out Galio? ultimate. ပြောအောင် Oh my god, I mean, this is such a crazy thing. ဘာလို့လဲဘာလို့လဲ Committed the Apo teleport mati to the dubi bot le, side, knowing that it was their madano. only option for a cross map. But Knight Yeah, again Yamati got to went bot wave and able to clear things out. T1 quickly adapt though. They convert their pressure into mid. They're able to Yamati unlock wami that tower. ali. While BLG actually keep the bot tower alive. Knight doesn't quite interrupt the သူရဲ့ reset လေဝေးက breaker. ပုံ And ကော now င်း T1 ဖြစ်ပြီး can တော့ convert this into a dragon. But I think BLG is still more than happy with how things have played out. Yeah, they But want to then- keep on but then still no going, lele, get the Rift rift Net out, want it, keep drain on it, taking money down drain these it. towers, open up more space on the map for you to position so aggressively with these blitzcrank plays backed up by Listen, the yeah, threat right. of a Galio ultimate. The invades coming from Kindred so much more fearsome when you have that defense of a Galio ult coming through, or even the long range of Rumble ultimates being able to follow there. So BLG again resetting after the Rift Herald as Knight pushes up once again, but they can immediately send that Rift Herald and everybody towards mid lane to try and pressure and knock down the domino line of outer towers. Managing to open up that mid lane tier 1 as well just gives you so much more flexibility on the map. You can step into the jungle, you can start to steal away these camps. It's what we've seen both teams do so well from an advantageous position throughout this series. BLG Okay, more well, than no, $100,000 ahead and now forcing the T1 body- out of their jungle. Fine, T1, but thankfully for thank them, you. managed to pick Thought up that these here, camps yeah, before nearly BLG were able to right. make their advance, but Yeah, BLG will but use that pressure to Look push at through yeah, bot. They it's still sad. have the Rift Herald in pocket as well if they want to look for a tier 2 down here. ဒါမျိုး or တ they နေ့ do မှာတည့်ရ want ပဲ to ရှိ open တ up ယ် mid. ဒီလို ဖိုင်မှာက Just look at the pressure that Yeah, BLG is doing it, exerting right definitely. now on the minimap. It feels like that everything is collapsing for T1. They're trying their best to Hey, cross map, but T1 that top tower is barely dented. Zeus should be able Yeah, to get fine, it, yeah, but charge, they're going to yeah, lose so yeah. much in exchange. The bot tier 2 is going to be secured. BLG ballooning their gold lead They do down to Maria. 6k. And all the towers are not equal. Oh, what a value. thing, The yeah. outer tower is 550 gold for your team. The Mid tower, yeah, secondary they can towers pull, yeah. on the side lanes only worth a full 800 Look for your out, team. So look even out, bigger look out. rewards Hey, there still. ဟိုတော်တည်းရ BLG မှာ where they're ရန်နာ investing ချုပ် their သွား Rift တယ် Herald ဘလင်း into မ those မိ tier လိုက်တာ 2s. So many of the towers already wiped clean off the map, and it really does show in their gold lead. I think what's crucial Now about the this draft one as get well out is we saw it in game 1 where One get out. finally One get the out. Yone open, One get BLG out. were able to find a way in which they could shut down ဖိုးကြီး T1. ဖိုးကြီးတာနဲ့ Not only did T1 get the 5 Silence, 5 တာတကောင် she got his hands on the Yeah, five Xayah, years and Carrier got Renata. Like, you look at this draft from T1, and it's like, there's a lot of very comfort picks here. Zeus, also a very good Jax player. ဒါပေမဲ့အဲ့ fight က Running rings around. သူ့ဘက်က The way that ကီး they're ငါးကီး the ကွာ way that they're executing ဘယ်တည်း on ဖြစ် these လို့ plays. ဒီဘက်ကအဲ့ The ဆယ် same ရ T1 က being ပြစ်ခွင့်ရ put under သွား this kind of ကီးရ pressure ရ is င် something that we အဲ့ really haven't ကိုယ်ကရှိထုတ် seen တာလား any team do at this Cool, man, World cool. Championship. Yeah, specifically at this World Championship, though, because in the LCK Summer, we saw this. Oh, We wait. saw T1 struggle. က to လေး have စု the ဖန်ကို coordination တခါမှ that we've သူ seen မှ from them in expect Worlds. ဖြစ်မထားတဲ့ခါကျတော့ They ကို were ပြီးတော့ just ဆိုး to ရ the တာပါတည်မ fourth လား seed from the LCK, one game away from it being KT, who perhaps. ဒါ confidence ရှင်ပစ်လိုက်ဆိုရင်ပစ်လို့ BLG ဖြစ် though တယ်လား have been like this the entire year, from spring to MSI. တိုက်ပစ်ရတာပစ်ရင်ပစ်ပလိုက်တယ် အဲ့ဟိုဟာရဲ့ King Red And when they get a lead at 15 minutes, they have about an 88% Tower, yeah, me tower. one. so far at this point. Yeah, တော်တည်းရရအဲ့ဒီနဲ့ရှောင်း T1 သွားတယ် trying to defend this mid tier 1. ဂါလီကိုအလဲမှာ ဒီဒီနဲ့ဟောင်းတယ်ဟုတ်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 တယ် စပယ်လိုက်တော့ဂါလီကိုပြန်ပြန်လာတယ်ဂါလီ ကျွန်တော်တို့က The counter heroes entrance to ဂါလီပြန်ဝင်တယ် ပြန်ခုံ Stole one away just to escape the Wow, play. wow, wow. BLG Wow, wow, lose wow. Knight, but they take ပေးလိုက်ရတာ minute Very ချင်တယ် aggressive Mega on their Jang and tower. Villa. They go for the Blitzcrank ult and they start to Oh, play I see. very, very early. They still get it. And they trade in the kills. I really thought that was going to be a huge throw for BLG. T1 did a good job of clearing out အမြင် the ပြတ်နေတော့ဝဲ waves ကွာ before then turning their attention to Yeah, BLG. ချောင်းလုံးဖြစ်တယ် ဟုတ် စီး ပြီ The focus wasဟုတ်ရပါ divided between the tower and the fight, but somehow they get away with a 1-for-1 along with securing the objective. Yeah. Oh, yeah, well, the extra objective you talk about, yeah. တော့ကျိုးရမှာအဲ့မက 500 Jua, gold Jua. plus the kill. Jua, But here's Jua. the T1 key. beat it. Early
hook on the Blitzcrank to Tower slowပေးလိုက်ရတာ down. လေ They're ပါ still tanking tower a bit. They're fine with it. Galio ult comes down. Renata does delay them under it. Then အော် they're တကယ် trying to ကတူးလေးရှောင်းသွားတာရောက် get ကြီး their အဲ့ kills, but ဇေယျ they အာဒီက also finish off ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် ဆိုင်ရပြန်ခုန်တာနဲ့ Being Knight falling in exchange for Ona. ဟိုဂါလီကိုခုံပြီးတော့တည်ရမလားတောင်းမလို့လုံနေတဲ့အချိန်မှာတည်ရမလားရှောင်းသွားတာမင်းကွက်တီပဲ You can feel the tension in the arena as T1. Their backs are getting ကွက် closer. တီတကယ်အဲ့ closer. ကောင်လေးအကြအပြီးသူလည်းပြန်ကြ To extend the gold lead, Dragon spawns in 55 seconds. You imagine the T1 is going to look to concede this objective, as right now they're not really in a position to win a fight. Importantly for Shun, he was able to pick up a mark in that fight on Ona and also take away a romp that was marked from Ona's jungle. So now he is at 4 marks. It was a very long time coming. Often you see, especially in solo queue, you see Kindreds really get those marks racked up early, but when you're not having as much action, it's harder to find them. When the enemy team is banging around, taking those camps away, obviously it will take you a little bit longer, but that Kindred, very ကိုစရင်းကအဲ့ကြော်နေရလေမင်းဒီဘက်ရောက်လာရမလားဟိုမှာတီဝမ်ကားတိုက်နေပြီလို့လို့ပဲ and they have complete control here. အော်ရှောင်းမြောက်လာလေးပဲ Doing their best to try to မိဝိုင်းတော့အဲ့တင်းထိရအောင် but it's just so scary constantly having to deal with on just ဘုံတော့ပြောက်ဦးမယ်ဟိုကောင် out these hooks from Blitzcrank ဟိုကလည်းမသိဘူးဟို vision ကလည်း what တင်နေ fake နေတိုင်းပဲ side of BLG with all their ပါ money ပါ Faker steals away the equalizer pin, puts one down of his own, but the rest of BLG are here. ဖိတ်ကောင်လိုက်ပြန်ရောင်ကြီး Oh my Faker god falls in the side lane, tries to clear out the wave. I think ဟို that fake ကောက်လေးကြုံ will survive ဟဲ့ as အောင် will ဒီ the ဟုတ်တယ်နော် backcasters. ငကောင်းတော့ငကောင်း Often we talk about how when ဇူကဘာဖြစ်စင်ဇူကဘာ offlane push နဲ့ as a consequence, do but you, here Faker is just overextended on the side lane. He has no tier 2 tower to run to, and there's no one Yeah, else well, on the Galio map that bien, T1 can really put pressure down towards. So BOG, they secure themselves another pick. ကလေးပဲမချူလရှင်နဲ့အခုရတော့အောင်တော့ Tested kind of as we Yeah, no. expected. And T1, the best they can look for is vision on the top objective side. လည်းပေးရတယ်ရောက်ကြီး Potential Baron play. နိုင် PDC လွယ်ပြီးတော့သူ PSG ရတော့ဘာလဲမသိဘူး take all of the rewards. I mean, Vin is kind of imagine BLG 3-1 နဲ့ပြန်နိုင်သွားရ take လို့ပေါ့ away the jungle camps, take away their lives. အေးဆို Another spark here for Shun. 6 now on အဲ့ the believe ရရရစပန်းရပဲအဲ့ hash flag In a ကြီး commanding position. I was the one that said I expected a closer game here. ဟိုကောင်လေး flick ကောက်လေး flick ကောက်ကောက် After that tower dive, BLG have just ဇရက်ကိုဖမ်းအောင်ဇရက်ကိုဖမ်းပါဖမ်းရင် မော်လေ tools that ဟောပြောတာတကယ်လို့ T1 ဘက်ကပြန်ပြီးခံပတ်ချင်းဘင်ကိုဖမ်းအောင်ဘင်မှာပေါင်ဒီပိုးရှိတယ် Silas, a Yeah. great setup for a potential catch. ပြောမယ်ဆိုငါတို့ပြောသလိုဆိုဘင်းမီးတောင်းတယ်ဟောတယ်မလား Control over the side lanes as BLG look to do to T1 what they were doing to them in game 2. 1-1လာဟာဟုတ်တယ် Keeping 1-1 these waves pushed in. T1 လောတဲ့ကားတိုက်ရတယ်မစ်ဆေးဘ1နဲ့နောက်တော့9000กว่า Options very limited. There's one flank ward in the top lane. You can see just next to where the blue buff would be. There's one in the mid lane as well. သူကားလေးကိုဒိန်းရှင်းလိုက်ရုံးစရာဖတ်ရတယ်မတုတ်ပြောက်ဘူး ဘယ်လိုကဘယ်လိုမှ T1 ထွက်တယ် decide not to pull the trigger on the play. Zeus and Faker do have their What are you teleport, on? so you're looking to shut Nobody. someone down. Knight is an option because he will often be on that side lane, but he has 2 items already with Okay. Maker. Better to grab it, better to grab it. If he's in combat for a long time. With ဟိုကောင်နဲ့ပင်ထောက်နေရပုံမှန်ချမလို့လားမသိဘူး TP behind. They're looking for the play. It's Knight who's locked down. The rest of BLG. ဖမ်းမှာကလေးကိုဖမ်းမှာ Get into it. TP coming out as အခု TV ကောင်ကြာနေ တကောင်ပါလာအေးမွန်းနေရောက်ရေး ram ကြီးနောက်ကလည်းပြည်တယ်ပြစ်တင်လိုက်လာတယ်အကိတမ်းပြတယ် So Zeus tries to jump on top of him. Knight ရဆောလို့မရဘူးချလို့မရဘူးဟိုဘက်ကတာဝါပြီးဂါလီကိုလိုက်တယ်နှစ်ကောင်ပြန်ပေးလိုက်ရတယ်သူတို့ဘက်အရင်စားတယ်ဒီမှာ blaze fan ချိန်ဆွဲဖို့လုပ်တယ်လေးပေါ်နဲ့ဝါတယ်ဇရက်ကတ်တိုးလေးရှောင်သွားတယ်အဲ့မှာဇရက်ဘယ်ရတော့ spec ကုန်သွားတယ်အဲ့မှာကြီးတယ်အဲ့မှာကျော်လေးကောင်တစ်ကောင်ညလေးကောင်ညပြန် trade လိုက်ရတယ်ဗတဲ့ရင်စား Oh my god မရဘူးဒီပွဲက BAG ပွဲဖြစ်သွားရင်မရအောင်ရေးတကယ်ကောင်းတယ် BAG They were limited ဟိုဗတဲ့ရင်စားတို့ကဘေးနားနေ TP flank ဘေးနားနေချက်ချင်းရှင်းလာတာရေးစားရဟောတယ် is the damage. ဘယ်ခုနကတော့ဇရက်ဆောက်ရှောင်ပြသွားလှရတော့မသိဘူးဒါပေမဲ့မရဘူးကွာဒီလား Didn't have enough. ဖိတ်ကောက်ဆိုင်လက်မပေးရပါနဲ့ BLG just melted T1. ပြင်ငါထင်တာမမိုက်ဘူးလားကန်ရက်ကအက်ဒီနဲ့ကယ်သွားတယ် အလုံးပြတယ် အပေါ်မှာတိမ်မလို့ဖြစ် ဘာ သွား ဖြစ်နေလဲဆိုတော့သူတင်းမှာရှိတဲ့ offlaner ကနည်းနည်းလေး They're kind of on the precipice, winning this one, pushing them to a
a match point in the series. ဂါလီကိုဖြစ်တာ ဟုတ်တယ်တက်တိကြာသွားတာ TV တန်းကြလာတိုင်းမှာဂါလီကိုတောင်းထားတဲ့အချိန်မှာ Rumble ရောက်လာဟိုကွာ Rumble ရောက်လာပြီးတော့အဲ့မှာဟွာဝင်လိုက်တယ်ဂါလီကိုထက်ကြရတယ်ကလီဆာကယ်လိုက်သေးလားမသိဘူးကလီဆာဖြစ်ပါတယ်ဟွာကယ်လိုက်သေးလားမသိဘူး ငါကဲတယ်မရ ကန်နရကယ်လိုက်သေးလားမသိဘူးဒီကဂါလီကိုဖျက်လို့ရမှထင်ရတင်းမိတ်ဆိုတာရှိသေးတယ်ကွာတယောက်တည်းဆော့နေအောင်မဟုတ်ဘူး that queue just tore Mayushi apart and ဆောင်းရကောင်းတယ်ကွာအဲ့ဒါကြီးအမင်း BLG now with the lead that they have they'll be setting their sights ညာတော့ Dragon နှစ်ကောင်အဲ့ဒါတကောင်ရအောင်ပါ Baron ဘတ်ကြီးနေမှာ be thinking about game 4 they bounce back incredibly ပန်းမြန်တန်းကြီးရောက် to you imagine they'll be တင်း looking ဖိုက်တိုင်းမယ်ဘုံ4000ကြီးအောင် this game feels done and dusted it's just a matter of how ဖမ်းမင်းက1000ဝါသွားပြီရှိုး1000ဝါသွားပြီ1000 If you're T1, Oh, you need something. 1000กว่าသွားပြီတော့ဖမ်းမင်းရအဲ့အိုက်တန်တော့4ရောင်းလာလောက်ရှိ Especially if ကိတ်ထား Gumayushi isn't there. Faker has finished up his Rift That's Maker. what young Sitting Bruno mean. 0-4-1 in this game has been well and truly shut out by ငါကြည့်နေအဲ့ကန်ရက်ကြီးတယ်တပွဲလုံးတိလာဖိုင်ဝဲထောက်တာ Knight has the hero's entrance to join a play if it doesn't T1 come.ပြရ BLG တယ် though, T1 looking ပြရတယ် forward, T1 really can't find an အောက်ဖမ်းမယ် avenue to ကောင် approach this next fight on looking for the hex ဟို flash. ဘာရောက်ကြီးလဲဒီရောက်သွားတာ what the fuck နည်းနည်းလေးလိုပါ Knight though doesn't ကလီရှာ AD က3မှမဝင် towards bot. The next ကလီ wave ရှာ AD က3မှမဝင် what the fuck from crashing into that mid lane inhibitor tower, and here's the engage. Knight locked အဲ့ဒီကိုထည့်လိုက်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် ရောဂါလီကိုတောက်ဂါလီကိုဘာမှမဖြစ်ဘူး of BLG, and they can't find anything with it. That's a fate. ဂါလီကိုခက်တီဒီပဲတော့ဒိုင်းမိစား Hostile takeover invested as well from Carrier and BLG. ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်တို့အကြံမိုက်တယ်နော် The advance once again. မိမိကထပ် အဲ့ ပါ မတိုးတော့ဘူးမတိုးတော့ဘူး မတိုးတော့ဂါလီကိုနဲ့ Blaze Grand မာဝိုက်ကွာပြီးအဲ့ Rumble ကမာဝါ အဲ့ main champion ကြီးထုတ်ပြီး Two inhibitors go ဟုတ်တယ် down and still မင်းတို့မင်းကောင်နေပေးတယ်သိရမလားငါတို့ပစ်ချင်ရပြင်မယ်လို့ပြော 34 seconds left on this Baron, and so they're immediately pushing this one သူ down တို့ as well. မေဂါ3လေးလိုချင်နေတာတဲ့ right now is what a great story for မေဂါ3လေးဆိုလိမ့်ပြချာပေးတယ်သူတို့ဗရေယူလို့ရတယ် the season with the income of Weber to bring out the Kindred now once again. ဖိုင်ထိုးကရောဖိုင်ယူဆွဲသွားတယ် oh my ကိုကောင်းလိုက်တာဟိုမှာဟိုကအောက်မှာကန်ရက်စနန်းသွားပြီဂါလီကိုဖုံးလာတယ်ကန်ရက်စီအဲ့မှာကန်ရက်80ဖွင့်လိုက်ရပြီအဲ့မှာပြန်တော့ဟယ်လီကော်ပတာလုံနေပြန်ခုံရဆက်စစ်စကဲနောက်မှာကန်ရက်ပြတ်သွားပြီဗရေပြန်ဖောတော့မှာကလီဆန်လိုက်တော့ပြစ်နေပြီအဲ့မှာဆယ်ရာကိုပြန်ပြတ်သွားတယ်ဂါလီကိုလိုက်မေးနေတယ် ဘူးမအောင်ရှိ ဘူမာဖြစ်လို့မရဘူးဘူမာဖြစ်ခွင့်မရှိဘူးဘူမာ ဟိုကလည်းပြလိုက်တော့ ထုတ်လို့ရသွားတာ ပြလိုက်တော့စီးရတယ်ကွာ အဲ့တော့ဟုတ်တယ် So far in this game, but the problem is Yeah, thatဘူးမထုတ်ခွင့်ရသွား behind. At the end of that fight, Hundred Knight to literally just walked menacingly towards T1 and said, ကူမထုတ်ခွင့်ရသွားတယ် this inhibitor concede it now, and they're going to get a dragon as well. BLG, 3 အဲ့ဒီကောင် inhibitors ကြီးရမ်းမြ secured dragon as well. Here's another look at it. The teleport very deep in the jungle. ဒီမှာဂါလီကို that စိတ် was သွားတာ quite nice စိတ်သွား actually. တာ Owner with his ultimate able to still Yeah. stay connected, but they have the emergency buttons of the Ah, Galio Dinet, and the yo. Kindred ကန်ရ ultimate. ကကန်ရကဟောဖြစ်တယ် While ပြန် they တည် kill သွားတယ် off Carrier. Flash in from Guma throws out the ult. ဘာလို့ဂါလီရောရှေ့ဝင်သွားကြတယ်ဂါလီဟိုကပြန်ကြည့်ဖိုင်းပြန် He'd ကြည့် already သွား committed ကန်ရ everything ကြီး to ဟုတ်လား getting a Knight က kill. damage He's ကို on the ဟို retreat. It ends up being a trade ဂါလီ back. စီမဟိုကဘူမ Guma တမ်းက with တော့ no flash leaves him more susceptible, but I mean မရ right ဟို now နဲ့ T1 ဟိုနဲ့တကယ်ကြောက်တော့ဖြစ်သွားတယ် scraps အဲ့ of တန် their တော့လိတ် base သွားတာ as BLG walk away with everything. BLG on the precipice ဘုံရသွားတယ် of winning this series, of claiming Yeah, the world yeah, yeah, title yeah. once again. It's been 4 years ago on Suning. He wasn't Vale, quite wow. able to take that final hurdle. okay. Coming back here, he said, I want green မှာပါကွာပြီးတော့ back. ရင်းမှာကပရောရှာများတယ် Make that resurrection for the LPL, that redemption so important for them. Redemption as well for BLG as they lost to Weibo last year Well, and they're weren't not able to ending, make it no, to ဟုတ်တယ်တန်းညင်နေကြ3လိမ့်မယ်ဂါကြီးတက်3လိမ့်ဝေး3လိမ့်တော့ free တက်လာ pushing in. BLG are forcing T1 to make their final stand in this game. Owner goes Hey, vai, va, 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 va. in as well. The season Hey, is six. Oh, vai, va,ဝင်လာ ဘိုင်းဝင်သွားတာကြွသွားတယ်ဂါလီကိုပြန်ဆေးလိုက်တယ် AD နဲ့အဲ့မှာကန်ရနောက်ကနေလိုက်ပြစ်တယ်စပယ်ရှောင်းနေတယ်အဲ့မှာဂါလီကိုဝင်ပြီးခဲလိုက်တယ်အဲ့မှာဇာယာအဲ့မှာပြန်ရှောင်းသွားတယ်ကလီစာလှန့်ဆွဲပြီးတော့ကလီစာ travel key အဲ့မှာဖောင်တိုင်းကြီးဝင်လိုက်ဖို့လုပ်တယ်တိုင်းကိုစိတ်လျှော့ Oh my god အော်ဘီလီရကောင်လည်းကောင်းလုံးပါကွာ A convincing game 3 victory from ဒါ BLG. ဒီကောင်နဲ့ကိန်းပါကွာ And တကယ်ကောင်းတကယ်ကြည့်လို့ကောင်းတာဒီက
But BLG have come in to this series. ငါ PlayStation နဲ့လွဲကုန်ပြီငါ PlayStation နဲ့လွဲကုန်ပြီ You could say that again. Straight from the level one. In game clean. It really was. We're going to be back with in just a few moments time. နောက်ဝဲကြည့်ရမှာနောက်ဝဲကြည့်ရမှာ3-1ဖြစ်သွားမလားနောက် game fight သွားမလားကြည့်ရမှာဒီနေ့ကတရုတ်နှစ်လို့တော့မထင်တော့မာဖီရက်ကွက်ကြီးကမီးလောင်နေ ဘာဖြစ်လို့ ကိုနာမီရက်ကွက်ကြီးမီးလောင်နေ အာနာမီလောက်နေလား လောင်နေလား အေးဒီစောက်ကြမ်းကြီး ဆောင်းရမယ်တေရောတက်လောင်နေပြီတော့ဒါမျိုးပြောတယ် တောင်းနေ တေဇောတက်တယ်တက်ကြွနေ T1 ဖြစ်ရကွာနိုင်တော့နိုင်တာလို့ရတယ်အမ T1 ကားတိုက်ရသေးတာ ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာသူထနိုင်တယ်ဆိုရင်တော့အဲ့နော်အဲ့တော့ဘာလဲ Valorant မှာရောဒီဟိုဘာလဲဒီ Raw မှာအဲ့လိုမှာရောတရုတ်ကနိုင်တာနော် Champion နေရတဲ့ခုလုံး မဟုတ်ကွာအဓိကဘယ်အစားလဲဆို Blaze Ground တကွက်ပြတာစားတယ်တိုက် confidence ရှိတယ်ရှင်းယူပလိုက်လို့ပြောပြရမှာဟောတကယ်ယူပြီးတကယ်ဂျိတ်ကြီးဆိုရင် ဘယ်တကတော့ဆွေးနွေးရ ဟုတ်ပါစိတ် ဆိုင်ကနေပြီးလောက် ပိတ်ကောကိုအောင်ကြီးက ဆိုင်လည်းမပေးနဲ့ပိတ်ကောက်ဆိုင်လည်းမပေး ပိတ်ကောဟုတ်ဒီတော့နည်းနည်းလေးပေါင်းအောင်ထုတ်လိုက်တော့ Foremost Omega မထုတ်လို့မရတော့ထုတ်မှရတော့ พัฒนาการ ဟော ที่ ကျွန်တော်ကြည့်ရပြီ มี DHA และ ငါ GOS ပြောပါတယ်ကျွန်တော်ကြားရည်လို့ စနစ်ထိုးပါမယ် ခုနကကျွန်တော်ဒီ K-info မှာ road grab လာနိုင် road grab လာနိုင် K-info တီဝါတော့လောဆယ်ရှိသမျှကောင်တွေတော့ဘန်းတော့ဘန်းလာကလေးစာလောက်ဘန်းမှာခဏတော့လက်ဆိုင်ကိုတိုက်ရဘန်းတော့ဘန်းတော့ရိုလာမလဲဆိုတာ လေးစားတယ်ဘာမှ ဒီလေကတော့ခေါင်းတာသူတို့ရဲ့ခဏပြသူဂိမ်းတူတော့ကသူထုတ်တဲ့ကောင်နဲ့ engage အကောင်တွေဂိမ်း2ရော game 1ရောမှာသူကတူးတဲ့ကောင်တွေပဲထုတ်သွားတာတူးတဲ့ကောင်တွေဆွဲမယ်လားနဲ့ဖြင့်ကောင်နဲ့ကောင်ဖက်မဲ့ကောင်တွေပဲ ဟုတ်တယ် အဲ့လိုပဲဆိုတော့ အခုလည်းတူးတော့ပွဲတော်များဆက်ချင်တိမ့်ပါဆိုတော့သူတို့အဲ့လိုကောင်တွေဆက်ထုတ်မလို့ငါတယ် တိုးလို့ရမယ့်ကောင်ဆိုလို့ရှိရင်ကွာဗာလဲစနာကာလားမဟုတ်ဗာလဲစကာနာရှိမယ်ကွာပြီးလို့ရှိရင် Jeff ရှိမယ်ကွာသူတို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တိုးမဲ့ support ဆိုလို့ရှိရင်ငါတို့ဘာရှိရုံမလဲRakan Alista ပြီးလို့ရှိရင်ဗာလဲဟိုရှိမယ် Ray ရှိမယ် Ray ဆိုဝင်ပြီးတော့ဖက်နောက်နဲ့ပေါက်လိုက်လို့ရတယ်ဒုဝဲကြီးမငိုးနဲ့တီမမနိုင်တာပဲငိုးနဲ့နိုင်တာပဲ ဘိုင်းတော့ခုနကကျွန်တော်ဖြစ်နိုင်ကြီးတော့ဒီချိုးကကြီးထွက်လာနိုင်တာပူနာစီကနေ ချိုးကတော့ပြောတော့ဗောအဲ့တော့တောင်းဝဲမှာတောင်းတာလည်းတိတ်နေတယ်ဟိုဗာလဲ
ခြား FPL ပွဲတွေက SK ပွဲမှာထုတ်တာတိတ်I don't know ပြန်ပါခဏအုံအောင်ထွက်လာတယ်ကွာပြောမရခိုက်ထားပါအော် Blaze Cry ထုတ်ပြနေကြပြီဗျာ PLPD ဘက်ကဆိုတော့ owner ကဒီကုန်း Blaze တိုင်းနဲ့ချိုကန်တွေကလိုက်တယ်ချိုကကသူ့မလင်းပြောရင်နဲ့လိုက်တယ်ပြန်လာတိုက်မယ်ရိုက်ဒီကောင်ချိုကကရေးရမဟုတ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ owner တိုင်းတက်တဲ့ champion တွေထဲမှာဘာရှိသူရဲ့အဓိက favorite ကထားဘိုင်းကပြောတာဒီတော့အမသူဟိုပါလဲငါလည်းမျိုးကြားမှာအဲ့ကောင်လည်းမခေါ်ဘူးဟုတ်တယ်ကြားမှာတက်ပါလို့ပါလို့နားလိုက်တယ်BLG finally wants to bring the Summoners Cup back to China. They are the first to arrive at match point. They take game 3, and again we saw such a convincing game from the team that gets ahead. Daka, you're joining us again, and it's just probably what you love to see. What the fuck? You want them to win the series. Hello, Ivo, အဲ့ဟိုကနေတင်လာတဲ့ဟာမှာဘသူဟို2024မှာဘသူနိုင်မှာလဲဆိုတဲ့ဟာနော် PLG မှာ11%ပဲရှိတယ် 89%သူတို့က2နဲ့ရောက်ပေါက်နေ The top side is for BLG on opening up on these roams to the mid lane, punishing Faker. It was sick to see BLG get that early control. It's also, with every passing minute and passing game in this series, so funny to see both teams be like, what do we do when we're behind? Because so much of their problem solving is rooted in just going in face first. But you see, with the goal deficits that are being created in these mid games consistently, you don't have that opportunity, and neither team then has really been able to set up the cross maps to try and stay relevant in the game. And that's where, of course, I have to press you a little bit, Maurits, as the aficionado from the LCK. Isn't T1 the team that always isn't T1 the team that when we were watching them versus Genji in that first game and they were behind, we said the Baron is about to come. I've seen none of that today. At Worlds, yes. Game 5 ကြီးနဲ့တကယ်ကြီးများတကယ်ကြီးပဲရောက်သွားမှာ Okay 4 မှာ3-1နဲ့နော်ထုတ်ပြီးပြန်ရမလား There were a lot more moments like this, and I think ဆောင်းကြည့်ရမယ့်ချိန်တွေကောင်းလေးကိုရရှိလို့လာပြီးဖြစ်ပါလေကျွန်တော်ချင်းကနေစစ်တင်ပါပဲ insanely well. Not only did BD Gaming 2-1နဲ့ဦးဆောင်လာဆိုတဲ့ကာလမှာဆိုရင်တော့ရှိ from there on out was because of how that early mid lane prior tilted the map, and again ဒီဝါနော်အိုင်နေကုန်းနော် T1 final ကုန်းမဖြစ်သွားမလား final ကျုံးမဖြစ်သွားမလား Okay, because as it's Knight on the rep. T1 had actually done a really good job of flagging this as the potential mark for Kindred, right? So they knew they were going to contest it. Knight was able to come over from his prio. It was a really good wraparound. They were super well aware. And then we have Game 4 မှာပဲပြတ်သွားမလား Game 5 ပဲရောက်သွားမလား affecting that matchup, and Knight just balloons it. Great setup coming through because you had a read of, hey, we're starting to move both of our these အဲ့ဆရာဖင်ကွာကလစ်ပိတ်တွေဆောင်းရတယ်ကွာတပွဲတော့ပြပြရင်မဆို T1 wanted to contest the scuttle but end up shifting down to the bottom side, opening up. ဒါမဲ့ပြောတာဆရာမင်းရသွားလို့ရှိရင်ဆရာမင်းတို့တကယ်ပြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မင်းတိတ်ကအကြိုက်ပဲဆိုင်းလက်ပစ်ထားတယ်ကွာ တခုတော့ရှင်းလား Really like Crazy အတန်းလိုက် responded to the lane swap this time around, right? Like did not look nearly as coordinated or upset by what T1 really wanted to do. And for me, it's really starts with getting On and Shun, especially on these types of picks, involved in their lanes early. I always like Shun as a jungler when he is able to affect his lanes early. I think it's how BLG worked the best. And also, I think this is something we've seen. ကိုနာပဲကျွန်တော်ခုမှသတိရတယ်ကိုနာရဲ့လီစင်းကျန်သေးရနော် ဖိုင်နယ်မှာကားကြိတ်နေတာဒါ The confidence and the bravado that we've seen. ဟုတ်တယ်မျက်ခုံးနဲ့ပြင်ပြတယ်တိုင်းလို့တယ်ငါတို့ confidence ရှိသွားပြီဒီဘက်ငါ့ကိုချက်ပေးပြီ By the space, the Blitzcrank performance really did take over in the early stage. And it's also something where you know the moment it gets locked in, T1 goes, oh god, we've been here before. Hence pulled it out multiple times to much the same effect. And it also kind of throws a wrench in the gears when it comes to the draft, because if that Renata blind is no longer available, they can just pivot to this,
what is T1 going to do in that fourth game? Yeah, true. And also the fact that BLG was able to win from the red side in game 1. It Atem kind of yara picks boy. up everything going forward into a possible game 5, maybe. But overall, do we have the feeling that BLG is the better team today so far? I think personally they've been stepping up a huge amount when it comes to good draft in game number 1. I think their early game has been significantly more explosive, but I still look at the game 2 adaptation, and I think that's really where we got to see T1 shine. So, and I'm still curious as to what happens when you get carried with that counter pick. So I'm not pushing the boat too much. I still think T1 have a lot left in. ဘယ်တော့ဘာပြောမလဲ9ဘာလဲ T1 နိုင်မှာ89ပါလား really well with Grubs and being able to push on to T1 never lose the pool ပေါ့ နောက်ကြမှာလည်းပြန်နိုင်သွားရင်လေ I don't know မသိလောလောဆယ်ကတော့ Yeah, and I wanted to set up a challenge. အမြဲ final ရောက်လို့ရှိရင် T1 ရဲ့ batting ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီကောင်လေးကထိတ်ဆုံးပါ is just the fact that you've already got coming through on the top side of the map that is set up where you look at where the Jax is on the map, you can't really contest in on the push. You're now getting this rip tail for yourself as well. And as we start to play out the clip, ဩငါရက်နေရတာထင်တယ်ဘယ်အောင်လဲသူတို့ကဟိုလုံးပြလုံး ငါလည်းအဲ့ဒါကြည့်နေတယ် level လက်နေရလားလို့ ဘယ်အောင်လဲသူတို့က match ဟိုဘာလဲ replay ကိုရက်ပြီးဟိုဒီကဝိုင်းပြတယ် and you're still only getting that initial အတန်ကြီးကကြားနေရတယ်ရက်နေရတာမသိဘူး saying, hey, we're willing to trade very effectively and get multiple towers and way more gold. I like that you highlighted that because even during the last post game, we were talking about like, oh, they're just, team fighting when they're ahead and team fighting when they're behind, but it's not just that. That game for BLG goes much deeper. But let's turn our attention to T1 now. The cheers that you just heard was the players getting back on stage and set up here at the top of the day about T1 and play versus them. You really got to punch them hard to take away that comfort that they have specifically in situations like this. Situations like this, and it feels like their armor is pierced, Maurits. How do they stop the bleeding? You got to clean up the early game because the biggest indicator of how a game is going to play out throughout this series. And I also want to make very clear, T1, even with their Worlds win last year, their Game 5 struggles have continued. They weren't able to actually get the win, being in this position in Spring Finals against Gen G. And then when they faced off against BLG, this MSI, we saw them also not be able to get that push in Game 5. Do you believe? Of course we believe. Do you believe in a Game 5? T1 never lose do you believe in the Game 5 Silver scrape. Are we going to get there, Medic? One can only hope so. I will say there's a trend in the game so far. Every losing team has had 3 kills. We've had 18-3, 18-3. Refresh ကငါမသိရဘူး။ဒါပြီး refresh လိုက်ရပိုကောင်းမယ်တူ။ပြပန်းမဲ့ဆိုဘာမှမရှိသေးဘူး။တက်ထပ်ဝင်ရအောင်။ ပြပန်းစားရ ပြပန်းစားတော့မယ်။ပြောနေရ။ ပြပန်းစားနေပြီဆရာကြီးပြပန်းဆို air feed ကြာရောအဲ့ run sound တုတ်နေတာဆိုးရကွာကြောင်ညာမွေးနေတော့အဲ့ပြပန်းစားနေ Going to be removed by BLG. That's their adaptation. It's going to be the Ash lock-in for T1. Imagine the Renata again rising. The instant here, line here for BLG, of course. And into the Ziggs combo. They have their AP damage secured from the bottom side. They have the safety of Ziggs playing back. They go for lane swaps, try and get away from it. Then you can get to blow up. Looks like T1 is going to go towards the tried and true. အဲ့ဒီလားငါ fan fact တစ်ခုတွေ့တာရှိတယ် T1 ဘယ်ပွဲတစ်ပွဲမှလည်းမသိဘူးလားဟို first pick ကဟိုဟာလားမ Zeus လားမသိဘူးရတာဟောသိလားရတာဟိုကလမ်းပြောလိုက်တာဟောသိလားဒီပွဲဟိုဗာ carry ကလမ်းပြောဒီပွဲဆန်တာမဆိုးတော့ဘူးဟိုကျန်တဲ့ကောင်တွေပြောတယ်မင်းလိုချင်ပစ်လိုက်လေလို့ဟိုကောင်ပစ်ရမယ်ထင်ပြီးတော့ချလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ဆိုပြီးဟိုကောင်လည်းပြောတယ်ပြောဟမ်မင်းပစ်လိုက်ပြီလားဆို sorry ငါမှားပစ်မိလိုက်တာ
gives you ဆန်နာ that ထုတ်လိုက်တယ်ကွယ်ရှိတယ်ဟိုကောင်ကတကောပြောရကွာဒီပွဲဆန်နာလောလိုက်မစိုးဘူးဆိုပြီးပြောရဟိုကောင်တကယ် pick the Silas makes sense. Ziggs, Nah, both. no Why fake စမောတာဝေးဘတ်ဟယ်လိုဟယ်လို BLG Sandra, might be able hello? to look towards their mid here. ဟိုဓာကြီး Smolder โอ้ in. ย ဟိုအားပြီ Here they're ဒီနာနဲ့စမောတာရောက်နေ Looks like It's a, champion. it's a controversial champion. Yes, does have to scale a lot. No. Stack up dragon ဟုတ် stacks. ကွာ But အ we've များကြီးရှိပါရဲ့ also ကွာ seen, ဘာလို့ why side the like lane again phase against a lot of these melee matchups be pretty အဲ့တော့ပြောတာ potent. ဘာလို့ side လိုက်လဲ So, ကွာ let's take a look as the bans come through. Definitely target jungle. The value you mentioned take away from owner, and then ဇက်စရာအတင်းခိုးကျင်တာလား one's side. ဟုတ်လား What side they worry about? They're probably on's probably just going to go with one of ဘယ်မှာကို smaller ပဲခိုးရမှာပေါ့ Rel, type champions. လေးဆိုရ ဟိုဓာကြီးကောင်းတယ် Brasba ban ရေးလိုက်ရ Brasba ban ရေးလိုက်ရ Last game. Some တကယ် fun Brasba attempts ban there. game ban ခုနကပဲပါ Faker particularly. Oh, they're despite coming, flash eh? not I having like much that. Time. Faker getting caught a few times. EBC ကအကောင်ဖြတ်တယ်ဘန်တယ် I mean, the adaptations coming through from PLG. ခုနကပြတော့ဖာပြောလိုက်တာဘာ placement တော့ထိမဖန်လောက်ပါဘူး In အေး two, မန်တော့ဒီမှန်သွားတာ not much of a. I mean, now that the ဟုတ် Nocturne အဲ့ဟိုကောင် T1 could still go for the တည့်ရနည်းနည်းထိ all-out ဝိုင်းနေတူတယ် T1 အကောင် The တိတာ blind pick now kind of deters that again, and Yeah. BLG's ဟိုမနေ့ကငါဟိုဟာဟိုပါလေ the tendencies Hey, para tu la llevo, tío. towards the Xin Zhao going to be taken away from Yo, Shu. ရင်းရှောင်းအောင်ပဲ The လို့ Joker ball now very pinched, but the Sejuani Sajuna. still available. A Sajuna. reliable frontline engage. စေဂျူနာ ဟိုစ And တူ a နော် pretty ဆက် good ဂျူဝါနေ denial pick. Don't wantအေးမ စေ င်း ဂျူ ဂျူ ဝါ providing နာ that စေဂျူ synergy နီ ဂျူဝါနေ to his solo laners, with the Silas also already locked in on the side of T1 to complement အဲ့ it. လိုစမောတာမြင့်မယ် Especially since you already have that melee as you Gina say. We'll Dog, see man. where T1 decide to go စမော next. ဘာလဲစာဂျူဝနာ We were talking စာ about ဂျူ the နီရဲ့ချန် Camille တယ် from Bin's perspective APC. as a counter to Nar. Someone Zayas watch out. also APC, what? played it against Bin Yo. many times, but he's not going to play it today. Back to the Rumble here. Huh? And we get the Oh. Rumble Yeah. plus the team fighting combination Yeah. here, ဟေး quite possibly with အေး the Wukong. အေး I mean, Zeus' Rumble is Hold definitely it, a no? terrifying အဲ့ pick. တော့ သူ ခက်တီးချက်ခက်တီးလက်မကန်ဘူး champion and into the Nar. I think in the early ခါစနေနဲ့ဟိုဖြစ်တယ်သူကလေ game ဆွဲရမယ်ပေါ့ခါစနေက it's a little bit တော့မလွယ်ဘူး ဟာလီယို ဟမ် ပေါ်ပီ ပေါ်ပီကလည်းပေါ်ပီကလည်းပေါ်ပီကလည်းပေါ်ပီက Owner instead. Puppy go. Signature pick for Owner, one that he's incredibly comfortable on. Yeah, and kind of preemptively into what you expect to be an on Rakan. ဟို အုံနာရဲ့အုံနာရဲ့ပေါ်ပီ Sure. Good disengage as well. You can see PLG once again drafting a lot of team fights. It has sort of been the go-to approach from BLG in this series. They have easy ways of engage. They have good follow-up, and they've just got incredible scaling.ဘာလို့ဆိုင်လာလဲ Smolder and Ziggs, its ability toဒါပေမဲ့ slow Rakan ဟာတော့ the ခိုးလို့ game ရတယ်လို့ down ပြော and stall is so ဂိမ်းလေးဝဲစောတာ because of their wave clip. သုံးဝဲက this စိုက် game, လိုက် ဟုတ်ပြီလား though, ဂိမ်းလေးဝဲစော the previous games in this series သုံး have ဝဲ been ကို a ဖိတ်က long ဆိုင်းလက် center အုံ on ကြီးထုတ်တာဘာလဲစာချုပ်ပြတ်တော့ success in the grubs. See. They get at least 4 Yeah, to 6 တန်းကုန် grubs တူတယ် for သူကတန်းကုန်သွားလို့လားဒီပွဲတဲ့ပတ်သက် towers and ဆက် snowball ချင်တယ်ဖက်လိုက်ရ their ပါ leads သူက that သူ way. ပိုင်တဲ့ဟာရနေတော့ In ပေါ့ this setup in Champ Select,အဲ့ဒါပြောတာ I would definitely prefer to be the T1 side. ဝေတို့ပိုက်ပြီးအိမ်မြန်တော့မဲ့ကောင်မျိုးပါ So maybe this game will put to ဖိတ် the ကတာ test, ပါနော်ဖိတ်ကတာပိုင်လာ is RBLG going to be able to outscale that later with some smolder value? I definitely think T1 have got အဲ့ပြောတာဖိတ်ကတာဝိုင်း a lot of what fits into their style. Hey, yeah, They've Marty been very Diaz. successful so far at this World Championship. Their ability to catch someone off on a side lane and convert that into something greater was something we also saw with the Ornn Nocturne composition they drafted earlier in this Uma aí, series. né? Mesmo So gol. Kobayushi's arrows are going to be crucial, and Faker's stealing of things like the Sejuani ultimate and the Not ultimate are going to be Uma important mesmo for setting gol up those nele. plays to T1. အပြီးဝမ် I want to see the T1 bottom lane. How much value did they get out of the Ashe plus Kalista? Such a strong combination for them. As you said, excuse me, Renata. But yeah, I mean, backs against the wall now for T1, our reigning world ကြည့် champions. ရကြည့်ရဆိုးရ oh my god To win 2 ဟိုနဲ့ games. ဘီလီဘီလီရတကယ်တီးရောမဲ့ဘယ်ရှိတယ်ဟိုနဲ့ confidence strong သွားတယ် It's all about the weight of ဒီ expectation. မှာအားရကမှာဖြစ်မလဲက Weight of the ကြည့်အောင် crown sitting on T1's head, but in this moment that is realized even more than ever. Faker actually going out without buying items. He's going to recall. He'll buy himself some items. Now has a ရီဖစ်ရီဖစ် Dorman's ring ဟောကောင် on my way on my way a တကောင် health ရီဖစ် potion, but even the infallible make မဟုတ် mistakes. တကောင် English နေတယ်တကောင် English နေတယ်တကောင် oh my way နေတယ်တကောင် enemy danger လို့နေတယ် Just ဒီ a မှာ small mistake, just a small mistake. danger လို့နေတယ် That is all that can define
whole series. ဟိုကျွန်တော်စပန်လို့သိရ win away from that world ဟုတ်တယ် championship စောဒီတွေ့ရောနေနော် for the LPL to return to being the best team in the world or မ having တကူရရှိတယ်ကွာ the world for the first time in 2 ဒီကင်း years. တော့မော်ရမ်းမကျင်းကြီးတော့ငါစမှုတာလေကင်းကြောက်တယ်နော် Defending world အေး champions. The T1 that all rests on ဒီ this. မနိုင်ဘူးကျင်းတာလေ BLG, they will have another opportunity if they end up အေး losing. အေးအေးဘာဘာဘာ T1 hope they're မ no ထူပါဘူး30ပြီး look like anyone. ညီကိုကြီးလို့နေ30ကိုလှူပြန်ထွက်လာ The tiny bit of Even word my- experience even my- is even my- currently even still my- in the game on this world's patch. Not Okay, taken out okay. quite yet. မဟုတ်လိတ်ဂိမ်းဆိုလို့ရှိရင်သွားပြီးသိလားအမဇစ်ရဲ့ဒိုင်းမိတ်တွေရောသိရမလားဂီနာတွေရောစမော်တာတွေရော Get တိုင် their ပတ် word မှာ down. Ben will just be forced အ to ဘောက walk တော့ off.ကမ်ပြန် And ပြန် for the ပြေး first time in this series, we'll see ဒီ the ရကန်ကဂျားတဲ့ခုံစောက်ကနေ initiate ဟုတ် တွေ တော့ဘေးကဘေးကပေါ့အောင်ဘေးကဆိုပြေး He's ပြန်တယ် trying ပါ for ပြန်တယ်ပါ Okay, no steal for him. ပြန်တယ်ပါ The ward in the brush as well. We'll sort out if Ben tries ဒါပေမဲ့ to win တခုရှိရ it. ပေါ်ပီတွန်းထုတ်မှာတော့ We haven't ချောက်ကြည့်ရ seen အောင် this split map swap so far. Both top laners throughout the series ဟော have been doing ဟောဒါကြီးကိုမင်းပေါ်ပြီးတွန်းထုတ်လိုက် leech what experience they can. But Zeus is very much isolated from the rest of his team. I'm kind of surprised that we don't see him hovering around the mid lane, sharing experience ဟို with တစ်ချက် Faker, ကြည့်ရ getting မှာ ready for the H match ပြစ်နိုင်မလား because ကြည့်ရ the thing မယ် is, ကာရီယာ Shen is သူ gonna be trapped on the favorite bottom ရ side တာ of the map, which means that ဒီ Zeus is run ပဲ very လောက်ရနိုင်မလားကြည့်ရ susceptible အောင် to an incoming I dive. will With Ben on the way, T1 have ဟို to မှာ be ready engage နေပြီ to stop this from panning out for BLG. Yep, they're going to bring all four here. Ben helping Shun accelerate his jungle clear while they build up the rest of that wave and head on over. လေဝမ်းမရှိတယ်နော်လေဝမ်းမရှိနော် Gone back to base, making a Pues beeline había, towards the había. bottom lane. Has to get there as quickly as possible. Ona hovering around the top side, ready for a potential TP in from Bin, but he's sticking towards the bot side of the Bin, map. for mami, now, ula, ready Susa. for the Which one? oncoming dive. And the risk for Carrier is him trying to get Tao back ai- into tao this ai lane. không He đâu. may just be cut off by Tiny, Shin tiny. and Bin. He'll be seen on that ward about now. Zeus gets the level 2 underneath the Eh, tower. fue la guía, vale, como- brilla, Entrance, but the damage continues to rain down from Bin. Shin tanking the tower. Zeus gets a keeps him ကောင်းလိုက် alive တဲ့ for ကယ် the ရီ moment. ယာ That bailout will run ကယ် out. ရီယာရောက်လာကောင်းသွားတယ် ကျေဦးလားကျေဦးမယ်ရှင်းတယ်မလား If they so decide to, Zeus အော်ရစစ်ဖက်ပလက်ရသွားတယ် takes away on tanking the ဟိုမှာ tower. 30သွင်းနဲ့3កောင်ဖြစ်သွားပြီဘာလို့မှလဲကယ်ရီယာပဲကြံခဲ့တယ် Nice, just the tip of the W. ကယ်ရီယာတော့မယူတော့နဲ့မင်းတို့လိန်နေမှာအိမ်ပြန်လိုက်တာကောင်းမယ်နော်မ TV ကြလာပြီဘရကန်ဒီပေါ်တက်သွားတယ်စစ်ဒိုင်းလေးပြစ်ထည့်တယ်ဒိုင်းလေးတိတ်မလောက်ဘူး cashes in once again. So many games we've had အာ Elk ပေါ်မှာ getting free first fan ရသွားတယ် blood. ပလေးနေ He'll be ပ rich လေး on က the ပလေးနေ Ziggs ချိုးလို့မ again. လို့ I mean, in terms of XP, I Ben mean, allow me hasn't to- really been able to catch much. He's not even going to TP doesn't mean to the he top had a wave. He's power. just going to run towards it. Ultimately, though, BLG secured got it, themselves yeah. the kill. And I'm not sure I would say that it was a huge advantage gained as Zeus TP's back မိ into က the တော့ bot ဘာဖြစ် side, is able to မိ catch ကတော့ a lot စ of မော် the တာ remaining နဲ့ wave. ဒါပေမဲ့လိတ်ဟိုဘာဖြစ်အဲ့ဒါလိတ် level The တင် big thing affecting these lane swaps though is that Ziggs also takes teleport here. So not only did Elk get the Oh, first Ramey blood out, money though. there Wow, with the Ping, cash in, but then teleports right back down to the bottom lane. ဘင်းဘင်းဘင်းအမြဲ pressure ပြီးရဲကောင်ကအဲ့လိုမျိုးတင်မလိန်ဆော့လိုက်လို့ရှိရင်ကိုရေးကြီးပါ Across the satchel to escape any precarious situations. Carrier's working his way up towards the top side. Bin without that summoner himself. Perhaps we'll see a dive materialize Well, because Zona's on his damn. way towards that top lane too. Faker forced away 150 HP on him. Make it very difficult for him to stay around. Carrier Okay, looking for the I know what. handshake here. I Bin won't jumps let away. you The decrease. handshake is just short of a full agreement. Calling Shin over back Pretty to the big bottom guy, side yeah, once yeah. again. ဒါပဲလို့ ရော်ကြီး run မျိုးကလိနေရော်ကြီးပေးတာမို့လွယ်တော့ကြီးကြ He's sent packing. BLG find their second. ဟဲ့ကောင်းသွားပြီနော်ဂျန်ဂလာတကောင်ပါလေ ADC တကောင်ရတာ APC ရော And he's out of there before a play is even set up. Meanwhile, Dame. Zeus sticks around a little too long Oh, and loses his yeah, life good. once more. Evil Still, though, you can see he's but- 300 gold up on Bin, and he's still ကိုကတော့ level ဒီချင်း four အလီ to ကန် level အဲ့လိုကြီး two ကို of တက် Bin. ပြီးမရှိ And သေး so ဘူး while he is conceding gold, နည်းနည်း ultimately he still finds himself ahead of his top lane counterpart. Yep, dying for experience, sticking around in there on the bottom sides. Meanwhile, finishing up with the rest of ဖေးက this ဖေးကမနိုင်မဟုတ် split map jungle camps here. Take away the Ai, rest lá rồi, of the con này ra Raptors vai, lá rồi before lại này. swapping over. ဟိုကူမယူစီရေးတော့ LG feeling pretty good about Ai this rồi, one cái này because thì in the tí mid lane, này, Let me drink. it's just Let me been drink. pushing in constantly with this smolder. ဟိုစလုံးပလေး stacking up, ဟိုကြီးပဲရိုက်နေ scaling ရော်ကြီး quite nicely, even working away at his own turret plate.
ဟုတ်တယ် Smallhouse just getting stacks for Knight, as you say, he's on 24 right now. We'll just want to get towards that 25. Overstepped here in the bottom side, and Bin jumps in, hops on, and Minion takes the highway express towards this Rumble, who goes overheated. Flame Spitter going down. Is going to go back to the mountain. For him, he tries to get away, but in the end, he will be put in the ground by Bin. 这份我听下来没有？ 3-0 up a 700 gold lead. 我这个帮我这边翻的呀。 And I mean, the first few kills, I think, is really going to make things difficult for T1 in this early game. You can see Shun with a 300 gold lead. Ziggs is being accelerated so much. Being able to close that gold gap that should have previously been built up in favor of Zeus. On's on the warpath here, passes through mid, and T1 are trying to stick to down the grubs to be able to BLG with so many early kills already, throwing a wrench into the plan. I mean, Shun is just throughout this series, constantly looking for gaps. And he's a core part of why BLG is even here. The turnaround on this stage that he brought to the team. And just his playmaking in the early game has been phenomenal. BLG's early game kills. Elkanon with their synergy with this Rakan and Ziggs as well. You know, knockups into satchel charges. So far, nicely executed from their side. As far as the mega stacking continues, the tier picked up there for generally stacking that up as well. Use that obviously later to clear a wave or just to heal himself up. Do a bit of health regeneration when it hits in the middle of it. Faker now pathing down towards that bottom side. Owner's on his way down there as well. Able to take a plate in the top lane. Elk now does have the flash. Guma's 6, so has that enchanted crystal arrow. On's going to try and hold this wave so that Elk can get back to the relative safety of the tower. Red Rover, send one member over there as Guma and Keria run past the tower to zone Elk out from the minions, but On tries to go collect, as you said. So On actually gets in, and they're kind of funneling. Only gets in range for the last 2 minions though, so speed there. You can see Elk still not level 6 while Gumayushi's almost towards level 7. T1 will use the pressure they have in the top side, the push that they had through bot to now take away the first dragon of the game. It's 3 grubs and a Drake in their names at the 8 minute. I think that will be critical for T1 moving forward. Drafted really good late game for themselves. T1 are going to use these objectives, try and draw them out to you. I mean, there are different ways to look at this, right? Because from POG's perspective, the fact that they've been able to find these advantages in what is a very scaling flash away, knows that the setup play from Owen so BLG having this advantage in the early game just better sets them up for scaling later. Baker face checking. Oh my god. Bobbyပြန်တွန်းထုတ်လိုက်တယ် On does have the quickness but doesn't want to dash in. မရတော့ဘူးထင်တယ် Most of the attack option in the end. Faker does manage to escape, doesn't burn the flash. And I mean, what I'm talking about, things can look good from the perspective of BLG. T1 have been able to secure all these early objectives. Kobe was already highlighting the fact that the early investment position, and the fact that Zeus is actually he's very comfortable in terms of gold, so I think that T1 definitely still have avenues, even though things aren't looking great for them in the early game. Please play safely ဆိုပြီးတော့ play ပြုံးလာကန်လိုက်ရက်ကွက်လိုက်1-1ဆိုပြီးတော့ In the 1 versus 1, feels pretty decent for himself. T1 do have those pick tools as well, so even if you do start to fall off behind a little bit, you've got the ammo, you've got the follow-up with the equal, you have Faker just like this. Elk does sidestep. Faker dashing forward for a little bit more damage, using that pass to its full effect. Faker takes the tower. Faker တင်းလိုက်မေးနေတယ် Season for Faker in the top lane. Even with the first ငယ်နေရနည်းနည်းဟောပြီး HB ပါ stacked up. Thank you for the now. Shun will just get there a little bit later. Sort of kill threat as far as damage goes, so
ကွာလာပြတာမြင်သွားလို့ Although again, these zigs with the teleport, he can get back to the minions at the very least. I mean, what a confidence booster for T1 as well. To see Faker getting a solo kill on the side lane has to reignite the T1 members and the T1 fandom. Carry now in danger. Caught out with the quickness of 50 HP to work here. Hostile taking Guma starts to open up and put the arrows in the ball. Walk away though. Guma too much damage yet. Game plan overall for T1 here with this composition. They want to stack these void grubs, get that bonus to be able to take down a lot of these towers, open up areas to then make their signature picks on the map by denying vision and using Ash arrows. Ultimate is going to be available soon. Zeus has the TP and the ulti available. TP available for in as well. Has found Jun. On has flash here. We'll use it to get away. The set boss presence was coming from Ona. Stops any dashes in its area. So use the blink. Too far away from the play. Now making his way down, but Faker controlling the river. Trying to force on back. The arrow isn't quite going to connect. And scrubs for T1. So part one of the plan coming true, Kobe. Exactly. Even though BLG getting some extra early kills in the lane swap and in a side lane, T1 still. Let's see if they can actually get the 6th one here. It is actually kind of important to get the double void might spawn. Should be able to nobody around to smite steal and they will secure that very big objective. Get tower gold. Covering around the bot side of the map. There's a potential play onto Zeus on the rumble, but there's no way for him to really play through. Instead, the rest of T1 is going to look to reset. You can see the Elk kills onto Zeus, but after losing his life on Gumayushi, kind of playing the map well, he's been able to close that gold gap thanks to the CS advantage that he's been able to find. And we find ourselves in a neutral game state, 12.5 minutes into game 4. About 500 gold ahead. The bot side about 200 gold ahead each as well. As close to neutral as you can get. ဟိုဗာလေရေးပြမလို့ပဲနဲ့အိုးတို့ရေးပြမလို့ပဲနဲ့ဟိုပြောင်းသွားရပါ 6 drops and the Drake next Drake up in 40 seconds time. အော်ရော Z carrier pathing တက်ကတော့တွေ့ရှင်းလာပြန်ပါပဲ hoping to get towards that dragon pit. တိန် They'll ကျိုးပါ use the mid cryo and then they'll move ကူရမယ်ဆောင်းမြန်တယ် down towards that bottom side to make sure they can control that bot side river. And BLG, they have so much wave control. Ziggs in the mid lane have this full versatility on top. စမောရာကိုကြီးသွားပြီ Oh my god ဂီနာကြီးသွားတာ sorry တေးပါဘူးမသေးတာ rocket ကြီးလွဲသွားတယ်အပေါ်မှာလည်းမလိုက်မေးနေရပြီအောက်မှာလည်းမေးနေတယ်ဘလို့မေးနေမှတော့မသိဘူး အုံနိုင်နေပါတော့ အိုးနာသေးတော့မတွေးဖင်ကနေမသေးဘူးတွေးပြန်တက်သွားတယ်အိုးနာအောက်မှာလည်းမရဘူးဒီနေရာပြီးအောင်ဒီမှာဂူမာယူကြီးအတင်းနေလိုက်ပြည့်နေတယ်သူ flat ခွန်လိုက်တယ်ခွန်နေ flat ထမရှိတော့ဘူးအော်ရောကရီယာကောက်သွားတာကောင်းရတယ်အဲ့မှာဂူမာယူကြီးဝင်နေ dragon နှောက်လိုက်တယ်ဘာသာပြလဲဘာသာမပြော dragon တွေးပြန်သေးတော့မယ်โอ้ยဒီဗတဲ့တကယ် intense ပဲတယ်ကြီးရတယ်ခုနကcarrier တော့ carrier အားကိုပဲသိရောတော့အုံနာနည်းနည်းလာတော့ဆို Big Renata play. A massive play for T1. Ona setting things up by getting that collapse onto Bin. The follow-up from the rest of T1 as well as BLG tried to collapse onto T1. Overstayed their welcome on the bottom lane, but they're able to turn the play around thanks to the arrival of Gumayushi and Carrier. T1 looking strong here in game 4. BLG off there, resets off there. Immediately trying to get out onto the map and take this. They know if T1 gets the rift out alongside 6 grubs, that is a tower-taking machine. Faker's here to check though, and the rest of T1 are making their advance through the mid lane. On and Shun in the pit. The Riftel down to 2000 HP. Bin looking for that Nav as well. Riftel still sitting at 2000. That eye is open. Oh, what the fuck? Yeah, why? Thank you for free repair. ခုလာနေတဲ့ Primogen အများကြီးရတယ် new event လေးသူပြထားတဲ့ electro pyro တဲ့ခုနခုယူခုနရောက်ယူပိုင်းတာဘယ်လိုလဲတွဲမရဘူးဟောတေးတော့ emergency တေးတာအဲ့ကောင်ကဗျာခုမှရှိရဲ့ character အရေးအတွက်ပုံကိုတီးပြီးတော့ तू ကဆော့ရတာဗျာသိလား
Game plan နေရ moving နော် ahead နော် here. အများတော့ငါဗျာ24កောင်လားမသိဘူး26កောင်လားမသိဘူးအဲ့လိုမျိုးဗျာဆိုတော့ဘယ်လိုလဲဆိုလို့ရှိရင်သူက element 3မျိုးပြထားတယ်ဒီတစ်ခေါက်က pyro ရဲ့ dendro ရဲ့ electro ရဲ့ဗျာဆိုတော့သူကအဲ့ကောင်နေတဲမှာကိုများသူကဘယ်လိုလဲဆိုရင်အားလုံးပေါင်းကပထမ10ယောက်ရှိတယ်ပထမ10ယောက်ကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ အဲ့လိုရတယ်နည်းနည်းပါ support နည်းနည်းပါလေးလို So ပေးတယ် many of the games in this ပ series. ထမ6ယောက်ကကိုယ်မှာရှိရင်ကိုယ်ကောင်တော့ကိုယ်မှာမရှိရင်သူများကောင်တော့အဲ့လိုမျိုးပထမ6ကောင်ကပေးတာအဲ့လိုမျိုးလူတွေက4ကောင်သုံးဖို့5ကောင်ကကြတော့ကိုယ်မှာရှိမှသုံးလို့ရမှာမရှိလို့ရှိရင်သုံးလို့မရဘူးအဲ့လိုကောင်အဲ့ကောင်တွေပြ10ကောင်ရေးပြီးသွားလို့ရှိရင်နောက်တက်ကျန်တဲ့ကောင်တွေပိုထည့်နိုင်တော့ထည့်လို့ရှိရင်သူကအဲ့လိုမျိုးပြင်မရပိုရဖို့ချက်တယ်အဲ့ဒါမှသူရတဲ့ကောင်ကိုဒီရတယ်လို့လိုက်ချတယ်တော့အတင်းကြီးတိုင်းနေရောင်းနေတေးလာလားတေးရောပြီအဲ့ကျွန်တော်လည်းဆော့ရတယ်လည်းဆော့ရတယ်ညကြောဒီပွဲပဲကြည့်တယ်ရောနားလည်းနှောင်းဆော့ ဟိုကဖိုင်မတာဝါ အဲ့ဒါကိုရှင်းတာဟုတ်တယ်ပရမဆုံးဗျာဝင်ချင်းဗျာ6កောင်ပြရတယ်ဗျာအဲ့6កောင်ကကိုမှရှိရင်ကိုမှတော့ကိုမှမရှိရင်သူရတယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခေါက်နောက်တစ်နေရာရောက်သွားလို့ရှိရင်အပေါ်မှာတလိုင်းရှိတယ်အပေါ်တလိုင်းကကျတော့ကိုမှရှိမှတော့အောက်ကကိုကာလိုက်တာအဲ့ဒါတွေကိုပြစ်ထည့်ပြီးတော့အဲ့ကဘောစီကိုဆော့ချမှာဗျာအခြားလို့နိုင်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါပြင်ဖို့ချင်းရတယ် But Ben with some crucial playmaking there, getting a beautiful ultimate off အဲ့ onto ဒါ two ဒီလို minutes ဒီတိုင်း into ပြပြ one, နေရရှုပ် and တယ် then just barely မနေ့က getting away with his ဆော့ပြ life to တယ် deny မနေ့ Owner ဆော့ပြတယ် coming back to life thanks to the Renata passive as well. The mid tower still not going to fall just because of the wave flip from out. Carrier tries his best. The might should be able to secure this. Not going to deny that once more, BLG. Fighting that tower's life. But here we are. Let's look back at the replay. All right, so it starts out. They use both Faker's. Rogan ရှိကပြီးလိုက်တာညောင် As you say, Ben Yeah, just you as he found goes out, in, yeah. gets the knockback Bengal on wala, two of them Bengal there, wala. Carrier and Owner, and so they get the first kill. Knight Yeah, then Carrier arrives wala, admit ka, on mashiya the lang. Smolder, flashing Nama forward thala. to chase them down Yoda. with his freshly completed Carrier Trinity admit like. Force. And BLG, I mean, လိုက်တာလားမ we have မရှိရ seen လား Smolder တော့ scale လေ into terrifying တော့လေ areas ဟုတ်တယ် for a အဲ့ long ဟာ time in the အဲ့ဟာပေးရ last few များ patches, အဲ့ actually. ရောင်တော့ So သွားပြီးရဲ့ we'll see if we can put this to the test Bay here. Loy Wang. Carrier knows that one is going to be rough. It's a tense situation. The gold Ay, finds yun na itself yawa. even once more. Team fight. Check out the itemization. လမ်းမှာ to ပဲ get ကို it တက် back. ညာလားလို့ But two dragons in the favor of T1. 6 scrubs to the name. Third dragon of the game going to be spawning soon. နောက်တော့ဝါကွာ And ultimately ပုံ becomes ညာ a ကွာ question of how strong will this Smolder get? Can T1 Ayan na yan, accelerate the game quickly enough before Knight becomes a Iba serious gilo ako problem? namin. Or can BLG stall the game long enough to get to a Una point lo yo, where di T1 will run out of 3 options? ကိုတွေ3ကိုတွေ1ကိုတွေလည်းမပြတ်နေ လေကေကိုနားနော်ဟိုဘက်ကလေ We'll ကေ see ရ him နော် continue to scale. I mean, when you accelerate at the beginning, then you Mura get de yo, zit de yo. much quicker, and so အေး ဟို ဝီး ဇက်ကဇက်က ရ လည်းတိုင်းမိတယ်ဟိုလေညောင်းလို့ရင်ပြောလို့ပြောတာမဟုတ် 60 ပုံ stacks နိုင် short ပုံ from နိုင် Mira, pick one that's out. 225 Wow. alongside that ဘာ BLG လဲ help အားကောင်လည်းဘလို့တေလို့တေးမယ်တေးဝိုင်းဖြစ်နေမှာတေးမှာဆိုရနဲ့စနေနှစ်ကောင်တွဲပြီးဖုံဖုံပျောက်သွားတယ်လို့ပါလို့ enemy team ဟိုဝတ်တယ်မှာ Ragan ခုံတယ်ကွာဂီနာဝင်လုံးတယ်ကွာပြီးရင်အဲ့ဒါဟိုကပါလေပါလေဂျူရီယန်ပါလေ as if it were in Inferno, Vale. if it were စီဂျူပါလေစီဂျူနာရီ ပဲကြည့် making their ပဲ way စ through ကြဝဠာ it. စကြဝဠာစကြဝဠာ That's twisted စဂျူကတည်းကမလားဟိုဝင်ဖန်ဝင်စတန်းလေးရပါသေးရ Lay it out in ပြီး mid. ရင်မှာသမော်တိုင်းဒီမိတ်နဲ့ဈေးရောက်တဲ့မိတ်ပေါ်ပြီးရမှာတယောက်ကလော လည်းမသိသေးဘူး Pushing နော် towards this blue side jungle. Drake up in တယောက်က 10 လောမှာ seconds. ပါလေတကြိုပြီးသားဖြစ်သွားမှာပြီးရင်လည်းကောင်းရောမှာဘုံကျင်းရော not necessary for them to do so. That part of it. Of course, That just part. number That part. 3 here for T1. Momo, The that red point is- ball is we keep on scaling. We got to get our Smolder to the break point that you just talked about. If အပင်လားမသိဘူး push hard on the other side of the map. ညခင်းတွေပါရလို့ပေးတဲ့ဟာလား Choice ဒီ here with အ the ပူရော skill ဘလို့တာအိုရှင် available to them. ဟောကမ် ချမ် Take away ချမ် a ပြက် little bit of the jungle as Champion. well while they're at it. Oh, But no, they no, no. press ahead. သူကဒီလို It's a tense ကဲ affair. ပြလို့ရှိရင် physical မှာသူက point နေတယ်မယ်ပါတယ် Medic, you called it အော် earlier. ငါကြောကြော Losing team ဆို every ပါ game, တော့ three ပွိုင် kills. နေ That's the maximum. ကျွိုင်းပွိုင်နေတင်း Well, တင်း T1 ဖို့ပွို wants င် it နေ for အဲ့လိုပြောတာ one more, and we've Hold it, got hold a it. tense game. ပတ်ပတ်စပဲတစ်ခုပါနေ I လို့ also ပြော do have to တာ say I'd be willing. အင်းဒီဟိုဟာဒီမှာလည်းအဲ့လိုပဲလေ This will not be a ဗာလေဒီဘက်က ဟိုသူတို့ခုယူထားတဲ့ hashtag မှာဆိုလို့ရှိရင်လေ The reason why ဒီ this is such a teleport good TP ဦးလုံးတွေပါကြာတယ်ကွာ အေးမသိဘူး Faker still ဘာ here. လို့ရှောင်ရအောင်လဲ For that flag, we'll see Ah,
တယ် ဟောရောဖိတ်ကအတင်းလိုက်ဝင်လာရောက်ဟိုမှာမြောက်သွားပြီသမောတာမီးမုတ်လိုက်တယ်ဘိုင်းနဲ့မလောင်ပြည့်နေတယ်အဲ့မှာတကောင်ပြီးတကောင်ပြန်ပြတ်နေတယ်ဟိုမှာနှစ်ကောင်တော့ပေးလိုက်ရတယ်ဒီဘက်ကပြောင်းရဲလိုက်တာအဲ့လိုရောက်တော့ bro engage is not joke bro engage is not joke ဟုတ်တယ်ကိုနာလေးနဲ့ဟိုပြောလက်ပြောကြားသွားပြီ အကုန်အများကြီးရောက်ကြီးအိုးကြည့်ကြည့်ကော ဟောရောရလိုက်မင်းညဝဲ what the fuck Ragan do the flame spitter damage Zeus tries to turn it around and in the end BLG unable to hold on to their tier 2 Vince coming across from the side as well he TP'd in T1 have started the Baron and you have to feel it all hinges ကျွန်တော်ဝင်လာလို့ဘာလို့လို့ရမှာတော့ on a knife edge between T1 and BLG will BLG look to try and take the fight Shun has flash and smite Elk now joins the battle teleport ဟိုเนี่ยအတင်းပြန်လိုက်ရင် ရရခံနော်ရခံအေးအဲ့ဒါကတွေးနေနေလေးတလား ဟုတ်တယ်ခင်ရားနေရဟိုမှာကင်ပေါက်လိုက်လို့ပြင်အောင်မှာတိုးသွားပြီခေါင်းတိုးသွားပြီမကိုက်ထားတယ်မှာသွားပြီခေါင်းပြက်ပြီ တကောင်သေးတယ်ဘာမှမတန်တော့တကောင်သေး ညာပြန်ပြီးဘာမှလို့လိုက်ပြန်ပြီး အဲ့လောက်ကြီးငါးကောင်ကိုလိုက်တာမှာ from T1 the teleport ends up not mattering here for BLG as they only got the အမို့တကောင်လည်းပေးဆက်ရတော့မှာပဲ T1 just got so much out of this faker on the flank even with the arrow going wide he makes the play and T1 ပြီးတာဖြစ်နေပါပြီဟော I mean the arrow comes through it does not connect but on the right hand ဟို side ဖိတ်ကဝင်ဝ vision နဲ့မြင်လာပြီပလင်းကို and then he အဲ့ဒီကိုပလင်း connects ကို a ဝင်တယ် two-man charm into then the တော့ reckon အိုးအပိုးလာပဲပြင်တယ်ခန္ဓာလေးအချိန်ကို carry အ is ဟုတ် exceptional တယ်အဲ့မှာမိသွားတာသုံးအောင် finds ပဲ some much needed kills on ကြော the crew အောင်တာ ကျွန် ဒီ တော် ဆိုင် ရောရ ရေး လိုက် တယ် ပြီ carries of BLG yeah Faker laid the ဟော way ဖိတ်ကမသေးပါဘူးတော်တယ် ultimate အမ carry ရောဖိတ်ကောင်သိမလို့ဖြစ်ရင်သိလား Zeus လွတ်သွားလို့ ဟုတ်သူတဲ့ဟိုမှာဘယ်လိုဒါမဲ့တွေထိတာလေဘယ်လိုကတော့ကြာအလေးကင်းရနာ ဟွာမဟုတ်ပါမသိပြပြမယ်လားဘယ်ရွန်ကသူ့ရဲ့ထမ်းမြစ်ကိုတစ်ချက်ထိလို့ရှိရင်အာမာနဲ့ material resistance ကြောက်တယ် did have to sacrifice his life up towards the top side အဲ့ပတ်ဆက်ရှိတယ်ဘယ်တော့အဲ့တော့ဘယ်တော့ဆိုလို့တက်လို့မရဘူးဆိုတာအဲ့ပတ်ဆက်ပါလို့ဘလောက်ပဲကျင်းနေကျင်းနေဘလောက်ပဲတွေးတယ်ရှိနေရှိဘယ်တော့ဆိုလို့လို့ရအောင် pushing in mid တိုင်းချိန်ရင်သူ့ကိုအဲ့လိုချက်ချင်းတန်းပြတ်သွားနိုင်တော့လေထမ်းမြစ်ပေးနိုင်ပြတာဟိုရှင်အချိန်ကြရရတဲ့ဟိုတန်းတော့ပါဘူး โอ้ยสเปซที่ไว้ตัวนี่กูรักกันသိသွားတယ် oh my god ဒီဖိုင်တော့ဒီဖိုင်တော့ ဒီဘက်တော့ရကန်စီးတယ် ခုနပြောလို့ ဟောတူတော့လူကြီးဒီရတိုးရောက်တိုးဂျန်ဂလာတိုးဖို့လုပ်နေဘာလုပ်မှာလဲရကန်ပြတ်သွားပြီချက်ကောင်းကြီးပြန်ဖက်နေရတယ်ဥမာသေးတော့မသေးပင်ကနေစမောလာပြန်လာတယ်တော့ကြတယ်အမှဒီနာဒိုင်းမလောက်ပြတ်သွားပြီအမှဒီသေးတော့မသေးပင်ကနေတိုင်းလက်ပြန်ချောင်းပေးလိုက်ရတယ်ဂျန်ဂလာအဲ့မှာပြန်ပြတ်သွားပြီဒိုင်းမလောက်လို့တယ်အမှဒီနာတေးနေရတယ်သေးပင်ကနေ oh my god ဟိုဘက်ကလည်းသေးပင်ကနေရောက်ပြီ哦，这玩意儿飞嘛，这不地方飞嘛，我玩意飞呀了要。ကူမထူစော်နဲ့အဲ့လိုရင်မခုံရောက် 我那边走路。 forcing these Vedias even when BLG tried ကူမဦးကြီးထူလာရဲ့ရွန်နေရာကြီးရောက်ရင်ဟိုးနောက်လေးဝင် is just 哎呦，我真来掏呢。 charging into that ultimate seems like suicide I mean I just feel like ဟိုတန်ဝိုင်းရွာတည်လားဖေကကြားလာလဲ he's not the skill of this play the arrow connected forcing the summoners out then when the range ဒီနဲ့တင်းဝင်လာ အဲ့ကိုမို့ရွာပြစ် carry it with a မတွေ့လား တဂျီဝါနီကအတင်းတော့ဟုတ်လားတက်ကပြစ်လိုက်ဟော he does not hesitate to die မန်တော့ဗျာဟွာကပါလေမော်ရာကနောက်ကျတယ်ပြောရမယ် သမောရနောက်ကြတယ်သမောရနောက်ကြတယ်ဒီကရတာ ပြည့်စုံတာလည်းစက်လောက်မရှိတယ်ဒါပေမဲ့တိတ်နေတာ ဟုတ်တယ် a critical summoner spell စက်မှုတာဒါပေမဲ့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးမယုံရင်ချိုးပြီးတော့ပေးကြည့်လို့ပါ because as you mentioned one of the reasons I was confident in saying that ထိုးပြီးသမောရကပေးတော့တာ Ziggs and Smolder is such တာ a big ရမှာ combo and Ziggs wave clear plus the wave clear and မတိုင်မှာမသိဘူးလေ in that champion ဒီဝမ်းနဲ့ချတာမဟုတ်ဘူးဟိုကဟိုယူရတဲ့ကောင် that we have been so probably too hyped ဝေးမသိနိုင်တော့ the push ဟိုအမှန်တကယ် that they have shown is really accelerating this game. It's really hard to get their Dragon Soul as well. အဲ့ဒါပြ In င် a နေ timely အဲ့ဒါပြင် manner means we are still on ဒီဝါပြီးတိုက် course for that Amaro, team ano? game plan. ဒီအတွက် share ပဲဘာလို့လဲအဲ့ point တွေကအာရှိအတွက် share ပဲ three Two, Ali. the laning phase has bounced back အဲ့ပိုင်စင် phenomenally က mass HP ဘာညာဆိုင်တယ် very ဆိုင် important Ai from Thế vậy ultimate team. အာ It's going to တ be ရရလောက်ကြရတော့ဝလခွန်း that tool အာဘုတ်စလူပါတယ်ဗျာပြီးလို့ရှိရင်ဟိုကျွန်တော်တို့ဟိုပါ for zoning away လီဒင်းအဖက်လို့ပါတယ်အများကြီးတော့ from providing that wave clear and protecting their towers.
တော့ရဟိုရှင်းရှင်းလေးစင်းသွားရင်တော့ Managed to put that damage down on tonight to keep them away from the အန် battle. ကြည့်နေပေါ်ပြီးအော်တိုမက်ရိုက်တာမတွေ့ဘူး 225 mark now sitting at ဟိုရိုက်တယ် stacks. အဝေးမလွတ် Doomsday clock has ticked over to midnight for ဟို T1. နေရနေပဲကတ်ထောက်ပြီးရိုက်တာပေါ့ Kemsol 4000 gold. ဒီလိုစတန်ဖန်အောင်ပဲကွာ Baron up ဒီဖေးကဖမ်းတဲ့နေရာကိုရှိုးနော်အော်ဟေးမိရဝါပြီ Winning people with the quickness, with those ဒီဟို engagements. ဖန်ရ PLG can still hold on. အော်ရဝါပြီ Have this wave clear. ရှောင်းလိုက်တော့ပဲတက်ဆက်ဆိုင်နေတော့ဆက်ပြီးတော့ Championship point. So even if they lose this game, they have another to battle back. မလိုဝင်တော့ Force away with the central, but doesn't really take too much damage. မလိုဝင်တော့ဒီဘေး As well. ဆွဲတောင်းနေမှာဆွဲ Minutes တောင်း of နေ this game will be so critical. ဒီမျိုးဒီမျိုး While you're working towards the rapid fire, that's when you really start to get scared. When you have the poke of the rapid fire smolder plus the zigs. T1, they've got a nice little window here, though. ဒီတိုင်းပေါ်ရဟောပေးရဒီတိုင်းတော့ Advantage with Dragon Soul plus Baron coming up, which they can try and use to bait BLG. ပြီးတော့မတည့်ရပြီးစားတယ် Look for their engages. So many snap engage angles. Faker with a stolen Rakan ultimate at the moment. ဖေးကတီးတယ်ဖေးကတီးတယ်တီးတယ် Make sure President Baker dodges. Oh, He knew something was up. His spider sense was tingling. အေးတောင်းရပဲရောင်းကြီး Good ဖေး reaction. တောင်းရပဲကြာရင် Pops the scryers as well. ဟောရောင်းကြီးဘေးရှင်ကြီးအပြည့်ရသွားတယ်လို့ပဲ Safety. Oh no. ဖမ်းပြီဖမ်းပြီတော်ပြီတော်ပြီ အဲ့ဒီမချီဝါလေဘာသာဒီလေရကယ်ရီယာစပရေးရလိုက်တယ်ပြန်ဖက်တယ် On in the end. သူတို့စပရေးလိုက်တောင်းနေတာ Mikhail's used carry. အေးကျော်ရအဲ့လိုရမှာ အေးဗမာလူကြီးဝင်ချသွားတယ်ဆိုတဲ့ခါမှဆိုရင်တော့ဒီဗရေနှစ်ဘက်ကွဲနေတဲ့ဟိုမှာအတင်းနေလိုက်ကြုံနေတယ်မှာ EDC သေးတော့မယ်စစ် ဟုတ်တယ် ပြန်လွတ်လာတယ်ဂျန်ကလာတကောင်ပြန်ရလိုက်တယ် Will save up his life and force PLG away. It becomes a question of can the Baron be secured, and with shooting down, I Copy believe of the money, answer is what? yes. There is no smite available. Copy of Elk, money. crucially, still has his Hey, who ultimate. do- ပေါ်ပြီးမှလို့ကြလဲကျော်ရလဲမှာနေ 500th kill. ခဲရီရလည်းဟုတ်တယ်ခဲရီရလည်း ဟို မှာ ရေ ကျော်ရဟုတ်တာကျော်ရ စမောရာဘေးနာမှာစမောရာဘေးနာမှာရောက် Bomb is going to hit onto Ona. Fake able to ဘ dodge. ကန်စမောရာဘေးနာမှာဘကန်ခုံလိုက်တယ် As BLG advance. အေးရတဲ့ကျော် To begin to retreat. အေးရမီမုံနေ It's absolutely massive. Baker dives in. အိုးရဆက်ဝင်ပြန်ပြီအိုးရောင်ရေးဖေးကတက်စခဲပြသွားပြီအိုးမိုင်ကအလှလေးပဲ Bailout taking a moment as well. အော်ရပြန်ထွက်ပြသွားတယ်ဆောင်းရမ်းကောင်းတယ်ရောင်ရေး ဒီအဲ့လိုကြာကောင်းတယ် With the Baron buff. And BLG. အဲ့ဒီဆိုင်လေရလို့ရလို့ယုံစရာကြီးအိုးမိုင် Baker plays a Oh, dangerous I game. They're so close to the Oh, execution, that's but all it. he's able to immune it, flashes out, and escapes with his life. My goodness, Faker has turned it up to 11 in My this goodness, game Faker, four. to go to it. He knows the stakes that are in this game, and he does not want to give up the title that အဲ့ easily. ဖေရှင်ပလန်နော်ဘယ်လောက်ထိပါဝါဖူးဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင် 5-2 on enemy ကဖေရှင်ရှိနေလို့ရှိရင် အဲလာရ flashes away to safety. enemy ဘက်ကဖေရှင်ထောက်ထားလို့ရှိရင်အဲ့ထောက်ထားတဲ့တိုင်တွေပါဝါဖြစ်တယ် Focusing on Vale, the tú y yo. defense here. They do have flashes on both Knight and Elk. So as long as they don't let anyone get caught and give up some ဒါပေမဲ့ကတော့ဟုတ်တယ်နော် spells here, မဟုတ်ချင်းကလည်းစမ်းမမတောက်ဘူးအတူပါပဲ clear and defensive towers, ဟွာလာ then ဟွာစလုံး T1 really are going to ဒါ have လည်း to ခုတ make ခြားတော့ use of this 2 minutes of Baron buff တ to န်တဲ့စ crack တီနဲ့ inside တ and န်တဲ့ get စ to တီ those နဲ့ဟင်းရ hits. ရှိပါရှင်းရရှိ Get ဘူး someone ပြီး in the ရ mid lane. They're going to send Hey, Harley. over. Rumble is Cam- actually going to hey, stay Cam top Taka. to catch that wave. Cam Taka. TP Ah, available.ပြောင်းသွားလား T1 တော့ is အဲ့ဒါ point great. I don't know အဲ့ဒါကိုဒါကြည့် Normally they prefer to ဂိ play မ်းနဲ့ that စစ် 4-1 setup, 80 but Big doing a good job of pushing that top wave in deep. Now he can regroup, buy a little bit more time for BLG, and the wave clear is going to be strong here from the side of Oh, BLG. fuck, အဲ့ဒါကြောင့် Knights chipping away. အဲ့ကြောင့်မာသွားတာ Huge amount of damage to Ona, but for ပွိုင်း now, နေစလို့ဗျာကျွန်တော်အရင် error dragon လို့ပါတက်လိုက်လို့ရှိရင်ရတယ်အဲ့လို တည့်တည့် Seconds before ဒီမှာ the ဒီမှာ older ခြားပတ်သက်ခု dragon တော့ရှိတယ် comes to bear. BLG yet to အဲ့လိုအာရှိပြလို့ရှိရင်လားအဲ့ enemy ရဲ့အကြောင်ပြောင်းသွားတယ်မှန်ပုံမှန်လို့ရှိရင် तू slow effect အကြောင်ပြောင်းတာပါတယ်ဗျာထားရတော့ဒါပေမဲ့ तू W ပြလိုက်လို့ရှိရင်ထိတဲ့ effect ရဲ့ကာလာနဲ့ तू physical ပြလို့ရှိရင်ထိသွားပြောင်းသွားတဲ့ enemy အဲ့ crit ရဲ့ကာလာမတူဘူးလား on it, but it looks like အာရှိပြ T1 တိတာ gonna look for the resets here, get back out onto the map, get that vision control down သူရဲ့ once ကမ်တက်က again. ငါတို့ဟိုပါလဲ And ဟို try ကို and ကို pull ကိုပြန် BLG ပြလိုက်ရ into ဟာ a လေ fight ဟို at ပါ Elder လဲ because they've got to. You can't just give the Hello? Elder away to Oh, yeah. T1. Hello, Lee. You have to make Oh, your la, la. final stand Oh, there. bravo. If you are BLG, Oh, and if Lee. you win that fight, you might just win worlds. ဒီ You ဘက် might ဒီ just ဘက်တောက် win ပြီးတော့သွားနေ the ငါပါဟာ championship. That's how much of a game Di ba decider tawag pa Elder ba? Baron Elder Vale. Dragon can be. ချိုးကဘူးပြောတာ talked about the animation. Whoa, whoa. BLG is Wale, strong kwa. enough to fight. no စပင်းပြောကြည့်စပင်း Carries are in a position and Ultimate ultimately comes ka down tanto to ya. execution and finding ပိုက် ဟာအားကတ်လား
to this dragon pit. Right now, T1 are denying all vision. ဟုတ်တယ်အားက Doing အားကဆိုတော့ဗာလဲ to ဝု find angles of attack. ဒီ Maybe ကို even a TP like စတန်ချင်းစတန်ကြီးရောင်ကြီး oh my god လောကန်ပြတ်သွားပြီ ဒီကောင်ကတော့ဖြစ်ပြီမရောက်တော့ဆက်တယ် slain by Guma Yushi and now game fight သွားတော့မပြောဘူးညာကြီး engagement ကမရှိအောင် surround the Elder Drake. They TP to the bot lane. Bin looking at that flank position. His Meganar is going to expire pretty soon, and Baker's looking for a flank of his own as he TPs another TP towards this blue side. Bin now ပိတ်ကဟိုပါရအောက်ဖမ်းမှာခဏအောက်ဖမ်း and he's looking for another. အော်ရောဝင်ဖမ်းကောင်းတော့ကောင်းတယ်မကယ်ရီအော်တိုမက်တော့ရလိုက်တယ်ဂီနာသေးတော့မယ်ဂီနာအော်မရဘူးဂီနာသေးသွားပြီပြတ်ပြီးခင်းနေဒီဘက်တော့ oh my god ဂျန်ဂလာမှာထပ်ပြီးလိုက်ရပြီစမောတာဘာမှဆက်လုပ်လို့မရတော့ဘူးစစ်ထွက်ပြီးတယ် SK1 PSP ပေးလိုက်ရတယ်ဟိုမပေးလိုက်အောင်ဒီရှက်ဒေါင်းပေးမရဘူးပြတ်သွားပြီ စောင်းရော တော့ပြန်ထွက်လာပြီလောကန်ပြန်ထွက်လာပြီတန်းတော့ပါဆရာကြီး There's only on left to defend the ဒီက Nexus. နီးဆုံးကတော့တော့တော့ Steals away the Rakan ည ultimate. ဘရကန်အဒီရလာသေးတယ်လို့ Not strong မ enough. နေပါဘူးဆိုင်လက်ကဘယ်တော့ point ကလေးပဲ Will bring us to game 5. တိုင်းလာခုနကပါလားဆရာလေဒီဒီနာရဲ့အဒမင်းနဲ့နေရာကပ်လိုက်နော်အဒီနာအဒမင်းရဲ့နေရာပြစ်ကပ်လိုက်အောင် ဟုတ်တယ် ကောင်းပါဟုတ်တယ် ဒီဖောင်တိန်နဲ့တင်းနေတိုင်းနေရပြီဂိမ်းဖိုက်သွားပြီ ဟို The arena erupts. ပါဝိုင်ထုတ်လုံးနေပြီ ဟိုကောင်းတကယ်ထုတ်သုံးနေပြီ Terrible start. Oh my god ဆိုင်လက်ကိုနော် Turned miraculously after some engage တဲ့ကောင် incredible က plays from that man in ဒါ the ပေမဲ့မို့ပုံမှန်လင်းပြောရရင်ဒါဟလာဖေကာရဲ့ဆိုင်လက်ပဲပါဖောင်းမဲ့ခုမှမြင်ဘူး Owner Poppy getting a lot of ဟုတ်တယ်မဟုတ်ခုမှလည်းကောင်းကောင်းထုတ်ပြလို့ရတာ ဟုတ်တယ် ဒီလက်တိုင်ပတ် obviously very big pick and Baker Silas as we go to the So, champion select for the deciding ပြောရင်တော့ဒါပထမဆုံးစားမြင်ရတဲ့ဖေကာရဲ့ဆိုင်လက်ပါမှာ ကောင်းတော့ပါလေအဲ့ဒါကြီး ဟုတ်ပါအေးပါလေသူအမှတေကြနေချက်အစောရတာ go diff တိတ်မဲ့ဖြစ်တဲ့ချိန်မှာအလဲမှာတယောက်တည်းပြေးဝင်ရတာစောင်းအများအဲ့ရငါဆိုအဲ့လောက်မဝင်ရဘူးပါ ဟုတ်ဗျာဒါပေမဲ့မဝင်ရဘူးဆိုရင်တခုတော့ရှိတာပေါ့တင်မလားကိုဘက်ကလည်းဒီကောင်မဝင်ရင်လောက်ပါဘူးဆိုရင်ထင်တော့အဲ့လောက်မရှိဘူးသိရမလားအဲ့လိုမျိုးဟုတ်ဖေကာရဲ့ play style နဲ့အဲ့လိုပဲဗျာဒီကောင်ကိုယ်တိုင်သူ့ရဲ့အဲ့နာမည်ဖြစ်လာတဲ့ပုံစံပြောခဲ့ရသိရမလားသူ့ရဲ့နာမည်အဲ့လိုမျိုးဒီ fake ပြီးတော့ surprise ထတိုက်တဲ့အားမျိုးနဲ့သူနဲ့ play style နဲ့ကြိုက်ပြီးလို့တယ် သူရဲ့ movement တွေကသွားပြီးလားပင်ဖြစ်နေဖြစ်နေဆောက်ကြတယ် Oh my god ထီတူပါပြီဘယ်လိုလဲအော်ထီတူမယ်ထီတူရအောင်လေဘယ်လိုပြီးမလဲ အဲ့မှာတော့နော် ကဲအဲ့တော့ game fight ကဆုံးဖြတ်ပြီးတော့ကြည့်ရအောင် game fight က တော့အားတော့ရောက်ရဲ့ ဆောင်းကောင်းနေရောဒါရော A5 Pro ကိုနည်းနည်းစဉ်းစားကြည့်အောင်လုံးဝဖြစ်နိုင်ကြီးရှိတာကဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကွာသူတို့ဘီလီရဲ့စမောတော့ဆောက်မဆိုင်ရောက်တော့ ဟုတ်တယ် နော် BAG ရဲ့စမောတာကိုဆောက်မဆိုင်တဲ့အချိန်မှာဒီကောင်ဒီသူတို့ဘက်ကတော့ဘန်ပါမဟုတ်တကယ်လို့ကန်အဲ့လိုကျွန်တော်ပုံမှန် tournament တွေမှာမြင်ရတဲ့အကွက်ပဲသူတို့ဘက်ကပြည့်ပြီးကိုရီးယားပြန်ယူတဲ့အကွက်မျိုးရှိတယ်ဗျာဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးမှာ Faker ကြီးရဲ့စမောတာကြီးပြန်ထုတ်လို့ရှိရင်လေဘာမှမဟုတ်မှာမဟုတ်အဟုတ်ကြီး အဲ့တော့ကျင်းတယ် Faker play ဆိုင်ကအဲ့လိုမျိုးပူစီတဲ့ play ဆိုင်တော့မဟုတ်ကွာဒါပေမဲ့သူ့ sign lab ဒီတိုင်းကောင်များလည်းကြည့်လို့ရှိရင်ပူစီနေတာလည်းများတယ်သူ play ဆိုင်နဲ့တိတ်တော့မကြိုက်ဒါပေမဲ့သူလုံးခွင့်ရသွားတဲ့အချိန်ကြာလို့ရှိရင်တော့သူကချရတယ်ကွာဒါပေမဲ့ smaller ဆိုတဲ့ကောင်က Faker နဲ့တော့မလိုက်ဘူး smaller ကပြောလို့ရှိရင် အဲ့ဒါကဘယ်မှာဖော်မကိုင်းဘူးကြာရ အဲ့ကွာ တဲ့ပြောမှာ တော့ပြောလို့ရှိရင်ကိုင်းရင်တော့စိုးရကိုင်းမှုပဲ smaller ဟုတ်ဒါပေမဲ့ခုလောဆယ်ကျွန်တော်တို့မမြင်ရသေးပဲနဲ့တကယ်မြင်ရမယ်လို့ကျွန်တော်ပြောဘုရားပြောတယ်ကျွန်တော်မျှော်လင့်ထားတာတစ်ခုရှိတယ်။အိုနာရဲ့လီစင်ညာပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မျှော်လင့်ထားတဲ့ချန်ပီယံပူးတွေပေါ့။ Faker ရဲ့ဥပမာအကာလီဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် အိုရီယာနာ အိုရီယာနာပေါ့အိုရီယာနာရဲ့ အိုရီယာနာ ပြီးလို့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းFaker ကိုကျွန်တော်ဟုတ်တယ်ပွဲပြီးတော့ပေါ်လာအေးဟုတ်တယ်ဒီကဘယ်လို ရှိ ဘာကမှမဖြစ်တာပါဒီလားဒီဘက်ကဒီပွဲအခုဒီပွဲဖြစ်သွားကြတာဘာကမှမဖြစ် ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ Faker ဖေအရန်နေပါလားဖေလည်းအရန်နေပါ ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ပြီးတော့နောက်ဆုံးပိတ်တစ်ခုအနေနဲ့ပြောရရင် Faker ရဲ့ငါတို့ဆိုဝဲကိုမမြင်ရသေးဘူး
Faker ရဲ့ဆိုရဲ Faker ရဲ့ဆိုရဲလုံးဝ one shot 1k တီးရအောင်ဗျာဒါပေမဲ့သူကအရန်တော့ squishy ဖြစ်တယ်Faker ရဲ့ play sign တွေတော့တော်တော်လိုက်တယ်စလိမယ်ထိုးမယ်ထိမယ်ဟောရတည်မလားဟိုစလိဝခတ်တယ်ဒါပေမဲ့ပြောလို့မရဘူး ပေါ်လို့ဟောပြလို့ရတယ်ကွာပေါ်လို့ရတယ် အဲ့လာဘူးတော့ထင်တာငါတည်းဘယ်လိုလဲခိုင်လာဟုတ်တော့သူကတော့ထိနေတာဒါပေမဲ့ပါရောမဝေးပဲ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒီကတော့ရှိတယ်ဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်မျှော်လင့်နေတဲ့ချန်ပီယံဟောလင်းလာပြီးရင်စူးစီမှာ free ban ရှိသေးတယ်မမြင်ရသေးဘူးသူရဲ့ free ရှိသေးတယ်မှတ်မိတယ်ကျွန်တော်တို့2012မှာလား17မှာလားဟို sorry 22မှာ21မှာလားသူရဲ့ free ban 3-1ဆွဲသွားတယ်မှတ်မိတယ် ဒီစီရမှာသူရှုံးနေတယ် ဟုတ်တယ် PI ဆန်လာတယ် 3-1ချိန်သွားဝိုင်းကန်သွားနာမည်တော့ကြီးွားသေးတယ်ဗျာတိလိုက်လာတော့မသိဘူးမဟုတ်ဘူး ပြန်ကလစ်ကိုပြန်ပြန်တော့တိတယ်ဒါပေမဲ့လောလောဆယ်မှတ်မိတာကြီး ကျွန်တော်လည်းခုနှစ်ကောင်မှတ်လို့ဒါပေမဲ့ဇူးရဲ့အဲ့ free van play style တစ်ပေါက်ရှိတယ်ဗျာဟိုပြန်တွေ့ program play style နဲ့မှာဇူးတော်တော်မိုက်တယ် chess လို့ပေါက်တယ်အခုကမီတာဝင်တော့တော်တော်ကောင်းတယ်ဗျာတခြားတော့လည်းပြောပါတော့ရှင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဲ့ဟိုကတော့ connector ကျပါလို့လည်းပြန်မြင်နေသေးတယ်ဗျာဒီလိုဝယ်မျိုးနေမှာ ပြဖိုင်ကနေကိုလည်းကိုင်းနေတော့ငကိုကြည့်အောင်ပြီးလို့ရှိရင်ရှာကူဘောလို့ဖတ်လာနိုင်ကြတော့မရှိပါဘူး အဲ့တော့မရှိငကိုတော့ကိုင်းနေတော့ကြည့်အောင်ကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လာပြန်လိုက်ဖလက်ကကိုမမီလားပေကန်ရဲ့ငယ်ကိုကြီးဟိုပုံသိန်းပြောင်းပြီးယူလာရပတ်ကြီးပုံသိန်းပြောင်းပြီးထွက်လာပါရပတ်ကြီးကြီးပြဟိုလောကလေးကိုလည်းပိတ်စစ်ချင်တယ် ဒါဒီလည်းထုတ်နိုင်တယ် T1 fights back and brings us to a game 5. The Game of Worlds 2024. This is the way we wanted it. This is the way it was written in the stars. And it was promised. We get silver scrapes, we get a game 5, and we get it all between တိုင်းလက်ကဘယ်မှတင်နေပြီလားဂိမ်းလေးပွဲရှိပြီစော့ပါလေးပွဲလုံးဆိုင်လက်ပါ Incredible finish to such an exciting series. It's all coming down to this one moment that will decide how people talk about you for the rest of your career. တူဝဲဖေးကတိုင်သွားတယ်ဂိမ်းဝဲမှာဟိုကတိုင်သွားတယ် They're just so လေးပွဲလုံးမှာဆိုင်လက်ယူမြင်နေရတယ်တိ saw the iteration of this T1 roster. Previously, T1 had this reputation for like they're the boring slow team. It's like no, this team wants to kick your teeth in. BLG always want to kick your teeth in. This is မထုံသူထုတ်တာတွေကအဲ့လို DK မှာတော့ထုတ် In this game, there was actually a little bit more punching back. Finally, Finally, it wasn't as much of a blowout. There was a top lane moment, but crucially, and I know we keep talking about it, but we have to talk about it. It's Phoenix against the difference maker again. Baron player စကားပြော ဂျန်ဂလာတစ်ချက်ကြည့်ရမယ် ဟုတ်တယ်ဂျန်ဂလာတစ်ချက်ကြည့်ရမယ် Baron player စကားပြော It's going to be a good DDC play ကသူက to လို့ a ထိန်းခ great ဏတော့ play ကျန်ပါပဲ to a go play. Absolutely, and it was so အဓိက ADC မှာကတော့ fan မင်းတာရတော့တာပါ ADC ကတော့ကောင်းပြီလားဗျာဆက်တယ်တော့သိလားအဲ့လိုမျိုးစပိတ် ADC အတွက် position ပေးနိုင်တာမပေးနိုင်တာကြည့်ရမယ်ဗျာဒီလား ADC ကပြင်မှာ fan မင်းရှိနေလည်းမပြတ်နိုင်ဘူးလားဘာမှမလုပ်ဘူး အဲ့လိုအနေထားမျိုးမှာကွာဒီ ADC ပြစ်နိုင်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့မှရှင်းကနေ initiate ကောင်းပေးဖို့ဆိုတာကချန်ဂလာနဲ့ ဘယ်တော့ကောင်စကားပြောနေအောင် A4 မှာနိုင်သွားရဲဆိုတာကသူကတော်တော်လိမ့်သွားတယ်အဲ့တော့ Faker ကခွဲထွက်ပြီး fan နဲ့ fan ပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်ဝင် initiate သွားတယ်ကွာပြောလို့ရှိရင်ကိုယ့် ဇူးရနေအောင်ပြောဝင်တယ် ဟိုsecond plan ဖြစ်သွားတော့ပြောမယ်လို့ as we see မင်းကိစ္စမရှိမင်းလုံးချာကြီးရလို့ငါမင်းသားလုပ်ပေးမယ် ဟုတ်တယ်နော်အကောကြီးကောက်ခိုင်းမလို့ off of Zeus actually dove over and over again on this bot side of ဟိုပါလေကနန်းချီအောင်လေ and so you see BLG want to try to end up with a collapse but then here they come and again this is like we've talked about Faker. This is also Zeus redemption arc. ကနန်းချီတော့နေလေကွာ I said before, I think he's gotten a better bid overall across the series. And I thought he was so well and this is the top side play that ended up backfiring immensely for T1. And more importantly, it also highlights, I think, why Keria, even though you're playing into a lot of range, a lot of poke, but they're still able to make it work. And I think part of that was also because BLG,
Why are we fighting this? You have Smolder and Ziggs. You can stall until infinity, which they didn't do, but it also makes these skirmishes. မနော်တင်တာတကယ်သူတို့ဒီ PSG ဘက်ကဒီ game 4 show နေဆိုတာနဲ့ smaller တို့ဘာလို့တက်ပြီးတော့အားလီမှာအရင် engage လိုက်တာလည်းပါတယ်ဥပမာမဲ့ game မျိုးမှာဗျာ engage ကြတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ဟိုပြောလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ family တိုင်းနေရနောက်ကြပါအဲ့ရှိမှာကြီးလိုက်လို့ရှိရင်မှာ RC ရဲ့ play family နေရနေတာ သူတို့ကအားလေးကြီးချရရတယ်ဆိုပြီးလိုက်ချရင်ညောသွားတာအဲ့လိုကြီးဖြစ်သွားပြီးတော့ပြီးတော့ objective တွေလွတ်တယ်ကွာ objective တွေတော်တော်လွတ်တယ်ဟိုအကုန်လွတ်တာ objective အကုန်လွတ်တယ်အကုန်ကြီးပါပဲတော်တော်ဆိုတာနဲ့ဘာမှမရလိုက်ပထမဦးဆုံးငါတို့ဟို family 6လုံး3လုံးအဲ့ဒါလေအဲ့လည်းမရလိုက် You probably know it's နောက်ပြီးတော့ Dragon first rate လဲသူတို့ရ break ဆိုလို့ရှိရင်4កောင်တော့ရသွား T1 ပြီးဘယ်တော့မှလည်းရတယ် After BLG you think it's over, the arrow misses, right? But here comes Faker from the side. They even see him coming. Steals sets up for this beautiful combination with the carry Renata. It's just insane. I mean, he used it perfectly. He's fourth, and he rocket belts flashes on. And it's those plays that are so iconic, and Faker has so many of them leading to world titles. I mean, shades of the Azir catch on Ruler, right? In a similar situation versus the team in a situation where you're up against match point, Maurits. Class is forever. And then it's also the follow-up, right? Like Owner flashing on immediately, Carrier being at the ready, and they're going to need that as well, because in this game number 5, do not forget, because of the fact that T1 lost on the red side, BLG will have the opportunity to go back to blue. And this roster T1 7-7 in game 5. သူတို့ကဘိုက်ဆန်အားလည်းဘိုက်ဆန် Either they love ငါတို့ညတာတော့မစားရသေးဘူး matches these best of 5s back in the LPL. They can go forever, Emily, but this is their Wait, backs against the wall. Everything that we have set up at the ရေကြီးဆိုင်တော့ရှင်မပေါက်လိုက်ရဘူးစမိုင်းပေါက်ကိုမပြောနဲ့အဲ့ဂျန်ကေအဲ့ဘောင်းအတွင်းကိုဘောင်းနာကိုကတ်ဖို့တော့မကတ်လိုက်ရဘူးအဲ့လိုတော့ရှင် to exact their revenge on T1, and they had him, and they didn't finish it. Is it going to come back to bite him? ကိစ္စ ကိစ္စ I mean, they're on blue side, so I'm super curious. I want to see them go for full comfort, right? စားလက်စကင်ထွက်လာပါတော့ အေးရော silence ကင်ထွက်လာ ဘာစကင်ထမ်းမြင် ဟောလာ900 silence Even though that composition that they had in the last game was နည်းရပေးလို့ရ ADC ကောင်းယူမီတွေကောက်ကလိုက်တယ်မှာတော့စေဟိုရ carry ရ Oh my god You just have to reach out and grab it, and we'll see if T1 can pull it off on the red side. BLG earned themselves that position by beating them on red. That is the edge going into this all-important game 5. And if you look at the games thus far, I actually think BLG have looked better. It's obviously been close. The games have been really one-sided, which makes it hard. But like this punch back that we saw in topside for BLG, for example, I think spells a lot of hope. But the real question is, how are they going to be able to deal with the pressure of being in that game number 5? And I gotta say, I think it's a tough one. This All 10 players walking in look completely game fight Absolutely, and that's what we want to see. And if you feel like it is building up to a crescendo, I hope so as well. We heard some of the music pieces, but one was too loud for the one orchestra, and the other was too loud for the other. I want to see them synergize and fight it out till the very end. It is only one game that stands between us and knowing who our 2024 world champion is. Will it be Faker with his 5th or Knight with his 1st? It's a good question, Shocks, and I don't think any of us here at Cast have an answer that will မသိဘူးခုနကြားလိုက်တာပါကျွန်တော်မှားကြားလိုက်တာ promise you the 10 players in the middle of this arena, full of people in the middle of London, are ready to provide that answer. အဲ့ဒီကိုကန်မကန်ကလေးစားကန်သေးတာကျွန်တော်ထင်လို့သေးတာတစ်ဖက်တော့ပါလိုက် Game 5 on the world stage has only happened 4 times in finals across the history of the world, and Faker has been in 2 of those. He has lost one to DRX. He has won one all the way back. ပရရှာငယ်လေးကိုရောက်သွားဆောက်ဖွဲ့တယ်ဗျာ One against Samsung Galaxy in 2016.
And now we'll see if he can တုံးတဲ့တယ်လားမေးနေ win ကြ against ဟုတ် the လားဘာသာ BLG. ဘာတော့ဘာတော့ကဘန်းမှာပဲဘာလို့လဲဘူမာပြစ်လို့ရှင်တစ်ချက်ပဲပြစ်တယ် Last time that BLG ကျူတစ်ချက်ပဲ ငါလည်းရော they did aura the van Varus, ဟုတ်တယ် Ash, and Skarner အရှိ bans. ဘက်တော့ပဲ T1, they did their duty in doing the Aurora and Yone bans. ဒီပွဲပါ Threw in အားကြပဲလားမသိ Nico ဘူး as well as both Knight and Faker. နဲ့ရုံးပြန် Very သွား good on that champion as well as on okay. Ikaria. This flex pick. But Hey, I'm hey, really hey, Akali curious, can will love they it, no? still ban the Nico once I think again? it's Kalista. I think they'll Gragas take from it. I Lamini, think it's yeah. proven Gragas too from strong in this series. အေး I Gragas don't think they're going to allow it Who to go knows? through. Honestly, I agree with you. I just think Revenge that them, Kalista you is know. such a powerful bot. We had the same conversation where it's a question of do you trade Kalista for Jax? And then T1 couldn't find much success from the Jax pick. And BLG really made the Kalista work for them. Now they have to make ဟုတ် the တယ်ဆို decision. ကလေးကြဘန်းဆိုပြောရ That တာ does mean that in game 5, ပြည်စီမရှိတော့ဘူး အေးကြရအောင် အေး ဒီလက်နေလို့မှာ without hesitation, he immediately locks it in. All right, are we Don't hit going it, to don't hit get it. the Zeus Gragas? The Zeus Quality chain one on it. perhaps? I mean, you have to trust in Zeus. He's shown that his Gragas is an effective Yeah, answer yes. into the Jax. I mean, I would call it an old school counter pick, but it's the one that Zeus One has will hold been only. doing throughout this World Championship. Now don't be I out. don't think they need to lock it in now. They could grab themselves the Vi if they wanted to, perhaps even the Renata.ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် Locked in straight away. ဒါနဲ့ဖုန်းကြီးကောင်းဟုတ် Ben lays ဟောတယ် down အ the ရင်ကြက်ပလေး gauntlet, တိုက် and Zeus immediately On you, answers. Ben on has you. only lost 3 Cardio, times cardio. on Oh, his they're not? Jax Cardio. this year. Twice Cardio against T1, once against Genji. Now we'll see if Zeus can stand in his way once again. T1 looking towards perhaps a Galio in the mid lane here for Faker. တိုင်းမှာ ဂါလီပြောင်းအောင်အော် So they have a very မမဘူးအဲ့ကရက်ထွက်လာတယ်ဒါလေးစပို့ပြီးပြင်ပါ a big sustained tank, the Galio as well. မကန်မကန်ခဲရီးယားအဲ့လိုတန်းဆိုမကန် Managed to get ahead of him. ဘယ်မှာအပြင်ဟိုဘက်က I'm honestly surprised to see the Galio Right, locked in night- this night- early for night- T1 rather than securing something like ဂါလီယိုတီတူပြင်း themselves. တိုက်တာ Chose ဟု to တ်တယ် go for it, maybe in anticipation Where of am I? BLG potentially going for the Silas and knowing that the ဟုတ် Galio ကွာ could be an ကျ effective င်းတရားတစ်ခုက answer ကျဲကောင်းတာကတော့ AB ညာနေတော့ညာပါပဲအဲ့ဒါကျင်းတယ် Ooh, we have to think they're going to build more on top of this dive then for BLG. Yes, some strong Yeah, side laners plus some dive. Huh? It's just Hello? comfort. BLG are just saying, how comfortable can we be? Oh my goodness. Oh. We'll give Elk အောက်ဝဲလုံးလုံးလုံးရပြစ်သွားရ Ari. That is yeah. the epitome of what BLG like. How many Lane. legendary Yeah, not bad. player champion Lane, combos are lane. we going to get in a Yeah, but, deciding game 5 of ABC. World Yeah, yeah. Finals? Knight on his Ari, Bin on his Jax. Those very well, if they win, would be Nah, their that guy, man, skips. I mean, Knight, I mean, he's world famous for his Ari. Cupcake that This Dan, World you wear. Championship hasn't had the best win rate for him, but you cannot afford to underestimate it. The Zaya again, huh? going to be locked in for T1. You imagine that Changa, Rakan is changa. going to Oh, no, rise yeah, in kuna ba, priority. not- BLG not the ring na likely ba, like, looking okay, yeah. to ban that one ပေါ့ away. ဟောအင်းဟုတ်တယ် 100% Easy agree guy, with you easy there. guy. Just works too well Yeah, with the yeah. T1 comp. Let's see. နော် What သူတို့ကမမီးပြန်အလိုက် Bans Uh. towards BLG be here for အမေသူ engage ပဲကောင်တကောင်တော့လို့လေ T1 though. Do as we engagement. try and whittle သူရှိရ down. လေးမြတယ် I mean, possible jungle. Yeah, possible jungle takeaways ဟောလေ here for ဒုစကြလက်တယ်မလင်းအရင်ကြီးကပြေးပူရရလားဟိုထဲတဲ့သူလိုက်တက်တဲ့ညာဟိုပင်ကားပြေးဝင် ရလေးစီဝိုင်းရှိရ Themselves, so BLG will remove it. In the end, no one's getting a cut. I'm thinking like the Vi is just so. Oh, this is the best channel. pairing with the တက်မလီရောဘောဟိုပေါ်လာ ဘာလဲပြောင်းတယ်ငါလည်း ဝိုင်းပါလေဝိုင်း အော်ရောက်မလုံးသေးတဲ့အချိန်ကွာ နေလီးရပါမီနီမိတ်လောက်လိုက်ကောင်းတယ်လီးသုံးချက်လိုက်လီးတယ်တော့ Was thinking maybe Viego, but I don't love it. I feel like Vi does make the most sense. The poppy into the ရကန်နဲ့ပါပဲဘာကန်ရရဲ့ အဲ့ဒါဘာဝိုင်း But it's so good at shutting down all of these carries that Oh. BLG are Yeah, why not? It's already also a showing. flex pick. You can also put it into the support position so they can wait to see what BLG draft and then Yeah, why not? decide after that. Because you're 100% right, Kobe. And Poppy Bajava. and its ability to mitigate မသိဘူးအဲ့လိုပြောကြလို့အော်ဟုတ်တယ်ထုံ is a very powerful pick for sure. စကြဝဠာနေစကြဝဠာ Oh, what the fuck? Wait. Java? J4 Is it real? Towards Is the that jungle. Hello J4
Is that real? 哦哟，结果这个被抓，Oh my god！ dive from BLG. It actually makes more sense. I was previously talking about Vi, but the Jarvan ultimate is better versus Xayah than the Vi ultimate is. So much better there. So really, really intelligent move. ဟုတ်တယ်ငါဒီကောင် confidence ရှိတယ်ငါပြေးပြသွားတယ် The cheeky cover, showcasing some confidence there. ဩ I will say, Poppy is really racing into this entire BLG lineup. The question is the Poppy going to support the carrier? Piloting it, or will he be the ones with his hands on it? It's synonymous with Oner to me. He has such a great record on this champ that my expectations of carrier is looking tu nervous ဖြစ်တယ်သူ့ရဲ့ nervous ဖြစ်နေတယ်သူ့ရဲ့ decision making ကကောင်းပြီ perhaps T1 want to flex it. အဲ့တော့ ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်မနေ့ဟိုဒီ Poppy support on Tagumi Yushi by bringing in the Xin ဟိုကလီကို support လားမသိဘူး increased the amount of damage. Poppy support Mid jungles. It was kind of the story coming into the series about how Knight and Shun have been working exceptionally well throughout the bracket stage and finding advantages for BLG and have really been playmakers when it came to team fight. And Faker and Oner, a core part of the success of what makes T1 so good. ကာလီစာသူ့ရဲ့ Here in this game, those mid ဖြစ် jungle တယ်ဆို synergies ရင် are going to be အဲ့ရှင်း crucial အသေးပဲတော့ as ကုန် I'm ကား expecting standard lanes. ကားတယ် Spins Jax in the top side. Faker's Galio, a tried and true throughout his legacy, versus Knight, a player that is looking to make his name on World's history. အဲ့ဒါကြောင့်လေကျွန်တော်တို့ဘယ်မှာလဲမသိဘူးပို့ပါရလေအခုမှဦးချီရဲ့အဲ့သူ့ရဲ့ဟိုစရက်ကိုငါတို့စရက်မို့တီတလင်းကိုလှမ်းပြီးဝိုင်းပြီးတော့အမဲဖြတ်တဲ့အချိန်မှာကြာမှာဟိုအုံနာကိုအဲ့ဒါကားလိုက်တယ်ရှိပတ်တိုင်းကိုကာဝါတာဗျာအဲ့လေဟိုကပကာအဲ့ဝီပကာဝါဗျာဘယ်လိုမှ Xin Zhao plus Galio, such a good combo. He The went Joker on, plus hey, Ahri, Dajil, also damn. such a good combo. Yeah, we Then we get PZ, I Vin's think legendary Jax versus Zaya's legendary, I would say, Gragas at this point. He has 23 on the Gragas all-time. Impressive stats, to say the least. အဲ့မင်းလေးကောင်လည်းတက်ငယ်လား ငယ်အဲ့ night ကတော်တော်ငယ်ရ We တာ go to Summoners Rift. One last time we see the defending champions battle against the first seed from the LPL. One more time, we see these titans on the Rift challenge each other. One more time, we see the weight of expectation so great on these two teams' shoulders. One more time. And there's so much on the line for both sides. BLG getting some revenge for last year's World Championship as T1 made their way through every single LPL team. T1 looking to raise their 5th trophy. LPL and BLG looking to hoist the Summoners Cup. So much on the line, and a single game will decide. Finally. Standard line of scrimmage to start off the game. I keep my eyes on pathing up towards the top side. A lane swap possibility seems very real. Optimistic, we were hopeful for Bin versus Sayers, but it looks like we have တော့ပဲအိမ်နေဝယ် သုံးဝဲမို့လေးဝဲလိုက် immediately though for BLG as တည် they အောင်နာလည်းတည် for အောင်နာ that လည်းတည် lane swap. Now we got to track, are they going to try and soak experience this time around for their level 2s to defend against these dives? Looks like Zayas just immediately going and will head on through that mid lane. နိုးနိုး တော့ သူကြရဲ့ Oner starting on his wolves right now. Carrier spotting Bin out. Bin was trying to get to the wave to try and soak some of that XP, but couldn't get in range. မြန်မာလာပြီးတော့ဟိုငီကိုကြီးတို့နေတော့ပြီ Out of mid as Knight is just catching that wave. အဲ့အာရီအမီရလာ Will push forward. It's going to be a split map. Bin goes in with a counter strike ဟုတ်တယ် here. နော် Tries to get into range for some of those minions dying. Bin ဝတ်ရော Look at that. It's that melee Yeah, right there. Jazz That's on. one Oh, auto Jazz away. went down, no? He does soak a little bit now, though. ဒါပေမဲ့နေစောင့်ကြည့်ရမှာစောင့်ကြည့်ရမှာတကူကပါလဲနှစ်ကောင်တစ်ကောင်ထိနေတာဆိုတာ because of soaking experience and lane swaps. It's every little bit that top laners can get. Note that Zayas grabbed XP in the mid wave Well, and is maybe now I saw making it way somewhere, towards yeah, top. Apparently On it's in his the path towards bot, preparing for the potential dive, knowing that the split map has come through. ဒါပေမဲ့ Take a မင်း bit of အဲ့ damage ကရကနောက်လို့မရဘူး from Elk, but he's going to tick over to level 2 and he should be fine. မန်ထရီထရီမန်တို့မတော်စားနော်မင်းတမင်ဆောင်ဝမ်းကိတ်ပါလို့ထရီမန်တော့အဲ့ရိတ်လာတဲ့ကောင်အဲ့ကောင် There's so much CDC with a rel ဘာလို့ plus တော့ဟုတ် Jax တယ် hitting that. ဒိုင်းမင်းဖေးဆိုတော့ဟုတ်တယ်
Elk's already swapping as well. So Bin's going to get level 2. ဒီနေ့ဆိုလို့ရင်းမှာ Farm this ဘိုင်းနဲ့တိုက်လိုက်ပြီးမှ underneath the tower on ဘိုးနဲ့ there ပေါက်လိုက် as တယ် well. ဘာပြော Knight gets the charm onto Faker. Has to flash the Justice once Faker punching in the opposite direction to get that little bit of an extension on that E. And it might seem weird that he would do that, but it's because he knows that Owner is on the bottom side of the map, and he hasn't showcased on bot lane dive, meaning that he's in the jungle, and the possibility of him showing up mid is very real. Knight showcasing that respect, doesn't want to give over first blood. He's getting pushed underneath this tower, but his farm is doing just fine as Faker on the Galio continues his pressure in mid. Wow, once they do teleport Bin back to that top side, he should be able to soak up his level 3. He's going to get the first move, but Faker under attack. Justice Punch gets hit. โอ้แชมป์อยู่อ่ะโอ้มันก้อนလိုက်တာ First in the finals of the ว้าวฟังဖလိုက်ရဲ့နှံထောက်လိုက်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်မချမ်းမိရွာတယ်အာမကွဲသွားတယ်မ strikes first blood here into wait a second. Flash has cleansed. Carrier looking for that flank position onto it to use the shadow. ဒီကနေ့ပြင်ထားတယ် Carrier trying to bait the early flash. They're on. အော်ရဟုတ်တယ်ပြန်ပြအောင်နော်ဟုတ်တယ် Relative safety of ဒီ the လို other လာခုံ side နေ of လာ the ငါ wall. လည်းခုံထွက်တတ်တယ်လို့ Another game, another BLG first blood, finding it onto Faker, crucial, especially given that Knight did have to expend his flash earlier, but a good response from T1 as they lay in wait in the bot rush, ready to try and kill out. They couldn't convert it into a kill, but they do get his summoner spell. Look at this bot wave. It is very awkward, slowly pushing towards the bot lane of T1. They're going to require Jun to shadow in the lane. လိမ့်ယူကွာအဲ့လိုဒီမှာ point ဆင်းပါတယ်လက်ပွားနဲ့မှာပဲကြည့်ရော All the way down here. This Carrier and Guma are doing such a good job just holding it. Meanwhile, topside, easy trading up there. The Jax into Gragas matchup is so much denial there for the Gragas. The phase rush for Zeus, easily able to hold them off. But here comes Shun, as you mentioned, came to Shadow, make sure that they can move up to the wave. Looking for the damage onto Zeus there. Relatively even top lane after obviously the first few levels were spent on opposite sides of the map. Very tiny gold lead for BLG Faker again with a good justice. ရှောင်မြောက်ကအလိုက်နော် ရှောင်းပြသွားတာ Shun hovering around. အာဒီဆိုငါချန်ပီယံလို့ပြောဝက်ပြ Giving up that first blood, no flash on Faker. အာရီယိုဂါလီရောလက်မှာခရီးဟုတ်ရှင်းတာ So far from Shun, doing so much for his lanes, you know? Going towards Knight to make sure they can get their first blood, going towards bottom lane, make sure their wave is in a good state. So you have to do on the Jarvan, right? It is a very gank-orientated ဘုံ jungler. ထုနေတော့မယ် It does cost him in CS though, so this is something you're gonna have to keep track of. Just remember that Shun did a lot for his lanes. ငါလည်းမှာသူ့ Now ဟို he's လည်းရှိ gonna try တယ် and ငါလည်း catch back up though and see if he can clear the ဒီမှာစီ rest တိုး of ပြီး his သူ့ jungle. ကိုမားတာပါတက်ရှိ You တယ် can sit ဟုတ် there တယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူကပါမလို့စစ်စစ်နဲ့ပေးရသူ့ပါ bot lane 2v2, but they still benefited massively. You look at the AD carry difference, and because of the farm that was denied from Elk and the wave that Gumayushi was able to catch, he finds himself with about a 200 gold lead. And now he paths back up towards top. T1 have done this consistently, ready for the grub spawn. Faker ticking over to level 6 very soon. Nice trade to Carrier. I think this contest of the grub is very difficult for T1, but Ona has found an angle onto Bin. And has the flash here. Ona dash forward with that audacious charge. Hits him with the comes in. There is the counter strike. stand down ဟိုက Happy enough to eat ဘုံကြီးတို့ကြောင်းတောင်းတာ T1 are bringing ကျင်းလုံးတောင်းတာကျင်းလုံးတောင်းတာ Oh my top side. oh my Faker has oh the my hero's oh entrance to come in from mid. Onwards for the engage. Flash away. Wing It's Chao, Faker Wing for Chao. the moment. Ona ဒါလီအာဒီကြပြီခဲဟောင်းလိုက်တာရောက်ရင် တောင်းစီတောင်းစီတောင်းစီ ဟိုမထိပါနဲ့ဟောင်းfloor ရတယ်ဒါနဲ့ဝင်လို့ရပါဒါနဲ့ဝင်လို့ရပါ ရီတော့ Shun have to escape. ဟိုဘရာနဲ့ဒီပြန်တော့ထုတ်ပေးလိုက်တယ်ချက်ပြန်ခုံသွားတယ်ကောင်းလာပြီ Pass knocks them back in the end. T1 will win the fight. ပြောလေအနောက်ထဲနှိုက်ဖို့ကအဲ့သူ့ရဲ့ cracker ကြီးကောင်းတယ် In game number 5, all 10 players show up, and it is T1. အဲ့အလုံးကြီး6လုံးလားလို့ရှိတာ Slam into the wall, on. They get the kill, they get the grubs, and they immediately get turret plate money. T1, even though they conceded ဟုတ် first တယ် blood, ရောက်ကြီးဒီပွဲကဘင်အပြတ်ခံရမယ်ပွဲနော် extremely well. ဟုတ်ရဲ့ဝက်ကြီးဟုတ်လို့ကြီး သူ့ရဲ့ chest ကလို့ You feel that, Venius? ရဲ့ chest ကဖမ်းလာရအောင် That is a wave T1 of T1 fans. T1 အတေတော့မနိုင်သေးဘူးအပေးရမယ် T1 ကိုပဲ Ona walking into darkness, but he knows he has the support on. Huh? Not အဲ့မှာ connected အဲ့မှာ on the stun. ရီးဟာ Very ရှူ crucial, သွားဖြစ်သွား especially လွဲ with သွား Knight right there for the follow-up. The ဟို Galio ပြီးတော့အမှတွေ့လားအဲ့ဟိုပေကကြားလိုက်တဲ့အကြရတယ်ဒီကောင်လေးအကုန် forward တဲ့အချိန်မှာတော်ထိတယ် And it's They Carrier got- Poppy they this got time kicked around, out, of course. ကွက်တီလောက်တော့ He's the one who got it. And the grub secured, T1 with the early game lead secured. The reason we're so focused on that
is because you can balloon these gold leads so quickly. But Faker under attack. Faker Does have the flash, will punch forward just as This is the crash down the champion X though, and the chase continues. Hold it. Hold it နော်ဟုတ်ပြသွားတယ် Can't believe in a 4 versus 1 he's still able to get out. The chase doesn't quite Hold it, hold it. Knight though very healthy, able to get the push, means that BLG should be able to secure the first dragon of the game. They haven't actually set their sights on it. မနာလည်းမရှိပါဘူးကိုကြီးပြန်ဘာလို့ ပလင်းရေခလေးမှာပလင်းရေမနာပလင်းရေ Gumayushi, who has sticked over to level 6. နာမနာပေးဟိုတတိယ item ကြီး Right now, resets come through. Elk making his way back towards bot now. More turret plate money, more demolish procs, void grub passive. ပြေရောခံပြီးစားနေတာနော် level 1နောက်ကြမှာ absorbing in the mid lane. T1 now using that to garner a 1.7k gold lead. Gumayushi Onan now looking towards this bot side. Elk yet to hit the level 6, still half a level of XP away. Elk has to run. 1-1 လာပြောနေတာနော် T1 ဘက်ကဖမ်းမင်းတာတယ် ဒီကတာ I mean, the Zaya. ဒီတင်တိုးပြီးလုံးကျိုးရရောက်ကြီး 2 levels for Guma. Over him, not to mention all the extra gold. Hey, play biggest Joe, play gold Joe. lead holder on the team. So much. ဦးမောင်ကြီး damage ကြီးများလိုက်တာပေါ်ပြီးစတန်ကြီးတော့ဝိုင်းရောက်ကြီးသုံးအောင်မရလိုက်ဘူး Because he's still not at that level 6. Masterful performance from Carrier in the top lane grub fight along with this play bot. And just find those angles for Poppy to ဟိုတွေးမရတော့ဟိုတွေးမရတော့ရောက် T1 find another kill, extend their gold lead to 2k, and they'll secure the first dragon of the game. And it is a very tall task here for BLG to get Elk back into this game. Zaya is so weak early on, and ညာကူလုံးချရတဲ့ကြီးရောက်ကြီး ဝင်း瑞ကြီးမလားဟုတ်တယ် hard for BLG to get their dive comp really online and get him scaling up. ခလီပဲကူလောင်းနဲ့အေး In the future, you're going to have to look before Elk is really a danger. ဟုတ်ဘာလို့မ Knight felt the pressure of this position. ပြောင်းတာစပီးပဲကောင်းတယ်နော် On JDG in the semifinals. It was T1 that did ဟုတ်တယ်နော်စပယ်ချောင်ရောက်အေးတူပြန်ပြီရောက်ကြီး carry ရဘာလို့တာလဲ He is one of the players that we will be အဲ့ကျန်ကိုနော် eyes on as this game level 6လည်းမရောက်သေးဘူးနော် His Ari has been able to စမရောက်ဒီမဲ့သွေးတူက shot တော့ပါရ carry ရ ဟုတ်ပါအဲ့ရလေ difficult level 6မရောက်သေးဘူးကြိတ်နေတာ the peak potential is real. But play right they now, gon' go Guma no? is just Oh, yeah. oh တကယ်မထိန်းနိုင်ညာ BLG as they look. ပြန်စင်းလာပြန်စင်းလာအုံနာမြင်လိုက်တယ်အုံနာမြင်လိုက်ရရောက်ကြီးအေးမဲတာပြီဆူလို့ရှိရင်အကောင်းဆုံး ဒီလိုတက်သွားပြီအောင် အသမီး ဒီဘူကန်ကလိုက် nice ဟိုဒါတော့4-3 ပိုက်3ငါအောင်တကယ်အဲ့နားမှာ happen. 3 kills now for Knight. Fantastic TP to bring BLG. Fight 3. Speak his name and you will invoke the magic of Knight's Ori. That just fully funded Malignance and the shoes upgrade. Lucidity acquired. That ultimate cooldown now for Knight will be so low. T1 though, looking back at the grubs, they want to get at least 4 for their Void Might spawn. Despite a really good play there from BLG. The bot tower falling. There's a huge wave. Knight forced to catch it. Doesn't have the TP. Bin and Knight committing all of their summoner spells to make this play happening. The idea of shutting Gumayushi down is so important because of how much of a he is. Bin gets a nice flash, 2-person stun off, and they give the initial kill over to Knight. Secure the second kill as well. The kills in favor of BLG, but the gold still in the hands of T1. So much pressure on the physically တစ်ချက်တော့ထုတ်ဝင်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ပြန်ဆွဲတဲ့နှမှုနဲ့တေလောက်တယ်ဒီလား more so onto that night. အဲ့ပြောတာတမွေးတာလောက်ပဲတို့ Well renowned in the LPL here. စကြချက်ပါတော့ Really looking to take that last step and acquire his first world championship. He is the richest player in the game. On Ari, such a playmaker. Can he do it? That's the question themselves in moments like this as well. BLG, it would be the first time they have won a world championship. T1, it would be their 5th. Faker so often who has to take charge into his own hands. Faker looking for that flank. BLG to disengage.
T1 can't အော်သူတို့တိုင်းပြီး they were looking လွဲသွားတာဟိုမှာကာလီကိုဖင်ကူးထိုင်တဲ့နေရာဝက်ကြီးနဲ့ Choose not to overcommit to the play. TP's in ready. လာလာလိုက်ရပါ Kick off. ဝက်ရှိနေရဖြစ် Too chaotic just yet. Minute and 15 until the next Rift Herald spawns. The bot lane has been completely abandoned. T1 looking to now provide support for Zeus. See if he can push that wave underneath the tower. ဝက်တွေအများကြီးတနေတယ်နော်ဝေးတော့ Keeping my eyes on the minimap. On has gone to reset, so it's BLG that'll be forced to concede Well, for I'm the playing time with you, being. As T1 have numbers on the map, but On is quickly making his way towards top. Elk catching that wave in mid is crucial for him as he tries to close that goal gap between the two AD ကာ carries. လီရောအောက်မှာဝေးတယ်လာပဲ Galio လာ ult ခဲ့တယ် is available here. Remember, for Faker, you have to be careful. ရောင်ရင် 4v5 မှာရောင်ရင်ခိုက်စားတန်းရောက်မဲ့ကောင်မဟုတ် Safety net. အေးဆို Wave clear from Knight though. ပေါ်ပြီးနှောက်လို့တယ်ပေါ်ပြီးနှောက်လို့တယ်ရောင်ရင်မဟုတ်ပြန်မှာ The Q မြစ်ကိုကြောက်တကောင်ကြီး to help clear out those waves, but usually not slowing Oh, down. Gonna wow, catch man. another ဟို wave. နဲ့မေတ္တာအောင်တော့အောက်တာယူဖို့ T1 များသေးတယ် Dragon Spawn ဟိုကကုမာကြီးပြန်တော့မှာကုမာကြီးပြန်ပြီးသူအောက်ကိုသွားကြောင်းတော့မှာ We're focusing so much ကျွန် on တော်က Let's be. ကျွန်တော်ထပ်တော့အမှတော့ကြောင်းတော့ပါကြောင်းပြီးတော့အောက်လာကျွန်တော်ခိုင်းတော့ so far behind in this game. It's going to be a while before there is another Oh, how? really They're big going to carry try to threat follow, on the BLG side. Oh, So wow. Knight is Ale, their riff, big riff, threat riff. of getting Riff. Finn, of course, on the sideline is going to look to farm up and scale up some more အဲ့ money ဒါပါ on တယ် the လည်းဒီ Jax, ကိုထွက် but သွားအဲ့ဒါလည်းပါ that as အဲ့ဒါ well လည်း might မလည်းမ take သိ a while. And typically, Apa dia it's halal? a difficult AD carry to kill. Thanks to Apa dia dalam tu kan? the ultimate, but with a pop Macam dia dalam dia. and a Zinjao and a Galio, it's သူအဲ့လိုပုံစံလို့ထင်တာပဲဖင်အောင်လေးဆို question တော့ is you highlighted in draft Kobe, can the Jarvan actually lock the Eh, Zion eh? down? The flash Ah, is going to eh. be cool down for Gumayushi. Both ပေါစီတောင်းစားအဲ့ဒါလို့ on the Herald, and they're going to be the ones to start this objective off. Oh my god မျိုးတစ်ခုတော့ oh my Begin it. They have Hey, division control around Engage, them as well. engage, engage ဆိုတာ Side does have the TP. He's also the only goal Oh, I don't know lead you, man. on his team right now. Few more seconds until Knight's TP is ဟို available. မှာရအပေါ်သွားမှာကွာ Concede it as the bot side of the map becomes BLG's priority. Oh, T1 I'll let gonna you, be man. happy to secure the Herald and the top tier one as well. No one could really gain purchase. Fire on the rate, yeah, wave. fire rate. Cleared out by Elk and Zeus. But T1 do have a tempo advantage here, and they're looking to keep the ဟုတ်တယ် pressure ဘေး on မှာ the ဖေး side. ကရောဟို carry ရောနှစ်ကောင်လုံးရှိရကွာကိုငါထုပါလိ have been turned so Really, you got the wrong, quickly you know? into tower gold during this series. They're looking to do it again. Knight's still working his way through that bot side tier. Bom one. lên đi Will cùng now ai. take it, then TP အော်စတန်ဝါ save the tier Eh, 2 team in the top ကြာလာ side. ပြီ Rift Herald was Babi, babi, not they're all by babi. T1. They just disengage as soon as they see that teleport used. That investment from BLG. ဝက်တွေနဲတာမဟုတ် Really ဘူး take အဲ့ it. ဒါ Zeus is catching the wave in the bottom lane, so T1 not losing any gold on the map either. Yeah, BLG feeling like they need to invest Wouldn't have Knight's come up, teleport to deny that big influx of gold from one of those side lane အဲ့ secondary ဒါ flick blue turrets ဘယ်လောက်ရပါလဲ to ပြ try and ပြလိုက် stop that snowball that has been so prevalent. ပလိမရတော့လေပလိကုန်နေလေ Here for Bin, Well, as well do, as helping Blake care Pierce, for yeah, the way yeah, they Blake- do support yeah, the yeah, Blake yeah. come from them. One of the things we were very excited about Yeah, coming into well, this I'm game gonna was relax, Bin innit? versus Zeus, but T1 have actually put Gumayushi versus Zeus. for ဗတဲ့ the တစ်ခုဆိုင်နေလို့မမြင်လိုက်ရတယ်လေ Remember that given that Elk has been so Play. far behind, he's been either playing into the Galio or he's been playing into the Gragas. And Zeus has quietly built up a very healthy lead for himself. Just a few moments ago, he was about 1k gold ahead. Now that he's back out onto the map, he's spent that gold. 6秒 Bin တယ် yet to actually complete his first item. Let's see if this back will secure it for him. And there it is. So Ari, now oh, the keep trending it course shiny, finished yeah. for Bin. He's going to feel a lot more confident as အဲ့ we အခု get မှမ closer လို့ to နော် these သူတို့ mid-game T1 fights. က enemy ဘက်ကအဲ့လို Audi Manchester တိုင်းလို့လို့မအောင်အဲ့လိုမျိုးကြီးဆော့ရသလား Audi ကအများနဲ့ free fan ပေးရဆိုလေ BLG, the Grubs advantage. မဖတ်သွားလဲဘာမှမဖြစ် With ဘူး that ဗျာ bit တောက် held ယူ in ဆိုင် pocket means that T1 do have the pressure advantage on ငါပြောလို့သိမှာ wanna push it. ဖေက Audi ပြီး Tier 2 in Yeah. the top side. ဟိုသူ့ချန်ပီယံသူဘယ်လို control လုပ်လဲသိရပါသိမလားအဲ့တော့ Yeah, I think အဲ့ချန်ပီယံကိုကြည့်နေမယ်ဒါသိရ သူ မ မင်းလေးနေ လား ထားပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုတော့သူအာရီအသားနိုင်တာလေးနိုင်တယ်ကွာ ဟုတ်တယ်နိုင်တယ်နိုင်တယ်အဲ့ကြောင့်မလို့သူလွတ်ထားပြရတယ်ပါ static shift on the Kai'Sa. လွတ်ထားပြသိရမလားသူတခြားမှာသွား focus မယ်ကွာသိရမလား EDC ကိုသွားကွင့်ကို အာလီယောက ဟိုကျတဲ့တော့ ABB ရဲ့ဒီကောင် Little cheeky steal away attempt here on the blue should be အော် good. ဟုတ်တယ်အော်မရပါဘူး Can feel the tension. 3-2 in kills. 2k the gold Yeah, lead light, for light, T1 light, after light out. securing that top Light. tier 2. ပိတ်တာ The fact that Elkလုံးနေအောင်လိုက်ရနော်အဲ့ပိုက်ဖောင်း far behind is definitely a point of concern, but in terms of XP, Little he's been bait. able to accelerate, actually get ahead of Ele Uber, nem dava because chuva. T1 have been playing so much around their AD carry. Lui team c'ha di uno. သွားစားသွားစားအော် Base is going to be Oh. interrupted there by Oh. Carrier. အော် BLG quite happy to Being play this fine, game yeah. slowly for now. They're not in any real ဒီမဲ့ရှိ risk. ချေ The ငါမှ match ငါ is still 2.5 တီဗီ minutes ပြန်နေရ away. လဲငါဘာ What's ဘာမှ crucial ဘာ is စ that ပစ် they ရှိ get တယ်ဗျာ items on Elk and that he can have impact in these later fights.
ရပါတယ်ဟိုတုံးလက်တန်းတည်းမှာ create လို့ရှင်းသွားတော့တော့ early game. So the goal it fluctuates between about 1.5 to 2k between the two teams, which BLG will be happy enough with considering how the early game went. Faker lying in wait here to see if Knight oversteps. 对了，分一家就， Knight 麻烦 just wants to push out the wave လုံးဝ Yeah, yeah. ပြေးတာ himself back to base spin. Ari, yeah, Probably a little bit here, but with the counter strike, he That's a wants one to start to push this one towards T1 again with 2 minutes on the Baron and 2 minutes on the Cloud အေး Drake. ပါလေမြင်ရပါမြင်ရပါလေမင်းတို့တော့ချာမြင်ရပါလေပါလေ 背 အော်မဟုတ်ဘူးစုပေးလိုက်တာအော်ဟုတ်တယ်တော့အဲ့ crease ကိုစားနေ grab ကဆောင်းမိုက်လေလေအဲ့လိုကိုယ်မလုံးနိုင်ဘူးလား Yeah, BLG doing their best to ဟို clear ဟာ out ဖြစ် the deep တော vision လုံး that ခ was ဏလေး provided ဆို by တော့ T1. Bro, Whenever know you're how to believe retaking the about it. opposite side of the map, you have to be so ဟေး careful. တော်ရွာနေရရင် carry ရ They are good at getting Eh, off to these me, let very type. quick flank plays. Caleb used for that proud mid. တင်ရပါ Charge won't တင် be ရပါ enough to take the whole tower. Oh. Nice little chunk there. Soft တက်တိုက်လို့ရတယ်နော်စမိုက်ပေါက်ပလိုက်ပြီ Bin does have a tower in that top lane that he can start to pressure towards. But then what, His way up towards that, but I think Bin with enough time should be able to just chunk that tower down. It will be BLG's second of the game. Zeus there to ပေါ်သွား respond. ပေါ်သွားပေါ်သွား Should passing ပေါ်သွား towards top as ဟုတ်ရ well. ပြီအဲ့ grab ကိုတော့နေမဲအောင်မယ်လား Towards them, but Hey, it's this hey, hey, age hey, of hey, this ebb and flow where Faker pushes out bot, he then goes into the fog of war. Knight has to answer, so BLG realize, well, we can't Oh, force a my play God. because Faker's always Hey, going to be Ari ကြလာပြီ Knight answers the bottom side, then TPs အော် fake ကိုနေတော့ကျွန်တော်အောက်ကိုတန်းစင်းကအာကြပြီတော့ pressure back down onto the map. ဒီပြချတန်းပေးမှာဟောနေ4မှာ He came out of mid, immediately pings back towards bot, wants to push out another wave. Twelve- Says, 12 လို့ရတယ်သိရမလား match this. Yeah, It's yeah, Bin yeah. that's going to be forced to go back to base to head towards bot because he's the one that has his TP Mm. available. They're They going to must push shimmy it that. now over to the top side of the map. But the problem is you've now got your TP-less mid laner on the top side with Dragon spawning in 30 seconds. အဲ့မှာခိုင်တော့ကြည့်တော့ချက်ချင်းထုံနေရရောက်ရင် Bot, Faker gets a quick base off and he's already back out onto the map. T1 are going to have set up for this Dragon, and I feel like BLG is just going to force to concede it. Yeah, Oh, BLG, they so he need to got open that. the map more so they can start to make use of some split pushing and some Kaisa ultimate follow-ups. And so they do have everybody hovering on man, top no, side. no, no, They were no. thinking about trying to finish အေး out အေး that အေး outer အေး tower. အော် They don't want ဒါပေမဲ့မတိုးလို့ပဲနော် in too Madu. early တာ for it, တာ though. တာ They should commit to it though. Okay, T1's feel obvious like- play Hey, now hey, should hey, be towards the hold it. Dragon. They've set up good vision towards it, and Knight knows that he doesn't have TP and he's on the top side of the map. Slow up. He will spot out Faker as Bin and Zeus go back to Started. the trades, but you're seeing how effective this Gragas is. Cosmic Drive Fimbulwinter is doing all the work here. They get the knockback as well. What? Here with the first person position is here to try and help out his ဆော top င်းရတော့ laner. ဆောင်းရတော့ နည်းနည်းလေးနည်းနည်းလေးနားလည် The မှုနည်းန Cosmic ည်းလေးပါ Drive combination is causing a lot of headache for Bin. အော်ရောင်ကြီးဝင်းတွေကခုမှ Very useful tools for Gragas. Just go, Keep you just go. at Gragas arm's length king or lo belly's yada, length in this Bro, case. it's teaching. Meanwhile, Knights did end up finishing off that outer tower, that extra gold that they wanted in payment for the Dragon. အဲ့ပထမဆုံးT1 ရ trade ကပါလဲမသိဘူးအရင်တော့အာ BLG kind of giving up the minimum amount here in order to still get some trade. Mount trade လည်းမဟုတ် Ocean လည်းမဟုတ် Best trade for ပထမဆုံးရ hat trick force the fight around the Dragon at this point in the အဲ့ game. has လား Especially when you know that Elk still hasn't even completed his second Has item. ammo. Meanwhile, Has Gumushi, ammo. Infinity Edge. Voila. Such a powerful vale. item spike for the Zion. တပြားလေးမြင် Elk just finishes his Ginsus as you say that statement, Betty. There is 2 items on the Kai'Sa, but she scales up so well as the game goes on. ကလောက် ဟိုအပင်လေးပေါက်တဲ့ဟာလား The time when that W is just artillery more than ဟွန်း anything ကလောက်မဟုတ် else. ညာဘက်ကဟာဝင်း trade ကွာအ There's မ so many things that he Yeah, has to wow, consider we when got he's the- going in what for it. if I- You know, if I- he's playing against, I ain't like straight, you said, the Poppy plus Galio plus အဲ့ဒါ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  T1 side T1 side ဟာ has that definitely ဟုတ် gonna တယ် be has looking Oh, to the use has- some has vision you. first so that actually they can be the ones to try and set up some အဲ့ picks. ဒါကြောင့်အဲ့လိုအဲ့ဒါကြောင့် ability ability has You been said with confidence that you ဘာလဲဟိတ်ဆက်ဝင်းမှာမဟုတ်ဘူးလား minutes. ဟုတ်ပါဘူး I အခုတော့ thought ဒါ this ability game has was going to end in 27 minutes. ဝင်းရကြ It's တော့ been so far. Must be. With the Yeah, win conditions yeah, laid out for cloud both frame. Cloud sides. slow The fourth resistance. fragment of the game is where I Slow expect resistance all must the be damage to be happening. Slow resistance Meantime, move both are teams there. are I'll put it prioritizing must be. farming, looking for outer objectives, and ideally, if either one of them could break open that ခုန mid camp tower, test က that ကြ would တော့ be တန great. စတင်နဲ့ Um, ဟီးပါပါ but in terms of the siege, Infinity ကကြတော့ I အ think တန်နဲ့ that's- ability it's not easy Mountain for either ကကြ side တော့ given the armor amount နဲ့ of ပဲ wave ဖြစ် they do have. But that Ocean မှာကြ line တော့ of မိုင်း tension ကီလင်း continues to လင်း build up ဒီလေးနဲ့ as both of these teams fight for that crucial edge to help determine who will be the 2024 world champ. အဲ For Elk, for on. ချက်ကန်းဆန်ဝယ်ထိထိနေတာတော့အဲ့ကြီး For က Knight, their အာ first ရ time ပေါ်ပြီးတော့ထဲဟိုးလို့ final. Knight has fallen short a couple of times in the past for T1. Obviously, they were here last year. They've been here 3 years in a row. Weren't able to win in 2022. But in 23, they dominated Weibo. They dominated the LPL.
Managed to take down 4 teams in that year, and now 3 Oh. teams in that year. Now, alongside that, Top Esports looking to add BLG as a name to that list, but BLG have not lost a best of 5 versus T1. They just haven't played them at Worlds before, and here we sit 23 minutes in on a knife edge between these two titans. Reminder how close BLG was without Knight. The whole idea behind bringing that into this roster is to push them over the edge, to give them needed to get them to where they are today. They've ultimately built this roster to get to this point against, as Azael said on the desk, possibly the greatest roster that League has ever seen in history with their continued international dominance. Meanwhile, the T1 roster here. Legends already with making 3 world finals in a row, looking to win 2 back. We get the side lane. On bottom side. Mid lane waves traded back and forth. Crescendo of pressure in our final game of the year. So many comfort picks on both sides. The Sunlit Sky now finished for him. Finished for him. Junglers starve of gold a little bit, as we often see at the absolutely huge. Both now fighting for vision. Resets come through for Zeus. He's making his way back out onto the map. Has the arm guard, a crucial pickup, providing a little bit more durability and just time-wasting potential in the upcoming team fight. Dragon a minute away. We get ever closer to that crucial objective. Arm guard also finished for Knight. Botwave pushed in. Elk not yet completed that Nash's Tooth, meaning he's not quite at the point of that consistent poke that we often see from the Kai'Sa. Has the as well. Gumushi on the other side, sitting on a Zeal alongside his IE in the Essence Reaver. It feels like one of those games where a single fight's going to decide it, you know? As soon as a team starts snowballing, it's a Drake into a Baron, into a few hours into a gold explosion. And I think that's why making that play. Obviously, no neutrals really up apart from the Baron for them to fight over right now, but there's a lot of this bouncing waves back and forth without really playing purchase. The first step before T1 can go take this dragon is they have to secure vision. Because of the Rage Blade being completed for Kai'Sa, you can actually burn through Baron quickly. And so that's why we just saw these last 30 seconds, 40 seconds of T1 really trying to make sure the alert system is play on them. Been taking over to level 15. Zeus sticking around for of the members of BLG are poke back and forth over the control wards. The vision will be denied from T1. Critical defense of their vision here from BLG. And T1 immediately fight back. They reclaim control over that space. Control ward still sitting in the inventory. Crucially, none left for BLG. I'm sure On would love to get a quick reset off, but I don't know if he's going to be given the time to do so. Pings coming down from the side of T1. Strike going in the crash down as well. Ben looking for the follow up here onto Zeus. The hero's entrance. Back to the fountain, and now BLG have to play a 4v5 if they want to try and I think that decision will be not to their own jungle, but immediately collapse. Again, T1, they're so confident, and we're like, they've got the Galio ultimate. Worried for a second during that pick. Definitely bit off way more than he could chew, and that is a 100% sacrifice of the dragon of the objective. Critically, it is just not breaking the game. Immediately swapping it over from help securing that kill, giving him a nice injection of gold. You can hear the support from T1. The BLG supporters ever present in the arena as well. You have to believe that T1 are fight and they're strong setup whenever they see anyone, they do kind of feel that
unmounting pressure. ငါတော့ပြီးမှထွက်ပါ မငါတော့ပြီးမှထွက်ပါလေအခုက win ဟိုပါလေ win တစ်ကောင်ထက်ကြအောင်မှာပါလေကလောက်တစ်ကောင်ထက်ကြအောင် finally ဟုတ်တယ် မြတ်တာပါ ငါတော့ပြီးမှဆိုတော့အနည်းဆုံးအဲ့ဒါဟွာလောက်သွားတယ်မိနစ်35မိနစ်40နာလောက်ကတ်တယ် ဘာလို့ဘယ်ရအောင်မှာ buff နှစ်ခုလား Remaining calm. Of course, this game is far from over just yet. မဒီခိုးတာနေ The မှာ fight is yet to happen. All summer spells are available for everyone on the Rift. Penalty buzzer. TPs included. The next dragon still a ways away after T1 secured. That ဖယ်ရီဘက်အဲ့လိုမပေါ်ပါဘူး from BLG. မပေါ်ဘူးလေ The ဘယ်ရလဲ Baron becomes a very scary point of ဆိုတဲ့စ contention. ကိုင်းလည်းအဲ့လိုပေါ်တယ်ပြောအောင်ဆိုတဲ့စကိုင်းလည်းအဲ့လိုမပေါ်ဘူး Is it that The physical our level. entire year of professional League of Legends is going to be condensed down to presumably a big fight now to break open the entire series and determine the world champion. It's just absurd, and for the players down there as well. ခိုင်စာလေးရဲ့ damage လေးရဲ့များလာပြီရောက်ပြီ And I'm not even playing. It's just monumental. နေကခိုင်စာကြီးဖောက်မထွက်တော့ဘူးလား You, it's not ထွက်တယ် just မ your ဟုတ်ဘူးလား team, it's မ your တင်ထားလို့လား fans, it's your family, it's ဟို your သူတပူပြလိုက်ရ3ချက်တက်သွားတာ due to တက်က thick and thin. ပုံစံနဲ့ step ပဲတက်တယ်ဟာ And, ဟာကြည့် oh, now 3ချက်တက်လား See ya. အေးဘယ်ရခွဲနေနော် wide, Shen tries to dash across the ဟိုမှာ Crackers နဲ့ Jazz နဲ့တပွဲ Gumayushi pops the feather storm. ဆောင်းမဆိုင်နော်ရောင်မီအေးသိနေခဲ့ငါလစ်ပြီးလို့ပြောအေးအာဘီ The back line, Gumayushi cleanses away. အော်ကောင်းလိုက်တဲ့ကြိုက်သားကြီးကွာ BLG find 2, T1 able to back away from ခိုင်စာလိုက်ထုနေပြီခိုင်စာလိုက်ထုနေပြီကလီနောက်ကျသွားတာကလီနောက်ကျသွားတာ Oh, they go back in. အေးဘီဝါ ဆို ဘီ ပြီး ဝါ တော့ ဘီဝါ oh my god ဒီမဲ့ Oh my god ဒါလီကို AD နဲ့ထပ်ကုန်နေရင်အော်ရောမရတော့ကြိုက်သားကြီးတဲ့ပါပြီ သွားပြီခိုင်စာပြခိုင်စာပြဒါပဲအေးဇူဇူ come on do something မရတော့ပြတ်တာ ကောင်းလိုက်တာရောက်ရေး ပြတ်တာမော တော့ဝါ ကောင်းလိုက်တာ Oh yo no Crackers နဲ့တော့ဇူရဲ့ CC making တော်တော်မိုက်ရသေးတယ်ဒီကောင် Jazz ကိုအချိန်ကုန်နေမယ်အစားဘာလို့လဲတကောင်ထားခဲ့တယ်ပဲတို့တန်းဝင်လာသူ့မြင်မြင်ချင်းပဲရှိတယ် RE အထဲကိုဝင်ပြီးရင် play စက်လို့ကြီးကောက်ခဲပလိုက်ရတယ် T1 turned the fight in their favor. The crowd ပြီးရင်ဟိုတိဟိုဗာဖိတ်ကကြာတယ်လေကွက်တီပဲလုံးကွက်တီမှာကွက်တီ ဟုတ်တယ်မဟုတ်ဒါပေမဲ့ပြောတာ Faker သာဆောလို့ရှိရင်ခုနကလည်းမပြတ်လောက်ဘူး အေးဟုတ်တယ် BLG had Oh my god ဟုတ်တယ်ဒီကနာတော့တယ် ဘယ်ဆက်လိုက်ရဘယ်မလိုက်တော့တလီပေါ်တော့ They had them on the run, but the turn from T1 ဟုတ်တယ်အပေါ် teleport လိုက်တာ The flank တို့ ကျွန်တော်တို့လေးဆိုင်ပြရမှာလားနောက်ကဖမ်းလိုက်တာ လက်စက်အပေါ်တပြိမဲ့ထလိုက် see a charm come through from Night ဟိုကော call the ambulance not for me ဟုတ်တယ်တီးပါ Gumayushi should have been the key. So Right. the ultimate Better go in. function onto Gumayushi. He's ကိုယ်နဲ့ဟုတ်တယ်မအောက်မှာ Crackers နဲ့ဟိုနေခါချနေတာ in this အဲ situation. ခါကချင်းကြီး The လာ charm ကွာ from Night there. ကျန်ဆိုရင်တော့ကြည့်ရတာအော်ခုမဟုတ်ရှိမရှိတာရှိတယ် So he flashes, ဒါပေမဲ့ sidesteps အော်မြင်အာဘီမြင်တာအမ and he's ဟုတ်လို့မကြည့်နေ able to get တွေ့ the လား kill. And at အ this ထိ point, ဝါဘူးအမအာဒီတော့ကွာ Exactly. Then they're on the chase. Call the ambulance ဖြစ်သွားပြီအမ Just barely doesn't have the range on his Right. charm onto owner, and they're အမခါလီကိုကောင်းသွားတာဖုန်းမှာ stand ကောင်းသွား just as they're teleporting and ပြီးတော့ဟိုကောင်ဝင်ပြီးတော့မှ Crackers ဘိုက်တိုက်တာနှစ်ကောင်ထိသွားတဲ့အချိန်မှာဖုန်းကကောက်ဝင်တာမှာ Oh such my god fantastic play and such အော် confidence. The အော် TP ရောအဲ့ခိုင်စားရရရရမရှိတာတော့ realized that TP ကြိုက်သား was a တိုင်း mistake and then to ဟို create ဒီ the ကောင်လေးကြောင့် အဲ့ဒါလည်းအလောက် to တော့ turn it in အဲ့ဒါ their လည်း unbelievable ခဏတကယ်တော့လာဟွာတော့လာအာရီတော့လာ teleport. ဟုတ်တယ် RE pass ဟို RE က အဲ့စားတယ်မ What is င်း like topside? ဒီဘက်ရရတဲ့ RE ကို Influencing in by LBLG. Informer. လောက်ရဇူဇူ ကောင်းရစတယ်ညာဆက်တယ်ဝတ်တကယ်လား ခိုင်စားပြမရော As the rest of T1 begin his collapse, Faker's gonna fall. ဟိုတော့စမဲကိုဝိုင်းစမဲကိုဝိုင်းစမဲကိုဝါပြီစမဲကိုဝါပြီကိုဝါပြီကိုဝါပြီအကုန်ကိုဝါပြီဆောင်းကိုဝါပြီ Oh the fucking ambulance that's fucking good that's fucking good ကာလီယိုစမဲကိုဝါတဲ့အချိန်မှာတော့ဒီမှာဝီရှိနဲ့ဝါနဲ့နောက်ဆုံးတော့ဝင်လာ carrier နဲ့ကဘာမှမလုပ်လဲရဘူး Unbelievable once more. How does he keep doing it? I mean, with the Baron buff, Fornum is dead. It's only ဟုတ်တယ်ဘယ်တော့မှပါတယ်ဒီကောင်လေးဝင်လိုက်တာကမှားတာတကယ် Kingdom at the hands of T1. ဘယ်ပါဟာဘယ်မှာပါဟာဟုတ်တယ် T1 ပါမားတယ်အကောင်လေးစက်ချင်ပေးတယ်အဲ့ထိဘောကဘယ်ကောင်ဖြစ်လဲ With the spear, Eh. the charm as well. The first Nexus tower is fallen, and ည T1 ဆောင်းမဆိုင်တော့အဝါအုံးလေးပဲရိုက်တယ်ရောက်နေဒါဖိုင်နေတိုက်ဖိုင်နေအဲ့ဒါဖိုင်နေအဲ့ဒါပဲ that's fucking good that's fucking good GG ပါဘို့ GG bro GG ကောင်းလိုက်တယ်
တကယ်ကောင်းတဲ့ကွန်ကိုကဖိတ်ကရဒီကောင်ခေါ်သူတန်ရပေးတာတကယ်တန်တယ်ဟွာဒီလား နေဟွာရဆိုင်လက်တွေလောက်ပြပါတော့ရှယ်ကြီး ဟုတ်ဂိမ်း1နဲ့ဂိမ်း3တော့မပါဘူးအေးလူဖိတ်ကဒီပဲတော့ဝေါ်လုံးလားအော်တော်ရောက်အိုးကိုရောက်ကိုရောက်ပေါ်ရငို ဖိတ်ကတကယ်ကောင်းတာပါကွာဟိုကဘာဝင်ရောပြောဟိုဘာဝင်ပြီးရောပြောတာဟောဟိုလည်းမဆောက်ပါပဲဘာဝင်ရောပြောတာဟို ဟိုကအရန်ကုန်ထိုင်ပြီးရောက်လာ အေးတို့အရန်ကုန်ထိုင်ပြီးရောပြောနေတာလို့ from this entire T1 roster. And just the way that ကန်ဒီရောမဟုတ်ဘူးအရန်လူဖြစ် for Faker to make the plays that he did. အော်တကယ်ကောင်းလို့နဲ့ပတ်တယ်ပါကွာ bro it's stay good နော် bro it's stay good ဒီဘောမှာ MVP ပါ carry out MVP ပေးတယ်ဒီကောင် Jazz ကိုစောင်းဝနှောက်တယ်ကွာ Such a legendary resurgence from T1. Ragas ကိုလည်းဟိုစောင်းဝဲကြပါစေဘင်းကိုထိန်တာနော် Ragas က အဲ့မိုးလေအဲ့လိုပြောသေးလို့ရှိရင်လည်းဗျာ ဟိုဟုတ်ပါတယ် ဟိုတင်မှာသူတို့ ပြောတယ်ငါဘင်းရဲ့ yes ကိုကြောက်ရတယ်မှာပြောဟာလေရအောင်သူထိန်းတာကွာပြောဟုတ်ပါတယ် ဒီလိုဗျာဟုတ်တကယ်ဘီလီတင်းရဲ့တကယ်စောင်းဝမ်းကောင်းတယ်ဘင်ရဲ့ကျန်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက်သူတို့ဒီဘက်က T1 နဲ့ပြန်ကြည့်လို့ရှိရင်လည်း Gragas ကစုရတကယ်တော့က performance အမြင့်ဆုံးထုတ်ပြရတဲ့ကောင်ကွာ ဟုတ်တယ်ဒီ series တစ်ချုပ်မှာဆိုလို့ရှိရင် Gragas ရဲ့ performance အများကြီးထုတ်ပြရတာကျွန်တော်ပြောလို့ရှိရင်တကယ် great နဲ့ကောင်းများသိတာ ကရီယာတူတီလီနော်ဥပ္ပါကော တူတီလီ ကရီယာ အတော့ပြည့်ရလားမသိပါဘူး ဘော်ဒရာလို့စိုက်လို့ပဲဘော်ဒရာတော့သိလားသိဘော်ဒရာလို့ပြောဘော်ဒရာလို့ Seed in the LCK. ဒီနေ့ကကောင်းတယ်မနေ့ကမှ3 seed နဲ့ပြီးသွား To တာ the World Championship to making it all the way 3-2 ဗျာ3-2ဟိုမှာနော်နည်းနည်းလေးပဲ dip သွားတာကလားအလုံးကအကောင်ကြီးချိုးကောင်းမလုပ်တာအဲ့လောက်ဒီတော့ဘာဖြစ်စရာအကြောင်းမရှိဘူး Those steps must feel ဟော so တကယ်တန်တာပါကွာ ဒီမှာ ဟုတ် မှာစတယ် ဝိုင်းရက်ကမို့ဟိုလိုင်းရောဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဟဲ့အောင်မင်းတို့ကပွဲကောင်းကောင်းကြည့်အောင်လုပ်ပေးမယ်အဲ့တော့ over news လေးမျိုးတွေကိုဒီတောင်းနေပဲကျေနပ်လိုက်ပါလေ ဟုတ်ပါ It's back to back. ကရီယာငူပြန် ရေရငူကြီးကိုရောက်ရေးကဲပါကွာအဲ့ကွာ emotion ဖြစ်တာ emotion အော်ဒါလည်းအတင်းလို့ရနော်တင်းလို့ရကောင်းတယ် အော်ရောက်ရေးတကယ်တန်ပါတယ်ကွာဟုတ်အဲ့မင်းလိန်ဘတ်တယ်ကြီးကတော်တော်လေးကိုအဆုံးဖြတ်ဖက်သွားတာ ဟုတ်တယ်မလေးပါ ကြောက်ရတယ် ဘယ်ရဲကွဲတာရအောင်ဖြစ်သွား ဟုတ်တယ်ပင်လိုက်တော့တကယ်ကြီးတို့မင်းတို့တန်သွားပြီဒီပဲဒါကြီးချန်ပီယံနှစ်သင်းဆက်လိုက်ပဲ Baker said this one's for you. at least ဘာ3-2ပြတ်သွားတာဆိုတော့ I think it's a little bit for them as well. ဟုတ်တယ်ဒီဘိုက်ပြတ်သွားတာတော့မိုက်သွားတယ် just unbelievable. Truly ညောင် unbelievable. ကြီးအေးဆိုင်လာစကင်းညောင်နေပြီ ဒီနေ့စကင်ဘာလို့ဒီဆိုင်လက် ဘာလဲစူးစကဟောတာ ဆိုင်လက်မထောက်ဘူးဂါဒီလိုကြီးထောက် နာဂက်စကီ They pushed them to the very brink. ဘာကလို့ဂါဒီလိုထောက်တော့ But what a performance. ဟို Gragas ကထွက်ဖို့သေးကြတယ်ဘာလို့ Gragas စကင်းကိုမရသေးရတော့ကြာပြီခု KD Gragas ကြီးကလာနေတယ်ဟော And they will raise that cup once more. ဒါပေမဲ့ပြောတယ်ဗျာဇူးစကင်းသုံးမသားအောင်နော် Gragas ကို သုံးရတယ်လူကအပြာကြီး တော့ရတယ်ပြာ အဲ့ပြာကြီး Duma Yushi, အာ Carry, တီဗီအဲ့ဟို origin skin ကလည်းလီ ဟိုကရီယာကျော် all of them. အော်တကယ်တော့ဟိုရော ဆိုင်တော့ all energy my all energy ဆိုင်ထောင်းမယ်နော်သူကြည့်ရ all my energy ထောင်းမယ်ပြန်မမယ် ဟိုဒီကောင်ပေါ်ပြီးတော်တော်မိုက်ရတာဟိုကောင် Jazz ကိုအပွေလိုက်နေရအောင်ဟို Gragas မအားတဲ့အချိန်ဘာလုပ်လဲ Jazz ကိုတိုင်းဖြတ်တယ်သူကိုဝင်လိုက်နောက်တယ် level 5တာမရဟို level 6တာမရသေးတာနော်အော် ခေါင်းလိုက်ခေါက်တာနော် ကန်ဦးလိုက်တကယ်မို့ carry ရတကယ်ဒီပွဲမှာဒီကောင်ကဟိုဖြစ်တယ်တလားပြုတ်ကြမယ်ရအောင်နေ မင်းတိချကိုင်းလေးကွာ ဒီမှာကြည့်ရဘယ်လိုကန်ရလဲရအောင်မြင်လား He transcends league. He transcends esports. အဲ့ဒါငါးချိန်မှရှိပြီ One of a kind to say the least as he raises that trophy for အို the နာအိုနာ အဲ့ဒါငါတင်နေ team around ဒီ the ကကျ world. တော့ He နင်းတော့ deserve all the praise. ဒါတော့ကြာရင် I mean, I think it's ငါ fair to say တို့ရဲ့ တကယ်ယူ ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ် အားရတိုင်ပေါ်တယ်ရောက်တယ် won 2 out of the 3, and the one that they didn't win, it was a full 5 games. အော်တကယ်ဟိုမို့အဲ့ million ပတ်တယ်ရတကယ်ဟိုဆောင်းရန်ကောင်းတယ်ပြီးအဲ့ game 4ကပတ်တယ်တော်လှဟိုစုပြတဲ့အလုံးလေးလီးပြသိန်းတွေပါထား what the fuck တေးအောင်ထင်တယ် With the addition of Carrier, phenomenal stuff. Incredible stuff from them Oh, through to get all down, the right, well, worlds. fuck. Let's take a look back at T1.
챔피언으로 생각했고 챔피언으로 떠날 계획입니다. ဒါပြီဘယ်လိုဆင်နေမတဲ့အဲ့မှာအဲ့ပတ်တယ်ကွာတကယ်လှတဲ့ပွဲအဲ့နေရာကြီးကတကယ်သူတကယ် moonlight နေရာဗျာသိလား အမှန်ကဒီဖိုင်းလူက ဘယ်တော့ဝင်ခိုးอ่ะဘယ်တော့ဝင်ခိုးอ่ะလှလှပပကြီး Through summer, but this is Worlds and they are here. ဒါပြီးဆိုရင်မင်းနားယူလိုက်တော့ဒီဟောမင်းတို့နားယူလိုက်တော့ တက်က အဲ့နေရာကြီးတော့မိုက်တယ်သိလား မိုက်တယ်မိုက်တယ် စပရိတ်ဖမ်းတာပေါ့ကိုကအကုန်လစ်သွားသလားအဲ့နေရာကြီးပေါ့ကွာအမအကုန်လုံးကြားထဲမှာဝင်ဖြောက်သွားတာ ရကန်ရဲ့ဝင်ခေါ်နေအဲ့ဒါကြီးအမှား ပလက်တွေရောပရိုရိုရဲ့အကုန်သုံးယူပဲနှိုက်တယ်အားရဲ့ အဲ့ဒါကြီးကပြန် ဟော ကြ ချိုးပြီးညောင်းလာနော် အမဖိတ်ကားပြတယ်ခေါ်တယ် ambulance ရောက်ဖို့ပြီလာပါ ဖိုင်းကြည့်လိုက်ဖိုင်းကြည့်နော် ပုံ နေရာဝင်လို့ရ ဟောယူကဟိုကလေ grifter လေ ဖိုင်းလိုက် ယူက grifter လေ ဘယ်လိုရအောင် အားမဟုတ်ကွာသလားငါတို့ wine ready install တာပြပြီးတော့ရိုးယူသွားတာကအဲ့ရတကယ်စားရတာဒီကိုပြည့်ချာ flag ကုန်ချောင်းနဲ့ဘာလို့ပြန်ဝင်ရိုက်တယ် The present and the future, a new era, the same empire. တကယ်တန်တဲ့ပွဲကြီးပါကွာ fuck အခုမှလာပြီး cinematic ပြန်ပြမှာမကြည့်ဘူးနော်မဟုတ်ဘူး T1 ရဲ့ cinematic ဘာမှပြောနေပြန်လိုက်တော့ London, please give ဘာမှပြောနေပြန်လိုက် for တော့ your reigning and continued world champions, T1. We have Ji-sun here with us to help with the translations as we continue Oh on. la la. And also a quick note, Alright. Zeus will be joining us Hold on, very, Jay. very ဟို shortly. အဲ့ဒါအလဲရတက်ရောက်မလား BAG အလန်လေးနဲ့ အေးရောက်တယ် To ရောက်တယ် celebrate T1 as well, the Sorry, global no? head of LoL Esports. စောတီနော် Thank you, Shocks. အေး What ဂျီ a ဂျီ series ဆန်းလာပြ that was. တရုတ်ကြီးနေ Congratulations တရုတ်တရုတ်အဲ့ to our 2024 World Champions. We are beyond excited to crown you as this year's champions and welcome you to the legacy of greatness. 2023 월드 챔피언 ပိုင်တော့မှမသိဘူး ကိုဒီပြောင်းမို့တိုက်ဒီပြောင်းမို့ sorry မှားလို့အဲ့ဒီ 자리에서 ပြောင်းမို့ 함께 여러분들의 위대한 유산을 이루어내는 시간을 함께 အဲ့ဒီအဲ့ဒီ ဟောမဟုတ်တာကိုရီးယားကွာဟိုကတရုတ် ဟိုတရုတ်အဲ့ဒီဟိုအဲ့ဒီဟို Your မ journey င်းဟုတ်တယ်ဟိုကပါတရုတ်ဝတ်စုံနဲ့ကွာဟိုတယောက်က တရုတ်ဝတ်စုံနဲ့အဲ့ဒီဝတ်စုံ short နဲ့ of incredible. It was a joy to watch you Okay, rise to tradition the pa top lang. and claim your victory. You have made your fans, all of these fans, and the LCK very proud. 올 한 해 T1의 여정 그리고 이번 월즈에서 T1의 여정은 정말 경이로웠습니다. 봐 나오네, 봐 이렇게 나오네, 모든 우리 우승을 야옹네. 이뤄내면서 여기 계신 모든 팬분들, 누나네, 시청하신 안 모든 배워도 팬분들 다 그리고 LCK를 자랑스럽게 만들어 ဟုတ် 주셨습니다. အတရုတ်ကြီးဟာအတရုတ်မို့ ကိုရီးယားကိုပြောင်းလို့ ထရပင်း ဘာလို့ဘလီဘလီပုတ်တာ အမို့အဲ့ဒီအောင်မဟုတ် This ဘူးလို့ outstanding achievement အဲ့ဒီအောင်မဟုတ်ဘူး each ရုပ်ချင်းစင်နေတာ ရုပ် ဗျာ ချင်းစင်နေ awarded ရ one of these Right. beautiful championship rings, handcrafted and presented courtesy of ဘာကြီးလဲဘာကြီးလဲ Mercedes-Benz. လက်စော ဩလက်စုပ်တွေပါရောင်းစားနေရမင်းတို့က 오늘의 월드 챔피언십 우승을 기념하기 위해 또 한 번 오, 메르세데스 벤츠 ဟိုငါဟောတနာဖို့ကောင်းတယ်လားအဲ့လိုစင်ပေါ်ရောက်နေဘာမသိဘူးဖြစ်နေဟိုနေဘာတာဝါ ထုံးစံ I also want to take a moment to thank the city ဟို of နည်း London. နည်းပါးပါးလေးတော့ကွာ train ရပါဟာဒီ Yeah, that's right. ဟို international စုရယူနေတာကွာနှစ်တိုင်းလို့ဟို Your hospitality ယူရနှစ်တိုင်းလို့အဲ့လို translator လို့ဖတ် and of ဟို course, ဟိုကလည်းငါအရင်တော့ပို့တယ်လို့သိရမလားဖေကာတီးမို့ cosplay လုပ်တာလေပြအောင်သင်ပေါ်မှာသူမရှိတယ်လို့ပဲပတ်သက်တာရဲ့ these worlds ဟို truly ခုလည်းသူတို့အမှကြီးတိုက်လို့ရှိရင်လည်းကွာသလားဟိုကောင်နေလက်ခုပ်တွေပါထတီးပါကြခုနကပါလေဟို T1 ရဲ့ legacy ဘာညာဆိုပြောရတဲ့အချိန်မှာတို့ညငါ့ဟိုကြောင်တောင်လေးလက်ခုပ်တီးလို့ထတီးနေကြသေးလား Mark Merrill and Brandon Beck, League of Legends ဒီကွာ executive အဲ့မျက်လုံးကြီးငါတို့ပြုတ်မြန်ထွက်လာ and အေးငါ Riot ဒီ Games ပဲငါကြည့်ရ CEO view နာ Dylan Jahad to share their congratulations as well. Riot GG to CEO. your world champions, T1.
ဘယ်စကင်လာမှာလဲဒီမှာတစ်ခါလဲစကင်ပြောမှလားမလို့သူတို့ Congratulations. Thank you. Thank you. Thank you so much, Chris. Now it is, of course, time to hear from our winning team. We have gathered that perhaps the players don't have the perfect audio, but we will go along as we see and hope that they can understand us as we ask these questions. So let's start with the first one. Faker, I have to go to you first. အဲ့လောက်ရများတာ ဦးကျော်ညောင်းနေဘာပြောလိုက်တာလဲဗောလေ Please translate me. ဘာပေါ်ရလဲဆိုတာဒါအစတယ်ဗျာ ဆိုရောအဲ့ဒီတကယ်မီးပြမှာကွာသလားမီးပြမဲ့အကွက်ကြီး We are now more than a decade Question Mali. question Mali နဲ့ပြင်မလား journey that you have made over those years and that you can celebrate your 5th world title in League of Legends. ကျွန်တော်လေးဒီ တရားပြောင်းတယ်နော် 2013년도에 첫 월드 우승을 기록하셨는데요. 이렇게 10년의 세월이 지난 뒤에 다시 한번 월드를 우승하시면서 5번째 챔피언십을 얻어가게 됩니다. 보시면서 어떤 길을 걸어오셨다고 생각하시는지 이번 5번째 우승은 어떻게 기념하고 싶으신가요? 네, 또 이렇게 우승이라는 기회가 찾아와서 Let him talk please. အဲ့လောက်အများကြီးမပြောနဲ့လေဟိုင်ယာ 네, 우승을 할 수 있게 돼서 정말 너무 기쁘고 또 여러분들 앞에서 이렇게 우승할 수 있어서 너무 여러분어디 이제 이번 우승은 또 팬분들이 열심히 응원해 주셨기 때문에 있었던 것 같습니다. ဟိုပြောင်းတယ်ကယ်ရီယာပြောင်းနေတာ မဟုတ်စူးပြောင်းနေတာ စူးပြောင်း ကယ်ရီယာပြေးမှာစူးပြောင်းနေတာ And this 5th title was possible thanks to all the support from my fans. လော်ဘီသားချီပန်းနေပြီလို့ပါဟုတ်နော်ဖေကာနောက်ကဟာအကူမဟုတ်စီမလား ဖေကန်တော့မှာမာယူချီနဲ့ဟိုဟာနဲ့ဗာလဲအိုနာနဲ့ Congratulations. ဒီနားမှာဟိုဟာဟုတ်တယ်စူးပြောင်းတယ် တို့ coach ပါတယ် Big moments, be it in the moments where you can't grind out the victory and in the moments where you can. Can you look back on these last 3 ဟုတ်နော်မင်း years တို့ and စဉ်းစား what တွက် you've ကြည့်နော် done အဲ့ with T1 this T1 team roster? organizer Tell me ပဲထောချက် about ပဲ how နေ you are လို့မှ at what တခုပြီးတခုသိနေ 캐리어 선수 그리고 또 한 번 굉장히 주요한 아시키로. 순간마다 멋진 플레이를 하면 보여주셨습니다. 뭐 땡, 지난 땡, T1과 땡, 함께한 땡, 3년의 땡. 시간을 이게 어려워. 통해서 이겼을 때도 있었고요. 졌을 때도 있는데요. 이제 오늘 우승과 함께 땡이나 지난 세월을 땡이야. 되돌아봤을 다음에 때 뭐가 왜 팀원들과 땡이냐. 어떤 어깨로 나면 길을 땡이네. 걸어왔다고 생각하시나요? 뭐가 왜 땡이냐 일단 그거 T1에 오고 나서 좋은 동해 익스프레션. 팀원분들과 좀 我们一直我champ你 ကဲဘာပြောရလဲ Let him talk please. လက်ဟင်းကို일단 땡큐하고요. 그리고 일단 T1에 오고 나서 이제 많은 선수들 이모션 포인트 많은 이제 ဟုတ်တယ် emotion ဘာတက်ကောင်လဲ 좋은 사람들이랑 계속 함께하면서 많이 인간적으로도 그렇고 게임적으로도 그렇고 많이 배워가지고 이렇게 그 시간 동안 많이 배워서 이렇게 2연속으로 우승할 수 있었던 것 같아서 이제 너무 감사한 것 같습니다. First of all, thank you for the chant, everyone. Thank you. Ever since I joined T1, I was surrounded by amazing people, and thanks to them, I was able to mature and grow so much as a player, but also as a person. And because of that, I was able to claim this back-to-back championship. ပြောက်တဲ့ဘေးကိုခေါ်ကြပါဦး ငါပျောက်ကြီးကိုခေါ်ကြပါဦးဟုတ်ဘာမှမနေပြကြီးပျောက်သွားပြီနော် ကရာကဒီနဲ့ဆိုပါဖောင်းပြပျောက်သွား 2023, ဟာဒါဟုတ်ဘီယာဘိုးကြီးသွားရှာနေရတာမသိဘူး What was the motivation 티모 in 백 팔아야 돼. 2024? 이제 22년도 결승에 진출하시고는 정말 우승하고 싶었다라고 하셨고 23년도 결승을 진출하고서는 뉴진스를 정말 만나고 싶었다라고 하셨는데 올해 결승은 어떤 게 가장 기대되셨나요? 일단 이번 결승은 좀 준비하는 과정에서 되게 후회 없고 열심히 했다고 자부해가지고 이제
배운 지든 거다. 이기든 받아들일 수 있을 거라고 생각했던 것 같고, 네, 네, 지든 이기든 받아들일 수 있을 거라 생각했고 이제 그래서 이겨서 너무 기쁨에 눈물을 흘렸던 것 같습니다. 남네 là có quay TV nào dùng luôn. Journey we had throughout Worlds this year, I am extremely proud of the path that we were walking on. So I was thinking to myself, regardless of the outcome, I will be just really happy and proud of ourselves. And I am very grateful that I managed to win this back-to-back title. So I was in tears. ဩဇာနာညောင်းပဲတူတယ်ဒါပဲပြောဟိုရောက်ကလည်း thank you ဆိုတယ်လက်ပွင့်နေကြတော့ပါ Koma, my sincere congratulations to you for yet another Worlds title. You who were there in the first iteration of the back-to-back championships way back in 2015 and 2016. How do you look back on this run with the team after you came back to coach T1 after 7 years? T1 coach. 꼬마 감독님도 정말 옛날에 coach 축하드립니다. 위로 막. 팀이 မဟုတ်အဲ့လိုမဟုတ်2015နဲ့2016မှာသူကိုယ့်ရဲ့အတင်းကချန်ပီယံဆုရအဲ့နှစ်ခေါက်ကပြီးကြမှာ9နှစ်ကြာတယ်9နှစ်ကြာနားလိုက်တယ်ကွာ9နှစ်ကြာမှသူပြန်ကန်ပတ်တယ်ကွာအဲ့လိုပြောရင်လားအဲ့တော့အဲ့ဥစ္စာပေါ့မင်းဘယ်လိုခံစားရလဲပေါ့ကွာသိရမလား 9년ကြာပြီးတော့မှ T1 ကိုရောက်လာတာ T1 ပြန်ရောက်လာအဲ့လိုသူအဲ့ချမ်းကြောင့်ကိုယ်စားပေါ့လီးပဲအဝိုင်းလဲနေမူကြီးရဆိုရင်တော့ပြန်비건이면 깝이 와인 말래네. 시간을 이제 날짜로 조금 해보니까 정말 긴 시간이었더라고요. 정말 그동안 이제 우여곡절도 되게 많았었는데 이렇게 다시 T1으로 돌아오고 너무나 좋은 선수들과 너무 이제 스태프들 진짜 항상 뒤에서 아낌없이 지원해주는 뭐 프론트 분들 이렇게 이런 분들을 다 만난 게 너무 운이 좋은 사람이라고. ဒီကောင်းနေတာနော်မင်း player 9ယောက်တာနော်ဒီလိုမတ်တက်ရက်နေတယ်ငါတို့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါမင်းအုံတော့ပြတ်နေပြီတိတာအဲ့ငါဝဲဆော့ရှိဟိုဘာဖြေမိမှသိမှာမဟုတ်သေးဘူး 감사합니다. အဲ့အုံတော့ပြတ်နေပြီတိတာဂိမ်းဖိုက်မှာမချိုးခိုင်းအောင်ကန်ကောင်းမှာတိတာ Yes, it is a very long time. အဲ့ဒါကြောင့်လည်းနေလိမ့်မယ်ဟောတဲ့နှစ်သိန်းလုံးကဟို slow pace နဲ့ပဲဆော့သွားတာ Had a lot of ups and downs, but I found easily ပတ်ဖန်ပြီးတော့ဘယ်တဲ့ကိုအတက်နိုင်ဆုံးရှောက်အောင် success. I think it's ဟိုချရင်လည်းခေါင်းပူမှာဟောကျင်းတယ်မိပူကောင်းတယ်မလား progress ကချက်ဆောင်ရင်လုံးတယ်ပေါ့တဲ့မှာ ဟုတ်တယ်ရှေ့က၄ဝဲမှာသူတို့စတိုက်ရုံးလာပြီးတော့မှဆိုတော့တည့်ရတိုင်းမှာခု game fight မှာ ACC လေးချေးပြီးတကယ်ချရမယ့်အချိန်ကျတော့မထချတာပေါ့ comment မှာတောင်းနေ says TP in the fountain လေပြပေါ်လိုက်ပေါက်တယ်ငါကြံတာမကြိုက်ဘူးပါလေဖောင်တိန်းနာမှာတူတူရပဲကြိုက်တာကြိုက်အဲ့ဒီအုံးရတကယ်ဂျုံနေရိုက်တာအေးလာပြီငါတို့ဆရာကြီးစုပြန်လာ ဟောကြီးအိမ်သာတော့တက်နေလို့ပဲဘိုင်ရန်အောင်နေပြီ မိုက်ကြီးပါယူပါနော်အိမ်သာလေးကိုမိုက်ယူပါ what the fuck Are you okay? ဟုတ်တယ်နော် 괜찮으신가요? Are you okay? 좋아졌어요. Very good, very good. Much better. Much better. I'm glad. ဟုတ်တယ်အိမ်သာတော့တက်နေ Much better ဟာရစား what the fuck Vince Jack. ဘင်းချက်ကိုထိန်းတာဘာလုပ်လဲ I know that in your career there have been moments where people have counterpicked you and it didn't end up so well. So talk to me about the confidence you must have had going into Game 5 to secure T1 the championship. 오늘 정말 중요한 5세트에서 빈 선수의 잭스를 제우스 선수만의 카운터 픽으로 완벽하게 정복했습니다. 사실은 굉장히 중요한 순간마다 제우스 선수가 굉장히 많았는데요. 오늘 5세트 임하시면서는 어떤 말은 없어요. 그다음에 표다 줘라 봐. 와, 수가 아바한 야라래. Just Nation. 와인래 와. မှန်တော့ဟိုဘက်ကတင်သွားတယ်သိရနော်ဘင်းကိုပြပြနေတာနော် carry အကောင်းဆုံးပါဗျာသိရမလားဟာဆောက်ချုံနေရှိ အဲ့ဒီရောက်သွား Owner, you have Bro, been what the a part fuck? of the team this year when it wasn't always going so well for T1. How do you reflect on all the work you have done for T1 and the work you have contributed in this phase of your career to the two Worlds victories that T1 was able to book? မယူတဲ့နေပြီဒီကောင်းနဲ့အကုန်ယူတဲ့နေပြီ T1의 ကေဗီကတော့ရောက်တယ်နောက်ကြတယ် 보자면 힘들 때도 오너 선수가 언제나 단단한 기둥처럼 팀을 밑받침해주는 역할을 많이 해오신 것 같습니다. ဟုတ်တယ် fake ယူတဲ့နေဒီကောင်စဆော့လာတော့ကြာပြီ 우승의 여정을 돌이켜 볼 때 오너 선수가
진짜 고구나 뭐 들어 들어. 그런 승리에 기여를 했다고 하시는지 지난 여정을 어떻게 좀 감상하시나요? 네, 어쨌든 2년 동안 저희가 이렇게 우승을 했기 때문에 굉장히 많이 기여를 했다고 생각하고요. 그리고 또 이렇게 좋은 선수들과 함께 할 수 있는 거에 대해서 너무나 좋게 생각합니다.ဟုတ်တယ် 그래서 좋은 결과까지 나오는 것 같고 그리고 저희가 힘들 때나 좋을 때나 언제나 저희 T1을 응원해 주신 팬분들 나를လည်းမဟုတ်ဘူးတော့သိရမလားဟုတ်ပြီးပြောတော့အောင်လို့ဟာ 안 좋은 상황에도 불구하고 좀 잘할 수 있는 동기부여가 되는 것 같아서 팬분들한테 너무나 감사하다는 말씀 좀 드리고 싶습니다. First of all, we won back-to-back championship, so that's a contribution there. Also, I mean, yeah, there were some hard times, but there were also some good times. But looking back at the entire journey, I can say for sure that I was surrounded by amazing players, so we were able to accomplish this greatness together. Also, sometimes there were moments where the hardships were getting us, but thanks to the support from the fans, we were able to overcome it, and you guys are my biggest motivations. မိုးတီရှိလို့စမိုက်ရဒါမဲ့တော့ပြောတာအဲ့၅កောင်ပါတော့ carry ရောက်ခဏပေးဖယ်တာလေအဲ့၄កောင်စောက်ရမ်းထိုက်တယ်ဒီလေ I would also like to ask carry ရလေအဲ့၄កောင်စောက်ချင်းနေပူပြီးအတော့ကုန်တိုက်တာ say about your group of players that are through as we heard ဒီကတော့ခေါင်းဆောင်တော့ fake တာပေါ့ အဲ့ fake ရုပ်ပဲကြည့်တော့အတော့ကုန်တိုက်တယ်ဟိုစိုင်းလက်ပတ်တယ်ကြီး ဖောင်တဲကိုဝင်ဒီကနေစိုင်းလက်ကနေဒိုင်းလို့လည်းဒိုင်းဒီပဲရ and came out on top once again. 톰 코치님께 여쭤보고 싶습니다. 정말 올 한해도 여러 가지 열정을 딛고 산전수전 다 같이 동고동락하는 우리 선수분들께 해주고 싶은 말씀이 있을까요? 저희가 올해도 작년과 비슷하게 힘들었던 순간들이 많았다고 생각하는데 특히 서머에 되게 힘들었던 시절에 캐리아 선수가 애나 오늘 BHM스 တွေပါလာရတော့ဟာလခွာ 또 플레이오프 가니까 ဘယ်နောက်တွေ့လိုက်လဲ 우승만 가자. တွေ့လိုက်တယ် 가니까 뭐 오늘 MSB 게임 목표를 수정을 해 나가면서 저희가 좀 높은 곳을 바라봤기 때문에 이렇게 좋은 결실을 맺었다고 생각합니다. Reckless MVP Don't marry me, yes, similar to last year, we were going through a lot of wins, but especially this summer was very rough for T1. And then one day, Carrier came and talked to me. Well, let's just make it to the playoffs and we'll see. And then we made it to the playoffs, and he was like, "Let's just make it to the road show." You know, let's justကိုအကုန်ညက်လိုက်ရတယ်ညက်စရာမရှိတော့ပါအဲ့ဘိုက်တွေကပါညက်တော့ရရတယ်ပါ And then he was like, "Let's just make it to the finals." Are you okay? Much better. Adjusting our goals, and somehow we were able what the to fuck thank you make it Beyonce up here and accomplished it. Amazing. Gumayushi, congratulations on another world title. ဒါပြောလို့ရည်လားဒါပြောလို့ရည်လား ပြောလိုက်တော့ ဟုတ်တယ်ခုမှယူရင်မို့ဒီကောင်းရဲ့အဲ့ President Rainy ကွာ Deft, all names that have so much meaning in our scene that I think you should be named in the same sentence as. Where do you see yourself amongst these heroes of the role you play with what you have achieved? 또 하나의 월드 챔피언십 우승 타이틀을 얻게 되는 것 정말 축하드립니다. 위대한 원거리 딜러 선수들을 돌이켜 봤을 때 항상 거론되는 우지 선수, 데프트 선수가 있는데요. 이제 오늘 Reckless MVP로 대만 타임이 MVP 야와래. 나란히 할 수 있다고 생각합니다. 구말지 선수 개인적으로 이런 위대한 선수들, 전설적인 선수들과 견주어 봤을 때 오조사마 바지야 싸라 뭐 what the fuck. ပြီးပြောလိုက်ပါဦးလို့ is good. 그래서 먹으려네. what the fuck. 쟤네. 일단은 작년에 이어서 네가 뭐 퀘스천 살아도 MVP야. 먼저 돌리고요. 오조사마 바블리. 지금은 그 大家外边来 France 外边来变地啥外边来 아직 뭐 비슷하다고도 말할 수 있겠지만 아직 모자랄 수 있다고 생각하고 하지만 제가 데뷔하기 이전부터
역대 최고의 It's good ဗာလေဟိုဗာလေ you cannot hear the poto ဟမ် the poto ဆိုပြီးတော့ဟမ်ဂူမာယူချီလက်မြောက်ဓမ္မပြရဲ့ပုံကြီး it's good First of all, just like I said last year, I want to thank God. Thank to my God that I was able to accomplish this great result one more time. Also, adding on to the question, yeah, I can say that It's I good am用意对什么我用 compared to those legendary AD carries, but also I can say that I still have a long way to ဖတ်ဆို go. ပုံနေနဲ့ အေး But just looking back at the days when I was dreaming about debuting a pro scene, my one and only goal was becoming the goated. မညောင်းလားမသိဘူးကွာ ဖတ်ဆိုပြော maybe And of course, maybe we have to ask Tristan. Guma, because of the croissant last week and now spending a week in England, how have you been enjoying the cuisine here in London? 그리고 지난주에는 The game이야 파리에서 멋진 Oh my god The game이야 크로스 마무리하셨는데 미영, 런던에서 미영. 일주일 머무르셨잖아요. 런던에서 미식 생활은 좀 즐길 수 있었나요? croissant에서 봐야 해요 야 보이고 It's good. sao vô lên được chi vậy Do you need to try? 星星嘢嚟又要 Okay, now while you are, of course, all check. သင်္ကာရမလားဒီ Fake A လား Fake A နဲ့မေ ဒါပဲတယ်နော် ဘူးမှာ I don't know Champions, it is now ဟော to ပြပါ acknowledge Raquel and to ပြပါ acknowledge the contribution Yeah, of Raquel one MVP. player Raquel in MVP, particular. Our Oppo Finals MVP. MVP ရွှေရလားငါရွှေတော့ငါဇူးကိုရွှေတယ်တိ Present the award. ဟုတ်တယ် Please Zoom welcome ကို Guma နာ to ပေး the တင်တယ်ကွာ stage. ဟုတ်တယ်ဟဲ့ Thank ဟဲ့ you so much, Sharks. Songi 축하드립니다. Congratulations on winning Worlds yet again, and congratulations on an amazing season from you. အာရောက်ရင်ကူမှာပဲလားမသိ Again ဘူး for T1, please. ဘာလို့ထည့်ရတယ်လားမသိ ကူမှာပဲထည့်ရမှာလားမသိပါဘူးကွာအာ တော့ဖုန်းပါ Based on those cast by the panel of experts, each representing the regions ရုပ်က competing ရုပ်က across this ရုပ်ကမ year, ခုတ်တော့ကြောင်နေ your နဲ့ 2024 Oppo MVP is ကျော်ဟိုလာ Oh come on Zeus Faker. အော် Oh fake ကထည့်ရသွားတာအဲ့မဟုတ်ဒီ matches မှာဆိုလို့ရှိရင် fake ကတကယ်ကောင်းခဲ့တယ် ကောင်းတယ်ဒီ match ကတော့ကောင်း ဂလီယိုဆိုင်းလက်ကောနှစ်ပွဲလုံးကောင်းသွားတယ်ကောဘာတော့မှလည်းရောက်နေမြောက်လေလက်လီညောင်းနေပြီ ဟဲ့ဘာလဲ လောက်ရမယ်ရောက်နေမရောက်နိုင်တော့ဘူး ရနော်နှစ်ခါပဲရဘူးတရားလားဆိုရင် ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ် ချန်ပီယံတော့900ရ MVP နှစ်ခါပဲရ A ဘူး second MVP အဲ့ trophy, ရှေ့ the first MVP ပါ one was ရှေ့နှစ်ကဟာကုမာလီဗျာ ဟဲ့ဘာလဲဒီပြပြလေးမလား when you think of ဟိုဟာနဲ့ဟိုဟာပတ်နေ ချန်ပီယံတော့900ကွာ အရှိနှစ်ကမြူးချင်းပတ်ပြီးနေကွာ ယူဂျင်းဘက်နဲ့လေကုမာအသေးထုပြသွားတာမှာ 또 이후로 두 번째인데요. 또 이렇게 두 번째 FMVP 수상하는 선수는 페이커 선수가 처음입니다. 16년도에 본인을 돌이켜 봤을 때 선수로서 얼마나 달라지셨다고 생각하시나요? မထင်တာဘာညာပြောလားမသိပါ 네. 네. ပြောတိုင်ပဲ မျိုးချနေမဟုတ်လေဒီ MVP စုရ regular တော့တယ် regular ဆိုတာမဟုတ်ဘူးဒီ9လုံးမြောက် trophy က regular ဆိုတာဘယ်ရတာ 네, 16년도 때 뭐 MVP 받은 게 잘 기억이 안 나가지고 네, 정확히 뭐 신경을 안 쓰고 있었는데 이번에도 사실 MVP는 별로 신경 안 썼었는데 이렇게 또 받게 되니까 되게 감사한 것 같고 그때나 지금이나 저는 뭐 좋은 팀원들이 잘 해줬기 때문에 regular ဟိုရစားရောက် 그냥 가장 기쁜 것 같습니다. 네. I
actually could not remember that I won FMVP back in VP 2016. 8 ဘဲတဲ့ဝေတော့ Back အတ in န်း my တရားဘာ memory, ပွဲလဲမ but သိတန်ဆောက် saying for today, because I was not paying too much attention about winning the finals MVP. What matters to me the most is just winning the finals, and I'm very happy. Well, comparing the 2016 myself and me right now, I don't see a big difference because still I am surrounded by a wonderful teammate, and I was able to accomplish this great result all together with my team, and that is exactly the same. နားနဲ့ကြာဘာဖြစ်တွက်လဲ Reckless တို့က I know that you don't care about milestones. I know that you don't ည care ဝဲ about တီ1ဖိတ်ဟိတ်တာရစားပါတယ်ကွာ 11 years in, after everything you achieved, what is your motivation? What do you fight for? 또 페이커 선수는 사실 For mama 기록보다 이게 소리요, 크게 예? 중요하지 않다. 업적을 쌓는 것 크게 중요하지 봐봐. 않다. 승리하는 저희가 것이 가장 D1 중요하다라고 또 언제나 시합 말씀해 주신 때. 선수인데 시합이야. 이 너의 오랜 힘이 세월 묻혀라. 동안 나가자, 활동하시면서 시합 또 한 번에 때다. 우승 또 한 번에 FMVP 수상을 하셨는데 여전히 본인에게 가장 큰 동기부여나 동력은 무엇인가요? 물론 motivation에 서해도 Reckless မျက်နှာလေးကြည့်ပြီးစောရဲပေါ့ 이제 팬분들이 또 저를 보고 또 긍정적인 에너지를 많이 얻어 가셨으면 하는 마음이 항상 큰 것 같고요. 그래서 계속해서 열심히 준비하고 스스로 굉장히 의미 있다고 생각하는 네, ည 결과를 သူတို့ 만들 수 သူဟာကြီးอ่ะ MVP အဲ့တော့ပေးတဲ့ဟာကြီးอ่ะ3 bring ငါမသိဘူးရောလီ quality อ่ะစား My biggest motivation is my fans 11 because years ago နော် I believe spreading positive energy and influence to my fans is the most important thing to me, and it means a lot to kind of realize that you guys are actually getting a great influence from me. So မျက် that's နှာမိ my တ်ကကြီးဖြူဝေး always ဆိုနေ biggest လေ goal. ပင်အကြီးကိုအသားနဲ့တခြားစီ စပလိန်ရှေ့နှစ်ပွဲမှာပဲလင်းရအောင်လို့ပါလို့ဒီပွဲပလိန် 11 years ago, you were winning your first world ငါတို့ဖိုးကမ title. ကြည့်ပြင် When you think about the ကိုရီးယား person က you were စိုက် back မ then, ကြည့် if you were to ရစ send a ချွန်က message ရှိ to Ngô this ni young lao boy gì? who was about to win his very Okay. first world championship, now that you have 5 Okay, stars sao chứ đã? on your jersey, what would you tell yourself? 11년 전 13년도에 첫 월드 아, 우승을 진짜 하셨고 딱 정말 그래요. 또 오랜 세월이 지나서 다시 이 자리에 와서 또 한 번의 우승을 이루어내셨습니다. 그 시절에 어린 소년 페이커 선수가 막 월드 우승을 하려고 ဟုတ် 했을 때를 ဟုတ်ချက်တည်းကတော်တော်များပါလား 어떤 ဘူမာကိုရသေးရှင်ဒါပေမဲ့ဘူမာကဒီတစ်ခေါက်၅ဝဲလုံးကဒီခေါက် performance အဲ့လောက်မထွက်ဘူး 될 수 있게 되었습니다. 그 어린 페이커 선수 3ပွဲလောက်အမှောက်နေတယ်ဖတ်စစ်တယ် သုံးမှုကွာ အဲ့ဒါပြောတာ နှစ်ပွဲလောက်ကောင်းတယ်ကွာသုံးပွဲမှောက်တယ်မရဘူး 즐기라고 하고 တ 싶어요. ကယ်ပေးမဲ့ဆိုဇူးကိုပေးမယ်မပေးအောင်တာပေးပဲတိလား have fun. ဟုတ်တယ် ကယ်ရီယာကလည်း Fight ကယ်ရီယာလည်းရွှေချောင်ကွာပထမတစ်ပွဲတော့ကရွှေချောင်ဖြစ်သွားသေးတယ်ဖိတ်ကားတော့ကောင်းတယ်ကွာထားပါတော့ဒါမှဖိတ်ကား for sure လုပ်နေတဲ့ပွဲရှိတယ်တင်မတေချာတင်မ Waterfall တို့ Fit for တို့ ਨੇ ဟုတ်တယ် လုံးဝကြီးတဲ့မှာ၅ပွဲလောက်ဟတ်ကိုကြီးစော့သွားမှာကွာဖိတ်ကားကြီးရမလားညာကြီးဒီထားပါတော့ကွာနောက်ဆုံးနှစ်ပွဲတော့တကယ်ကြီးပြသွားတာဖွက်တယ် Lift the trophy one more time. Oh. I'd like to take a တ moment ကယ်တကယ်တကယ်၅ပွဲလုံးဟတ်ကိုစော့သွားတာဇု for the incredible event. သူ့လင်းရကောင်းကျုံးရပဲသူကောင်းလာရပဲ ၅ပွဲလုံး The 20 teams who traveled from every corner of the globe, their support staff, their families, their friends, all of you guys, the host regions we had, Germany, France, the UK, all of the teams we have competing all around the world all year long. Our tireless effort, the support team, our production, the event teams we have, thank you to all of you. And of course, ကဲဇူကြီးကတကယ်ရတယ်မှာလေကွာဒီကောင်ကြီးကမင်း most ၅ important, ဝဲလုံးကွာဂိမ်းဖိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်မင်းတော့ကားကြိတ်ချက်ကတော့လှုပ်လို့တော့မရဘူး dedication and passion for this Yeah. game has built this Ngã community đầu vì ngã over đầu the vì past xin chào mẹ. 15 years. Thank you so much from all of us. GG, well played. ဘရိုအစ်စစ်ကုန်တင်းနေပါ We တော့ love you. And now, one last roaring time for T1 as they lift the trophy again as your 2024 League of ငါလည်း Legends ကြိုင်နေတယ် World Champions. ငါလည်းကြိုင်နေတယ် က
တော်ဆော့ယူလဲချီးရပန်းသွားတယ် match ပါတာဆိုတာရစားတယ်ကွာသိလား တော်ဆော့ယူလဲရတာလို့ပါလို့ရောက်လိုက်ဖလားလာကိုင်ရောက် Kalian fala kai be. Reke. ဟောတော့ဖလားလို့ပါလို့ ဒီဖလားတော့ရမယ် Va. ဒီကြီးပါကွာဒီကိုပြီးတော့ကောင်းလုံးတော့ အဲ့ဒါလက်လာတယ် ကွာ Thế là lắc rơ rồi vậy cái ấy bé rồi nó có thể cái gấu được quả là ra luôn á. တကယ်တန်နေတော့မဲ့တည်းကိုတကုတ်ခေါ်ရတာတော့ ဖိတ်ကတကုတ် ဝင်မပြန်ပြီအဲ့ carry ရဝင်မပြန်ပြီ အဲ့ဖြည်းဖြည်းလို့꿰ကြမယ်ဆိုတာဒါမျိုးပြောတာ Màပြောတာဆရာကြီးပြောတယ် Cái cậu cái lily. Tức là. Con nó lại chơi giờ vậy. Chơi giờ phá ra mà nhảy xỉu nó chơi mà tiếng muốn lên lùi mà nhảy xỉu quá. Đi quá. Con nó à. ဟုတ်ပလေယာ base က 90% လောက်ကA1 fan ဖြစ်နေရတယ်ဗျာသိလား fan ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့သူတို့ legacy ကိုပို့ပြီးတော့ဟိုဖြစ်တာဗျာသိရမလားသူတို့ခုံးချိန်ဝါယူဘာဖြစ်တာ ကြိုက်ကြအောင်ဒီကအားကြကြ ဥမာသူဆိုလို့ရှိရင်လေဟိုပြောလို့ရှိရင် top 3 top player ဘယ် player ထဲမှာတကောင်ပါတယ်ကွာ ဒီကုန်းငါ့ချီဆိုလို့ရှိရင်လည်း ADC ထဲမှာလုံးဝနိုင်မဲရပဲကွာအဲ့လိုပဲ owner ဆိုလို့ရှိရင်လည်းချန်ကလာနေရာမှာလုံးဝထိတ်ဆုံးနေရာတွေမှာရက်တည်နေတဲ့ကောင်က faker ပြောမနေနဲ့တော့၄ယောက်အဲ့လိုတင်မျိုးကွာမင်းကလေတူအားပေးတာမင်းဘယ်နည်းတွေအကြောင်းရှိကိုသိရမလား အကုန်တော့ကွာ အဲ့နေရာကြီးကွာ အဲ့နေရာတော့ဆိုတယ် incredible business အဲ့နေရာတွေ့လာမှာဟိုဘက်က silent RD ကိုရပြချရတဲ့နေရာကြီးစတီဒီဘက်က၄កောင်လုံးရှိတယ်အဲ့ရန်တကယ်အဆောဝါကြီးပါကွာ ဒီအိုင်နာလည်းကောင်း အရှင်ပါဖိတ်ကပြန်ဝင်နေနေရပါ ဖိတ်ကမသိရ တော့မသိတာအကောင်မသိတာက စတာဒီရပါလားဘာလို့ရတော့ကြလားအဲ့ကလေးရော အဲ့ကစားကောင်းကြတော့အဲ့ဘယ်လဲ အဲ့ရတကယ်အစားကြီးလားဘလက်ခုံရှောင်းလားရှောင်းကားမှတလွဲသွားတာမျိုး အဲ့ဒါဆောင်လဲမသိ တကယ်လှရအောင်အဲ့ခဲပြဝင်ခံသွားတာလေအဲ့နေရာခဏမသိရသလား ကနာအနောက်မှာရောက်သွားတာ ဟုတ်တယ် ထောက်တန်းလာအဲ့ဒါမှာ အမတကယ်တန်းတည်ပဲ အဲ့မတောင်းပေးလိုက်တဲ့ချိန်မှာစတန်ထောက်ဝင်တာလည်းပြတ်သွား အမချူပါဖိတ်တာကွာစပယ်တခုမှမရှိတော့ဘူးတိုးလေးလိုကြတတိလေးတွေပဲကျန်ခဲ့ကျန်တဲ့ကောင်ကဝင်ထုပြီပေါ့ကွာမင်းကလေ ခုပါ free ထုရော အဲ့နေရာမှာသူ့ရဲ့ဖိတ်ကရဲ့ဟွာရဲ့ဦးနာရဲ့၃ယောက်ပဲရှိတယ်ပေါ်ပီလောင်ပါမလားcarry အောင်ပါမလားအဲ့နေရာမှာ carry နဲ့ဟွာနဲ့ကမန်ဝီချင်းနဲ့နောက်မှလိုက်လာတာ ကိုရမင်းတို့ရစတာဒီလား
iPhone ဟွာကြီးနဲ့နော်63 Pro Max ကြီးနဲ့နော်အဲ့ဒါကြီးอ่ะဟိုကြီးတော့ကြီးဆွဲပြီးရိုင်းနေရအောင် ကိုကြီးလည်းနဲ့ကိုကြီးအဲ့ဒါသိတယ်ပါဘူးလေဟမ် ဟမ် ဒီလိုတော့ဒီလို အေးဘာကြီးอ่ะမ နိုင်မကြည့်မ တော့ ကြည့် ဒီ မကြည့် အစီ တောင်းတရမယ်ရငါတားနေဟာ မရဝိုင်းတိုင်း ငါတားနေ မရဝိုင်းတိုင်း ငါပြောတာနားမထောင်တကယ်ဒီနေ့တော့ဒီလောက်ပါပဲမနှက်ပြန်ပြန်လာခဲ့ပါမယ် ဆောင်းကောင်းတဲ့ပွဲလေးကြည့်တာတန်ပါ တကယ်ကောင်းတဲ့ပွဲလေးပါကွာကြီးကြီးပါကွာတကယ်ကြီးကြီးပါရောက်ရင် ကျမ်းပါတယ်ဟိုဝီဘိုတော့ကြောင့် 3Z ကကြည့်ရတာတိတ် feature ဟုတ် ဝေဘော3 ဝေဘော ဝေဘော ဟိုဟာတကယ်အခေါင်ကြီးကားကိုကြိတ်ဖို့ကံဦးကိုပါလို့ မှတ်တယ်ဝီဘိုစာမနစ်ကပြောတာလေမနစ်က မနေ့က ဟုတ်တယ်မနေ့ကဟုတ်ဝီဘိုကတကယ်ကားကြိတ်ဖို့ကံဦးပါအခေါင်ကြီးဘယ်လိုနေတွေကိုကားကြိတ်တယ် အဲ့ဟောလည်းမြင်ရတယ်ရေးကြီး ဟုတ်ဒီကောင်ကြီးကားမကြိတ်ဘူးတဲ့နေရာမရှိသလောက်ပဲအပ္ပဘရက်ကကားကြိတ်တယ်လောဘရက်ကရောက်တယ်ကားကြိတ်တယ်ဖိုင်နယ်တီတက်သွားလို့ရှိရင်လည်းကားကြိတ်တယ် ဟွာလေငါတို့ချုပ်တာ ချုပ်ကင်း အေးတော့ချုပ်ကုန်နေတာ ချုပ်ချင် မနစ်ကနဲ့အဲ့ဝီ မနစ်ကပွဲဆိုရင်ဗျာကိုနာပဲလည်းကြည်ရမနစ်ကပွဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဝီဘိုကကျွန်တော်အပ္ပဘရက်ကလာအပ္ပဘရက်ကလာတာကိုဟိုအောင်နဲ့ပြန်တွေ့လဲပြီးတော့အပ္ပဘရက်ကလောဘဘရက်ကပြုတ်ကြပါလားလောဘဘရက်ကပြုတ်ကြပြီးကလောဘဘရက်ကပြန်တက်လာတယ် ပြင်ပြုတ်ပါ အဲ့ဒါငါလည်းပြောတာ rematch ကြီးပြန်တွေ့ရနော်ငါတို့တိတ်မှန်းရှင်းလို့ကြာအဲ့ဝီဘိုနဲ့ play ကမနစ်ကလည်းဝီဘိုနဲ့ play ကိုဒီ semi final မှာပြန်တွေ့ရမနစ်က 3-2 နဲ့ဝီဘိုကနိုင်သွားတာနိုင်ပြီးပြန်ရကွာ ဟုတ်မနစ်ကကြတော့ဝီဘိုကနိုင်သွားတာ ဟုတ်တယ်ဒီနေ့ကကြတော့ ဒီနေ့ကဘီလီနဲ့ပြန်မဟုတ်ပြောလို့ရှိရင်အဲ့ဝီကိုမမောက်သေးတဲ့နေရာမရှိသေးဘူးမှောက်ကိုမှောက်နေတာအကောင်ကြီးကန်းကိုပါတာ ဘလို့ချုပ်ကင်း အေးမကောင်းလို့မဟုတ်လားသူတို့တင်းကောင်းတယ်သလားသူတို့တင်းတကယ်ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ ဝေဘိုပါကြိုက်ဝေဘိုကအရန်ငိမ့်ရဆော့တာ ဟုတ်တယ် please နိုင်အရန်ညင်အရန် ပလီနဲ့ဆော့နောက်ဆုံးပွဲမှာဆော့ကလေးဆော့နေ ဟုတ်တယ်မခံစားနိုင်ဘူး ဟိုရှင်းမှာဆော့ရပွဲငါကြည့်ငိမ့်နေကွာတော့အေးစေးလားပန်းနေမဖြစ်ဘူးကွာတခုဆို ဟုတ်ကျွန်တော်ဒီ T1 နဲ့အခုနောက်ဆုံးမိတ်ဘီလီပွဲတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်တွေဘက်ကပြတာအရန်ပဲသိလား ဟုတ်တယ်ဟို jazz ဆိုလို့ရှိရင်ဗျာ TV မထောက်တဲ့နေရာမျိုးကြီးဘက်ဆိုကောက်ထုတ်လိုက်တာအရန်လောပြီးတော့ဗျာတလားဟိုအဲ့လိုအချိန်မျိုးဘီလီနဲ့ဝီဘုံနဲ့ချသွားတဲ့ပွဲတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုကောင်တွေ game fighter ရောက်သွားလုံးဝ stay ပဲလုံးဝပုံရတဲ့တော့ရှုံးလို့ဆိုရှုံးတယ်အဲ့ကောင်တွေချုပ်တာတလား ဟုတ်ပါ အဲ့ကောင်တွေချုပ်တာလက်ကွမ်းနဲ့ဟောမချုပ်ရမနေနိုင် အားလုံးပဲ see you tomorrow ပါအားပါ